Já, velkomin að Rauðaborðinu, fréttir að baki, en framundan eru mörg viðtöl sem að verða hér sýnd. Hérna aftast í þættinum að þá ætla ég að taka viðtal við Guðmund Auðunsson sem er nú fastagestur hér. Ég hringi oft í hann í gegnum Zoom í London, en hann er á landinu og hann hefur gengið í nýja flokkinn sem enn er ekki komið með nafn, heitir Þinn flokkur svona á heimasíðunni sem Jeremy Corbyn og fleiri hafa stofnað, og ég ætla að tala við hann um svona stöðu vinstrisins í Bretlandi en líka kannski hérna heima, og þetta er upphafið af svona sirpu sem ég ætla að búa til hérna við Rauðaborðið sem ég kalla Rauði þráðurinn. Ég ætla að tala við vinstra fólk svona um stöðu vinstrisins og sósíalismans í heiminum með svona frá ýmsu sjónarhorni. Áður en að því kemur að þá mætir hann hingað Hilmar Þór Hilmarsson, prófessor á Akureyri, sem er annar fastagestur þáttarins. Við ætlum að fara yfir heimsmálin, við förum yfir, ekki kannski sísta því að Hilmar er á leiðinni til Asíu, þar sem hann ætlar að rannsaka stöðu ríkja þar í breyttum heimi, þar sem við erum að kannski koma út úr heimi sem var einpóla, þar sem Bandaríkin voru eina heimsveldið yfir í margpóla heim, þar sem Kína er að vaxa og hefur komið í ljós að hernaðarmáttur Rússlands skiptir máli í slíkum heimi. Þannig að við ætlum að ræða aðeins um Asíu, en svo förum við náttúrulega líka til Evrópu og víða um heim. Björn Hallgrímsson er barnageðlæknir, hann ætlar að koma hérna á eftir og við ætlum að ræða um líðan barna, af hverju börnunum okkar líði illa og hvað það er í samfélagsgerðinni sem að veldur því, hvað við getum gert til þess, bæði einkanlega og líka sem samfélag, til þess að ýta undir þroska og betri líðan barna. Ég ætla að slá á þráðinn til Helenar Ólafsdóttur sem er öryggis- og þróunarsérfræðingur og er líka einn af fastagestunum hérna í þættinum. Hún var að andmæla hugmyndum sem að komu gegnum fréttir erlendis frá að það væru ráðagerðir að búa hér til leyniþjónustu. Hún andmælti því og skrifaði grein um það. Ég ætla að ræða við hann um það, en líka svona ógnina eða hættuna sem að stafa af því að það eru 80.000 manns á Íslandi sem eru innflytjendur og það er vaxandi svona andúð gagnvart þeim, fjallað um það með mótmæli á Austurvelli og svona brúnstakka skildi Ísland sem að ganga um göturnar sem að líta á innflytjendur sem mikla ógn. Ég ætla líka að ræða um það við Helen í tengslu við svona almenna greiningu á ógnum sem að steðja að samfélaginu. Hérna rétt handan við auglýsingarnar að þá tekur Björn Þorláks á móti tveimur góðum gestum. Það er Pavel Bartolsek sem er þingmaður og formaður utanríkismálanefndar og Stefán Pálsson, sagnfræðingur sem að lengi var nú formaður félags hernaðarandstæðinga. Þeir ætla að ræða um utanríkismálin og svolítið um kjarnorkuna, því að á morgun er hérna hjartafleiting bæði hérna Reykjavík og Akureyri til minningar um kjarnorkusprengjuna sem Bandaríkjamenn vörpuðu á Hiroshima. Þetta er þátturinn sem er í boði í kvöld, margt áhugavert efni sem við ætlum að fjalla hér mikilvæg mál. En áður en að ég hleypi að stuttum auglýsingum að þá ætla ég að minna á að það eru áskrifendur, sá hluti áhorfenda og áheyrenda sem að leggja okkur lið, sem að eiginlega halda samstöðunni gangandi og hafa gefið okkur afl til þess að byggja hann upp, meðal annars með því að bæta við fréttunum sem að voru hérna áðan. Ef að þú ert einn af þeim sem að telur samstöðun skipta máli í íslensku samfélagi, að þá hvet ég þig til þess að leggja inn í lið. Það er margir að úti, ég veit að fólk sem er löngu búið ákveða að gerast áskrifundur en ekki láti verða af því. Nú er tíminn til þess að teygja sig í tölvuna eða síman og farað inn á samstöðun.is, þar er hnappur sem ástendur áskrift og þar getið þið skráð ykkur fyrir grunnáskriftinni sem er 2.750 krónur, sem að mér er sagt að sé hlægilega lágt verð með allt efni sem við búum hérna til, miklu lægra heldur en af öðrum fjölmiðlum. Þið megi borga meira þið viljið og þið sem að kjósið getur látið áskriftin að renna sem félagsgjöld inn í alþýðufélagið, og það er einmitt alþýðufélagið sem á og rekur samstöðuna. Þetta er svona sameignarfélag áhorfenda og áheyrenda sem að hafa talið að vera mikilvægt að halda hér upp í öflugum umræðuvettvangi og frétta þjónustu.
endilega kýlið á það. En við slótum inn núna örstutum auglýsingum og svo ætlar Björn Þorláks að setjast í þennan stól og hefja umræðu utanríkismál og með svolítið svona sjónarhorn á kjarnorku. Vá. Hjálpið okkur að byggja upp dreifikerfi samstöðvarinnar með því að læka síður samstöðvarinnar á YouTube og Facebook. Alþýðufélagið frábær hugmynd. Félagsgjöld í Alþýðufélagið eru krónur 2.750 á mánuði og renna óskipt til dagskrár og útsendinga samstöðvarinnar. Samstöðin.is. Fortíðin var aldrei, hún aðeins Einkasýning Larissu Sansúr hjá Listasafni Reykjanesbæjar, opið alla daga nema mánudaga til og með 17. ágúst, Listasafn Reykjanesbæjar. Hvar skrái ég mig í áskrift? Samstöðin.is. Þú ert að hlusta á Samstöðina. Róttækt sjónarhorn á atburði dagsins. Komið sæl og blessuð. Við ætlum að ræða utanríkismál hér næstu 3 korterin eða svo. Komnir góði gestir til okkar, Pavel Bartusek, formaður utanríkismálanefndar og Stefán Pálsson, hernaðaranstæðingur. Það eru nóg að ræða, það eru ógnir, öryggismál, innflytjendur. Við ætlum líka að ræða að það eru 80 ár frá kjarnorkusprengjum og eitthvað ætlum við að einbra á leyniþjónustu, hernaðar, útgjöldum, ótraustum bandamönnum og fleira og ekki síst ræða stöðu Íslands. En mér langar að byrja, Pavel, á að fá aðeins viðbrögð hjá þér við frétt sem hefur verið áberandi í heimspressunni í dag að Rússar hætti endanlega, mér getur sagt sem svo, að fara eftir INF, samningnum svokallaða, sem takmörkun meðaldrægra kjarnaflauga. Þetta samningur sem var gerður 87 milli Bandaríkjanna og Sovétríkjanna eins og þau þá hétu og samkvæmt honum voru eldflaugar og stýriflaugar með 500 til 5.500 til 5.500 km drægni bönnuð. Þetta svona enn eitt stakið í því mengi að við erum að upplifa vaxandi óróleika og það áhyggjuefni að Pútín virðist líta á NATO sem svona höfuðóin? Já, það alltaf ekkit nýtt að hann sé að líta á NATO sem höfuðóvin. Það alltaf að vita það strategísku byrðir sem afkvæðskinsvopnum sem Rússar hafi verið að geyma hafi verið geymdar til þess að þá fyrir væntanlegt stríð við NATO. Áhyggjuefni eða ekki, þetta bara veruleikinn, en það skal kannski tekið fram að það nú auðvitað ekki Vesturlönd sem hafa dregið vagnin í því að æsa upp þessa stöðu, menn það Vladimir Putin sem eru farið inn í fjölmörg lönd, Georgíu, síðan Úkraínu, það eru rússneska hersveitir í Moldóvu að hluta. Þannig að það þar sem ögrunin hefur átt í stað. Já. Hefur þú sérstakar áhyggjur til dæmis að þessari frétt í ljósi þess að þú ert fæddur í Póllandi? Sko, ég held að ef að til þess kemur að það brjótist út sem að við ekki hugsa að lenda einhver kjarnorku styrjöld, þá ekkert einhver eitt staður á jörðinni sem öruggari en annar í því tilfelli. Þannig að ég held að þetta sé ágefni fyrir okkur öll, ekki bara þau okkar sem eru fædd þeim megin í ártalsins fyrir 45 ára síðan. Já. Stefán, það hefur verið umræða það sko hvert Ísland skuli helst horfa þegar kemur að varnar og öryggismálum. Bara frétt eins og þessi aðeins að fá viðbröðin við því. Já, það þetta að ræða mikið og lengi þetta. Það ágætt að hafa í huga þessi sáttmáli bann við þessum meðaldrægu flugum. Þetta var einn af stóru mikilvægu kjarnorkuafvopnunarsamningum kalda stríðsins. Kalda stríðið var í rauninni ekki kalda stríðið var kaflaskipt. Það voru tímar þar sem var mikil harka og vígbúnaðarkapphlaup og það voru síðan tímabil þar sem var slökun og menn voru með tilraunir til þess að koma böndum á þetta. Það má kannski segja að fyrir okkur Íslendinga að
þetta svona undirstöður að þessum samningi voru að mörgu leyti lagðar í Höfða á Reykjavíkurfundinum 1986. Honum lauk með ákveðnum vonbrigðum en síðan næstu misserin að þá voru gerðir stórir samningar hjá risaveldunum sem voru svona tilraun til þess að hafa einhvern ramma. Reglur varðandi bara möguleika hins aðilans á að fylgjast með vopnabúrum andstæðingsins, takmarkanir í framleiðslu og þar fram eftir göttunum. Á síðustu 15 árum, þetta höfum við, og þannig að það eru ýmsir þetta eru bæði demokratar og republikanar sem hafa setið í Hvíta húsinu á þeim tíma, en á síðustu 15 árum að þá höfum við séð molna undan þessum sáttmálum einum af öðrum. Og það hafa verið bara þvers og kruss, hafa ýmist verið Bandaríkjamenn eða Rússar sem að hafa dregið sig úr eða orðið til þess að sáttmálarnir hafa fallið úr gildi bara eftir því hvernig hvor aðilinn hefur rauninni metið að þjónaði þeirra hagsmunir þeirra vopnabúrs best. Þannig að það var í tíma fyrri Trump-stjórnarinnar 2019 sem að Bandaríkin sögðu sig frá þessum tiltekna sáttmála og notuðu þar bæði vísuðu í það að Rússar væru nú að fara á svig við hann, en það sem var nú kannski aðal röksemdir á þeim tímapunkti var það að þáverandi Trump-stjórn taldi að þessi sáttmáli bindi hendur þeirra í að kljást við Kínverja. Að því að Kínverjar voru ekki aðilar að þessu samkomulagi. Það bakgrunnurinn að því. Síðan svona höfðu Rússar sagst svona virða þennan sáttmála að svona meginefni en tilkynntu í gær sem eru bara vontíðindi að þeir væru endanlega hættir því. Og þetta segir okkur það að nánast allt það alþjóðlega regluverk sem að við vorum með kjarnorkuvopn, það fallið. Og hvað eigum við þá að gera? Og ég meina eitt stærsta höggið í því var til dæmis bara á dögunum þegar að sem tengist árásunum á Íran, þar sem að ráðist gegn kjarnorku mannvirkjum sem að beint og æpandi brot á NPT sáttmálunum sem svona reglífar áöfnarsáttmálin. Þar sem eiginlega ljóst að alþjóða kjarnorkumálastofnunin sem að var það alþjóðlega batteri sem að átti að reyna að hafa eftirlit, það hreinlega notað sem tæki, þú veist, bara til upplýsingaöflunar og bendir á skotmörk. Þetta bara stórkostlega alvarleg staða. Það sem hefur verið opinber afstaða Íslands eins og annarra NATO-ríkja og rauninni Rússa líka hefur alltaf verið að segja nei, við erum með NPT-sáttmálan, það sá vettvangur sem við eigum að hafa fyrir að vinna að kjarnorkuafvopnun. Ég sé ekki að sú leið sé færi lengur. Nei. Pavel, þú réttilega bentir, eða ég sé réttilega á Pútín, ábyrgð hans í þessum efnum. Tökum líka fram að það eitt með Rússland sem ríki að þeir rauninni ögra alltaf. Já. Og þeir ögra samankvort þeir rauninni vilja ná samankvort þeir sé að leita eftir fríði eða ekki. Já. Það ekkert algjörlega útilokað það auðvitað samtal og það vita að það eitthvað samtal á baku tjöldin varðandi Úkraínu og það ekkert algjörlega útilokað að þessi tegund til ögrunar sé einhvers konar partur af því að það nú oft þannig að jafnvel þegar að Rússar vilja ná einhvers konar samkomulagi þá ögra þeir samt. Já. En það ekkert langt síðan þú varst í viðtali að hluti af grein í Economist og
þar svona nefndir þú sem að vakti ákveðna athygli að diplómat skildi segja það opinberlega því að eitt að Ég er ekki diplómati. Ertu ekki diplómati sem þið? Nei, ekki segja það. Nei, ok, þú Ég er ekki diplómati. diplómati. Ég er þingmaður. Kjörinn fulltrúi. Stjórnmálamaður, Já. kjörinn fulltrúi, það vakti alveg ákveðna athygli að auðvitað flestir sammála þér, en að þú segir það upphátt að hérna Trump væri náttúrulega hluti af vandanum og þú ert nokkuð vissum að Trump íti beint undir stuðning okkar. Ég held ég hef ekki sagt að það var hluti af vandanum, en ég meina, ég held að kannski orðað þannig og ég er bara raunsar með það, Já. að ástæðan fyrir því að mörg, við kannski tökum bara, ég fylgist alveg með tölum varðandi stuðning almennings á Íslandi við skref í átt að Evrópusambandinu, hvort sem verður aðelda viðræður eða aðeldni sjálf og það marktækt stökk 2022 þegar að Putin ræðist inn í Úkraínu og þá bæði eykst stuðningur við NATO mjög mikið og líka stuðningur við áframhaldandi viðræður við Evrópusambandið og aðeldina sjálfa og síðan þetta þannig að þó að ég líti nú á Bandaríkjamenn sem algjörlega trausta bandamenn þegar þetta kemur til dæmis að vörnum landsins, þá það held kannski ekki algjör tilviljun að upp úr þurru þá vinnur flokkur sigur á Grænlandi sem svona, sístu flokkur Viðreisnar og líklegast Evrópusinnasti flokkur af þeim sem þar voru í boði. Það er alveg þannig að held ég að almenningar á Íslandi hafi reyfst örlítið meira í átt að Evrópu þegar mann hafa séð kannski hvernig Vladimir Putin hefur farið þau lönd sem hafa ákveðast standa utan Evrópska bandalaga og ég meina hvað getur með sagt? Ég meina framkoma kannski Donald Trump hvað sínum nánustu bandamönnum eins og Kanada hefur kannski líka sáð smá fræjum efasemda meðal fólks. Já, það að kost dauðans að fyrir stjórnmálamenn að fá þann stimpil að vera Pútinsmenn, ég segi Trumpmenn í sínu heimalandi. Við sáum hann í rauninni, við sáum íhaldsflokkin í Kanada sem að leit út fyrir að vera að vinna stórsigur og bara ná fullkomnum viðsnúningi eftir langa eyðimerkurgöngu og einhvern veginn tókst síðan Trump á ógnar skjótum tíma að framlengja líf Kanadastjórnar. Manni sýnist að það sama sé að gerast í Brasilíu þar sem að Lula-stjórnin er búin að eiga í talsverðum vandræðum en er eiginlega vill henni til haps að vera allt í einu komin á svartalistan hjá stjórnvöldum í Washington. En þetta er veruleikinn eins og þessi að Trump, hvernig svo sem við talum hann, ég meina hann er leiðtogi Bandaríkjanna sem að er leiðandi ríkið í NATO. Ég meina NATO er bara framlenging á bandarískri utanríkisstefnu í öllum meginatriðum nema þá að svona minni spilararnir nái sérstaklega að stilla sig saman og það þá aldrei til langstíma og Ég man ekki að það hafi ekki gerst satt að segja, menn lítaði ekki það sem ókost við sjáum kannski dæmi sem koma upp í hugan er það að til að mynda þegar að Bandaríkin þegar að stjórn Bush yngri vildi fá NATO til þess að stíga inn í Íraksstríðið 2003 að þá þegar að Frakkar og Þjóðverjar stóðu saman gegn því að þá var niðurstaðan sem sagt svo að NATO fór ekki inn í það og það þurfti að kokka upp þetta furðulega fyrirbæri bandalag hérna viljugu þjóða sem að var á þeim tímum sem er samt sem áður þó það nálægt okkur í tíma að það er ekki það er rétt 20 ár á þeim tíma þá þótti það þó mikilvægt að ljá ákvörðunum Bandaríkjastjórnar svona einhvern
einhvern svona vott af lögmæti alþjóðastofnana með því að kokka upp slíkt bandalag sem enginn myndi nenna að gera í dag. En við erum sem sagt með Bandaríkjaforseta sem að bara stórkarlalega sendir frá sér yfirlýsingar eins og bara núna um helgina sem segir við erum tilbúnir kjarnorkustríð. Þetta er svona sumuleyti minnir okkur bara á það hvað er búið að bara fenna í fótsporin, hvað menn eru búinir verið að hvað ráðamenn virðast vera að gleyma því hvaða fyrirbæri við erum í rauninni að tala um. Það eru sendir út kjarnorku kafbátar bandaríska flotans svona sem partur af einhverri pissukeppni að því að einhver móðgar Trump á Twitter. Pavel, ef þetta er svona ítök Trump í NATO, eru þetta mikil og það er nú svolítið hæpadal mítökun að Bandaríkjamenn eru náttúrulega bara lík ríki í NATO, það er enginn sem efast það og ég meina NATO væri auðvitað ekki það sem NATO á þessar hernaðarmáttar sem Bandaríkin búið yfir. En við erum allir sammála um það skiptir kannski máli hvað var það framgang NATO hver ræður ríkjum í Hvíta húsinu. Í ljósi þess sem Stefán er að segja er ástæða til þess að þessi hlutleysi saga okkar Íslendinga, þessi óbyrgi unglingur sem við höfum alltaf einhvern veginn fengið að vera hentstefnu þjóð, herlaus, notið þess besta. Núna er ríkisstjórnin að tala 2,5% af þjóðarframleiðslu og ég veit að þú getur sparað löngur ræðinu að þessi kvortið er eitthvað sem myndi færi inn við og svona. 1,5 já, meinti ég. En eru þið sannfærð í ríkisstjórninni að svona þessi nýja orðræða að Ísland sé þjóða meðal þjóða þurfi núna að taka þátt í öllu þessu? Eru þið sannfærð að þið séuð á réttri braut? En að tala Íslands eitthvað sérstaklega hlutlaust ríki er náttúrulega dálítil einföldun eða bara einhver dæmisaga. Við höfum verið hlut af NATO frá stofnun þess og NATO er varnar og hernar bandalag þannig að það eru örfá ríki í heiminum sem eru sannarlega hlutlaus og það er Sviss og ótrúlega vel með fjárveitingar. Algjörlega, það er annað að sleppa vel frá fjárveitingum með að tala sig sem einhvers konar hlutlaust, það er bara tvennt ólíkt, Sviss er hlutlaust og Tadjikistan er hlutlaust en bæðis ríkir endar. En eru þið sannfærið í ríkisstjórninni og þú sem formaður utanríkismálanefndar, eru þið sannfærið að það sé ekki einhver betri leið en svo sem að þið virðist vera að fara að svona innlima okkur með virkum hætti í átt til þeirra sem að eiga í átökum, bara gamla góða klisjan með skotmarkið ekki og svo framvegis. Ég held að það sé veist að þú orðar það eins og við séum að tala einhver gríðarlega stefnubreytingu, en aftur við höfum verið hluti af NATO og við höfum verið þar vegna þess að við erum það sem við höfum fært er okkar strategiska lega og í því að vera strategísk lega þá felur þetta í sér að það er ekkert útilega með sér þá skotmark í væntanlega átökum en menn eru þetta skotmark vegna sína strategísku legu hvort sem sért partur á hernaðarlegum bandalögum með það. Jú, en það er orðræðu breyting þegar við erum farin að venjast í að ráðherrar tali leyniþjónustustofnun, leyniþjónustu sem dregur reynda tilbaka, það er bullandi umræða bara heimavarnarlið og svona ýmislegt þá er full ástæða til þess að staldra við förum kannski gegnum nokkra hluti. Það eru þjóðarhagsmunir Íslands að við getum verið fullfalda og varin án þess að vera megin her. Það er sannlega okkar þjóðarhagsmunir. Það er ekki okkar þjóðarhagsmunir við verðum með her og drögum fólk inn í hluta einhvers árgangs kalla og kvenna inn í her og fara í herþjálfun. Það er sannlega okkar þjóðarhagsmunir og það er engin hugur hjá okkur sem stjórnum landinu eða þeim er meiri um að breyta því með einhverjum hætti. Heldur að tryggja okkar fullveldi með því að vera góður bandamaður. Það kemur að svona hlutum eins og, en það þýðir samt ekki að við hefum ekki efla okkar varnir og ég meina við getum efla okkar varnir til dæmis með því að bæta okkar sérsveitir, við getum efla okkar varnir með að bæta okkar greiningagetu og ég held að almenningur í Íslandi hafilega þær væntingar til stjórnvalda að þess hlúi að öryggi almennings
og lönd gera það gjarnan með því að reka eigin greiningargetu og það er það spurning sko, viljum hafa einhverju lög það eða ekki. Og ég persónulega á því að það sé heppilegra að hafa einhverja skýra lagaumgjörð það, vegna þess að þannig hafa ríki gert þetta. Ríki hafa stofnað leyniþjónustu, sett utan þau lög, hafa þingnefndir sem sjá það að tryggja það að þessar þjónustu starfi í samræmi við þau lög og það sé betri leið heldur einhvern veginn að reyna sko stækka einhverja deitina, lögreglu láta þær læðubúkast eitthvað. Þannig að ég orðið leyniþjónusta náttúrulega þýðing á enska þýðing á intelligence service og ég tel að það sé ekki vond hugmynd að við bætum okkar eigin greiningargetu. Þetta samt ekki allt svolítið óíslenskt, svona út frá sögu okkar, út frá hugsun og út frá því hvað við höfum náð að sigla undir radar vegna smæðar okkar, vegna einangrunar okkar, vegna legu, sumpart vegna sögu? Við höfum náttúrulega verið, okkar saga sem fullvalda þjóðar náttúrulega verið fyrst sko, fullvalda 1918 og þá erum við með samning við Dani að þegar nafnum til að sjá okkar varnir sem við náttúrulega gera svo sem ekki og síðan erum við förum undir hæl Bandaríkjamanna leið og við verðum sjálfstætt lýðveldi. En ég tel að það sé eðlileg hluti okkar þroska sögu að sjá með hvað hætti við getum tryggt okkar öryggi okkar eigin íbúa og þú finnur ekki sko, ég bara væri gaman að vita sko í mannkynssögu hvort það sé mörg sko 1000 ára ríki sem hafa orðið til án þess að vera með ein her eða án þess að vera í einhvers konar bandalegi með einhver öðru ríki sem tryggir varnir þess. Og er það óvissan í heiminum, það þessi öfl sem takast á, það hvernig allt á flegi ferð sem veldur því að þú tala með þeim eitt sem þú talar? Ég meina að við getum ekki undanskila okkar þeim veruleika sem við erum í, nei. Ég meina ég tel ekki óskýsamlegt að við höfum getu til þess að bregðast við hvort sem hryðjuverkaógn eða öðrum sambærilegum ógnum sem við vitum það að við munum sem sjálfstætt ríki ólíklega geta ólíklega. Það nárast útiloka að við getum brugðist við fullbúinni árás einhvers alvöru hernaðarveldis. En við getum haft getu til þess að fyrirbyggja hryðjuverkaárásir eða aðra svona minniháttar ógnir og við eigum að gera það sem sjálfstætt ríki á. Viltu bregðast aðeins við þessu, Stefán? Ég meina, Pavel færi hér svo sem bara fram þessi bara svona gamalkunnur rök fyrir því að við eigum að gera það sem að svona veikburðaríki hafa í gegnum tíðina oft gert, að þau líma sig utan á stærra hernaðarveldi, veðja á vernd þess, gera þar með treysta á vináttu hins stóra og gera þar með óvini hans að sínum óvinum. Þetta hefur stundum gengið og sérstaklega til skemmri tíma hjá ýmsum samfélögum. Afar mörg þeirra lenda hins vegar í þeirri stöðu að þau kremjast á milli, þau dragast inn í átök sem í grunninn koma þeim ekki við og þá kemur nú yfirleitt í ljós þegar á hólminn komið að verndara ríkið leggur nú svona öllu minni áherslu á að verja fylgihnettina heldur en sína eigin hagsmuni eða þá að menn eru hreinlega kramdir undir eða gleyptir upp af verndaranum. Og það sem að mínast alltaf áhugavert að sjá er það að sérstaklega því að maður grípur nú af til sögunar. Bandaríkin hafa verið dóminerandi ríki í heiminum núna langt skeið. Ég held hins vegar að það hafi ekki áður gerst í sögu Bandaríkjanna sem svona alþjóðlegs heimsveldis að landið sé í rauninni sko jafn áhrifasnautt utan síns áhrifasvæðis en áhrifamikið innan þess. Bandaríkin eru að ráðskast með mun
hreinni og grímulausari hætti við sína sín fylgiríki núna heldur en að við höfum séð áður. Þessar svona makalausu senur varðandi tollamálin, þar sem að við sjáum í rauninni bara efnahagslegu vopni beitt jafnt gagnvart því sem eiga að heita nánar vinaþjóðir eða önnur ríki, algjörlega einhliða, samningar eru undirritaðir og svo þeir bara teknir upp einhliða út af óskyldum málum bara síðar í sömu vikunni. Þetta er, ég myndi allavegna ef ég skilgreindi mig sem einhvern sérstakan vin og stuðningsmann Bandaríkjanna og hefði þá heimsýn að best væri að ríkið mitt bara veðjaði á dómgreind bandarískra stjórnvalda hverju sinni, þá ég farin að vera pínlítið nervös akkurat núna. En ég veit ekki, upplifir þú svo fær maður svona pínlítið á tilfinninguna að stuðningsmenn bandarísku NATO-samvinnunar og varnarsamningsins og það allt saman hafi einhvern veginn línuna, þetta reddast, þetta eru 3 ár og svo hlýtur allt að verða eins. En ég held að þegar að þau Bandaríki sem við sjáum, þegar að Donald Trump hættir sem forseti, það verða ekkert þau Bandaríki sem að við höfum einhverja ímynd af að þau hafi verið lengst af síðustu áratugi. Það verður alltaf skepna. Já, við skulum samt ekki mála hlutina svartar en eru, ég meina það var örugglega fólk sem var tilbúið að spá bara endalókum NATO og það er kannski spurning hvort fólk hafi verið ánægt með það spátum eða ekki, en ég meina það ekkert að því sem rættist, það getur bendir til að það samstæðs nokkuð sterkt og þetta hefur Trump stöttið það ná því sem hún vildi, sem það að önnur bandalagsríki myndi koma í sterkara mæli í því að fjármagna sameiginlegar varnir þess bandalags og þó að menn hafi efasemdir það hér og þar, þá þetta fullt af stöðum í álfunni, það sem fólk uppverður raunverulega ógn af hinu stóra nágranna í austri og alls ekkit óánægt með það að NATO-ríki sameiginlega eyði meira í eigin varnir. Ríki eins og Eystrasaltsríkin eða þau ríki sem liggja að Rússlandi. Þannig að ég get nú ekki metið það sem það sé einhver ósigur kannski Bandaríkjanna eða að það sé eitthvað sem hafi veikt varnir Evrópu almennt, af því að ég meina ógnin af innrás eða íhlutun Rússa inn í sín nágrannaríki þarna í austri raunveruleg. Já. Hér er samt líka kannski komin inn að svona ákveðnu lykilmáli í þessu öllu saman. Það eru þessar heitstrengingar einhverjar stórkostlegustu og mestu innspýtingar til hermála sem að við höfum bara séð í sögunni. Stefna og yfirlýsingar sem að ef að myndu raungerast kæmu til með að hafa bara valda bara verulegri breytingu á þeirri samfélagsgerð sem að við höfum búið við í Evrópu. Þetta eru peningar sem að eru þá ekki notaðir annars staðar á tímum þar sem að þjóðir Evrópu standa fyrir margvíslegum öðrum áskorunum. Vill reyndar til að frá því að ég man eftir mér og byrjaði að fylgjast með pólitík að þá hafa ríki Evrópu ýmist á vegum NATO eða þá innan Evrópusambandsins stíi fram og lofað sjálfum sér að fara nú virkilega að spýta í lófana og dæla peningum í hernaðarmálin, en verið svona dálítið eins og maðurinn sem ætlar að byrja að skokka á morgun því að þegar á hólminn er komið að þá hafa nú þjóðir Evrópu, stjórnmálamenn og
kjósendur, ekki hvað síst, svona muna það að menn vilja nú hafa hér velferðarkerfi, menn vilja hafa hér skólakerfi, menn vilja hafa landbúnað og þar fram eftir götunum. Þannig að blessunarlega held ég að það séu nú mikla líkur á að þetta sé nú orðagjálfur og muni ekki koma til framkvæmda. En ef það að þessi 5% þjóðarframleiðslu hlutdeild verði ekki veruleika? Ég hef bara sagan segir okkur það að það sé allavega ástæða til þess að slá verulega varnagla varðandi það, en ef að menn stæðu við stóru orðin, þá verða afleiðingarnar verulega miklar í Evrópu. Það mun verða bara vatna á millu populískra afla og aukaafla. Pavel, þú ert augljóslega ESB sinni og við fáum þjóðaratkvæðagreiðslu áður en kjörtímabilinu lýkur, ef þið haldið það til enda, sem að flest bendir nú kannski til í augnablikinu. Stjórnum aldrei mæst með fleiri þingmenn. Ég segi það. En auðvitað. Og það er ágætt að benda á það að hugmyndir ykkar þótt mæti víða gagnrýni, og það sé talað um að valkyrjur séu herskáar og herskári er nokkrir kallar sem hafi leitt ríkisstjórnir hér á Íslandi, þá virðist vera einhver samhljómur með þeirri stefnu miðað við ef marka má skoðanakannanir þarna úti. En mér langar aðeins tengt því sem Stefán er að segja, sko, er þetta góður tími til að sameinast Evrópu með bandalagi, ef rétt er að við séum að hverfa svona, að við séum að kveðja velferð og þá hugsun í Evrópu sem að verið hefur. Þú náttúrulega tekur ekki alla þessa peninga og setur þá í hernaðar og varnarmál og óttan og öryggisleysi sem því fylgja án þess að það bitni heilmikið á þessum ríkjum. Já, en við skulum samt núna muna á löngu tíma mannkynssöguna það hefur örugglega ríki eitt, ég veit ekki, helmingina sínum tekjum í hernað, þannig að þó við förum úr í 3,5% til og svo 1,5 einhverjar, þá það ekki einhver algjör umbylting á því hver ríkisstjórnir haga sér. Og það er reyndar rétt sem Stefán bendir á að það er ekki þannig eins og Evrópa af sjálfu sér ótilneitt hafi verið eitthvað gríðarlega herská. Ég menna í Pólandi var það sem þekkjar til í mörgum ríkjum var herskylda afnumin og þetta voru mjög vinsalar aðgerðir gegnum tíma því að vill enginn þurfa að standa í þessu. En það er ekki þannig að menn hafi einhvern veginn bara æst sig upp í þessu dali af ástæðulausu. Ástæðurnar hafa verið auðvitað bara sú staðreynd að nágranninn í austri, Rússland, hefur með beinum hætti farið inn í þau ríki sem ekki hafa gengið í NATO og sem ekki hafa haft varnir til að bregðast við þeirra innrás. Og þá bara auðvitað sjá mér hvað gerist og bregðast við því. Og mörg Eystrasaltsríkin og Pólland hafa þegar farið upp í þessar upphæðir sem þarna eru nefndar án þess að það hafi kallað á eitthvað skonar samfélagslegt hrun. Er þetta góð tími? Já. Á sama hátt og árið eftir verður góð tími til að ganga á söndi og árið þar á eftir. Við erum ekki að hugsa, þetta er alltaf bara kynslóðaákvörðun og það er alltaf réttu tími til að taka hana eða að segja nei. Þegar þið hittist á þingflokksfundum í Viðreisn, hvaða dagsetningu eru það að leika ykkur með að hér fari þjóðaratkvæðagreiðsla fram? Men það segir fyrir 2027, þannig ef ég á að segja út frá mér, þá finnst mér það líklegasta tímasetningin, en auðvitað segir fyrir 2027, þannig að það gæti gest fyrir, en þetta er þá alltaf einhver Sumir þingmenn meiri hlutans eins og Dagur B. Eggertsson, hann vil flýta þessari þjóðaratkvæðagreiðslu. Kristrún Frostadóttir hefur sagt að hún sé ekki endilega sammála því. Hvar ert þú? Mér finnst 2027 ekki vondur tími til þess að gera það, en ég meina að 2006 myndi ganga líka. Þetta þarf alltaf að eiga sér einhvern þinglega aðdraganda. Þetta þarf að vera þingmál sem þá lagt fram af ríkisstjórninni og þá þarf að tilkynna það í þingmálaskrá, þannig að væntanlega ef það ætti til dæmis að láta þessa atkvæðagreiðslu fara fram vorið 2026, þá þyrfti það liggja fyrir í þingmálaskráni sem kæmi núna á haustmánuðum, þannig að það er skammur tími til þess. Þannig að mér finnst persónulega, en nú er það er þetta búið til fyrirsögn þessu eða ekki, mér finnst persónulega líklegastu tími vera 2007, væntanlega ef menn hefðu öll verið sammála við samningaborðið í ríkisstjórnum að láta þetta gerast 2025-2026, þá hefði dagsetningin verið fyrir 2026. Þannig að mér finnst það líklegastu tími og ég myndi ekki fara í slag innan ríkisstjórnarinnar til þess að flýta
þeirri dagsetningu. Sko ég í hópi þeirra sem að finnst mjög óþægilegt að þessi vinna sem hófst þarna 2009-13 þeirri stjórn og hún hafi ekki verið kláruð og enn erum við svolítið bara, við vitum ekki, við teljum okkur ekki hafa forsendu til þess að vita það hvaða ávinnst og hvaða ókostir fylgja því að ganga í ESB. En gefum okkur nú það að Íslendingar myndu samþykja inngöngu í ESB og förum 10 ár fram í tíman og við erum búin að vera í ESB í nokkur ár. Hvað þið breytt hér? Margt myndi ekki breytast að því við erum aðilar að EES-samningnum en við myndum að öllum líkindum að hafa hér nýjan gjaldmiðil með tilhæmdi breytingu fyrir íslensk heimildi í formi lægri vaxta. Við myndum búa við algjört tollfrelsi með vörur til og frá Evrópu, þannig að það þyrfti ekki að stoppa okkar pakka í tollinum eða við getum labbað þar frá gegn það við ferjum í leiðstöð og svo værum við aðilar að hinni þeim evrópsku stofnunum eins og Evrópuþinginu, Evrópuráðinu, framkvæmdastjórn Evrópusambandsins og hefum þar sæti við borðið. Þetta þær helstu breytingar sem ég held að fólk myndi verða vart við í daglegu lífi. Það eru vextirnir, það eru tollamáðgjöf Evrópu og það aðgengi evrópskum stofnunum. En á móti kemur að við þurfum að deila auðlindum okkar með öðrum þjóðum? Já, ég held að við myndum ekki vera þannig að myndi endalega vera margir erlendir fiskitógar sem koma hér. Það búið að semja þetta við mjög mikið af þeim deilistofnum sem við erum hér og ég hef enga trú á því að myndi einhvern veginn ef þú telur auðlindir eins og vatnið okkar eða fallvötnin þá verður þau áfram okkar. En hvað með sjávarútveginn? Maður heyrir nú reyndar að hann sé komin á svo fáar hendur að það skiptir ekki öllu máli. Það er náttúrulega löggjöf einstakra ríkja sem að endanum ræður sjávarútveginn. Það þyrfti bara, sko þannig kannski dálítið óvarlegt. Þetta er eitthvað sem þarf að ræðum með hvað hætti við getum náð fram einhverjum sérlausnum sem myndu vera íslensku sjávarútvegi til framdráttar. Ég ætla aðeins áður en við förum í endum þetta spjall á miklum viðburði sem er á morgun og það sem við minnumst hræðilegra atburða. ætla ég aðeins að biðja ykkur kannski hvornum sig að bregðast stutt við grein sem að ég reikna með að þið hefur lesið sem Þorbjörg Sigríður Gunnlaugsdóttir ráðherra Viðreisnar skrifaði á Vísi í dag þessa byltingu í innan okkar lands að sko ég held að það hafi nú ekki margir verið búin að átta sig á ef þetta eru réttar tölur sem að hún er að vitni í. Hún segir að íbúum Íslands hafi fjölgað rúmlega 50.000 frá 2017 og við þekkjum náttúrulega öll ákveðin núning sem að er vegna þessa við þekkjum að þetta er svolítið annar land eins og til dæmis Heimildin var að fjalla ferðaþjónustu og fleira. Ekki endilega vera land en það eru alls konar áskoranir og er sko, hún ræðir norsku leiðina sem er svolítið að handvelja fólk sem vil koma hingað og mér heyrist að hún vilji svona auka menntunarstig og pæla meira í virðisauka en virðisauka manneskunnar sem að langar til þess að koma hingað en það er náttúrulega þetta er nú svolítið snúið þegar ferðaþjónustun er svona mannaflsfrek grein. Er þetta góð grein, Stefán? Við gönduðumst nú með það hér áður heldur en að við fórum í loftið að svo er þetta nú að koma í ljós þegar að Hagstofan kemur með sína reglubundnu leiðréttingu á tölfræðinni hver fjöldinn væri í raun og veru. Þetta mann er svo gamall að maður eftir því sko þegar maður tala alltaf sko illt voru 250.000 og svo er það mjög sér íslenskt sko að við rúnnum ekki að 50.000 heldur leiðréttum við útlendinga hyglaust sko þegar þeir segja 360 við sinni að stráttlega ekki 370.000 sko. Nú erum við farin að vinna með hærri tölur. Það eru furðulega fá ár síðan að eitt stykki stjórnmálaflokkur sem að hér var í gangi og átti fulltrúa á þingi Björt framtíð kom og talaði það í kosningabaráttu að það ætti að vera markmið að Íslendingar yrðu 1 milljón. Og það var í sjálfu sér svo bara slegið fram sem svona kosningamáli og það ræddi það í rauninni engin hvað
hvaða samfélagsbreytingar myndi það þýða? Hvernig verðum við milljón? Það gerum við ekki með því að fá aftur bara einhverja 19. aldar fæðingartölur íslenskra kvenna. En ég var nú samt að ég var ekki sérstaklega hrifinn samt af þessari grein dómsmálaráðherrans. Mér finnst nú svona verið að nota svona meira svona pólitískt korréttari hugtök yfir í rauninni sömu fyrirbæri og dómsmálaráðherrar Sjálfstæðisflokksins hafa talað á fyrri misserum en voru réttilega bara skammaðir fyrir. Sko, mér finnst að það ákveðnum hlutur ég ætla að koma með stutta dæmisögu, sko, fyrir einhverjum áratugu þá var ég að þýða skoðana viðhorfskönnun Pólverja á Íslandi til Íslands samfélags og meðal annars var þarna opin spurning sem var hvaða einstaklega hlutur myndi bæta líf þitt á Íslandi mest. Algengasta svarið þessar spurningu var að læra betri ensku. Það var algengasta svarið við því hvað Pólverjar á Íslandi teldu að myndi bæta líf þeirra mest, það segja betri enskukunnátt. Og ég held að við megum alveg huga að þessum þætti. Mér finnst við hafa aðeins sofna á verðum það kemur að því að bjóða upp á íslensku kennslu fyrir þá sem setjast þér að. Ég hef talað fyrir því að við myndum taka upp einhvers konar stöðlupróf eins og hafa verið í nokkrum öðrum ríkjum, á reynda flestum ríkjum, það sem verður svona ákveðna evrópskur rammi, það sem fólk er boðið upp á. Og ég held að við getum vera feimnir við það og ég held að til þess að þessi hluti gangi vel að því að ég er almennt fyrir því að það er gott að fólk flytji til landsins og það er gott að okkur fjölgi með þessum hætti og þá er reynslan kannski svo og það virðist alltaf að ganga betur ef að við gerum þetta þannig að þeir sem fyrir eru sátt við ferlið. En verðum við ekki að vera heiðarlega með það að hvaða smáríki sem í veröldinni hefði orðið fyrir verulegum áskorunum og ögrunum með svona marga álag og innviði, við þekkjum húsnæðismarkaðinn og allt það bara. Alveg örugglega og í yttur hópa finnst mér þetta svona, ég meina heildarsagan eins og þetta hefur bara gengið prýðilega, það er mjög hátt hlutfall af Íslendingum sem eru að verðlundu uppruna, mjög mikið hlutfall innflyttar hér á landi og langvest þeirra eru bara pluma sig bara vel, eru komið með tekjurinn í þjóðarbúið og eru bara verðmætir þegnar sem gera landinu okkar gott. En það breytir því ekki að ég held að sko það sé aðeins, þegar ég kom til Íslands fyrst, þá komu kennarar í meðalskóla og töluðu fórhundum og sögðu þið þurfa engar áhyggjur að hafa, fyrir 10 árum síðan var annar pólskur strákur í skólanum, þannig að við höfum reynslaður. Þetta er frábært. Og veruleikinn er þetta annar í dag. Það er svolítið annað þegar það kemur eitt pólskt barn inn í bekkin og það læri bara íslensku af samfélaginu, umhverfinu og með því að tefla við jafnaldra sína, heldur en þegar að þetta er kannski nokkur 2-3% ári sem bætast við. Þá þurfum við að tækla með öðrum hætti. Og ég er ekki feiminn yfir það að við að tala það hvernig það ekki. Takk að þið fyrir, Pavel. Ég ætla að leyfa þér, Stefán, að enda þessa umræðu með því að kynna viðburð. Á morgun eru 80 ár, eða þess verður minnst hér á Íslandi, að 80 ár eru liðin frá kjarnorkuárásunum á Japan og 40 ár frá fyrstu kertafleytingun á Reykjavíkurtjörn. Mun þessum tímamótum verða sýnd tilhlýðilega virðing. Ég ætli að vona, við sýnist nú að það sé rigningarhorfur en á meðan það er ekki rok þá þolum við nú allt hérna. En það var einmitt fyrir 40 árum, 1985, á 40 ára afmæli kjarnorkuárásanna á Hiroshima og Nagasaki. Þá sendu friðarhreyfingar í Hiroshima út bara ákall til hugsjónasystkina sinna í veröldinni og vöktu athygli á þessari japansku hefð að fleyta kertum á tjörnum eða lækjum. Þetta hefur mann aldrei gert hér heima og léku þetta eftir. Síðan hefur þetta verið árviss hefð og
Japanir og til dæmis bara fullur japanska sendiráðsins að þeir hafa verið mjög imponeraðir yfir því, þeir segja að þetta sé hvergi annar staðar sem að fólk hafi haldið þessu áfram svona óslítið og ég þetta mér að segja sko metfjöldi staða sem að verður hjá okkur annað kvöld og kemur þá í ljós hvað Ísland stórt land að sko á Akureyri, Seyðisfirði og Reyðarfirði, þar dimmir fyrr, þannig þá byrja þeir klukkan 10, klukkan 10:30 byrjað í Reykjavík og Patreksfirði og Ísafirði og þarna erum við náttúrulega ekki bara að minnast þessara sko óbúðslegu hörmunga og alls þess fólk sem að dóð þarna í einu vettvangi, heldur líka leggja áherslu á baráttuna gegn kjarnorkuvopnum eins og við komum inn á hérna í upphafi samtalsins að þá það ennþá bara talar mjög sterkt til okkur núna. Þetta bara mjög aktíft mál, ég meina hættan á beitingu kjarnorkuvopna bara verulega mikil en munurinn kannski sá að við erum ekki jafn meðvituð hættuna og við vorum á tímum kalda stríðsins þegar kjarnorkuógnir var og talandi einmitt þann tíma að út af þessu afmæli að þá verðum við með málþing sem að fer fram í Tjarnarsal Ráðhússins milli klukkan 3 og 5 þar sem verið að fjalla sögubaráttunar gegn kjarnorkuvopnum á Íslandi. Ég sjálfur nú þarna með innlegg aftur í sagnfræðigallann. Og fyrrverandi forseti Íslands? Já, Guðni TH sem ræðir þarna mál sem hann hefur skoðað og Rósa Magnúsdóttir, prófessor og svo þarna menningardagskrá og annað slíkt. Og ég held að það verði bara einmitt mjög fróðlegt að sjá hvað í rauninni sko margt af því sem að átti við á tímum kjarnorkuógnarinnar í kalda stríðinu ennþá hluti af okkar veruleika í dag hvort sem að við gerum okkur grein fyrir því eða ekki. Rósa Magnúsdóttir, prófessor í sagnfræði, Sanna Magdalena og þetta viðamikil dagskrá undir fundarstjórn Sigþrúðar Gunnarsdóttir. En við komumst ekki lengra. Ég þakka ykkur kærlega fyrir að koma hingað herramenn, Pavel og Stefán. Ég var alveg til að fá okkur aftur til þess að þið hafi nú ekki alveg sömu skoðanir, eðlilega ekki. En fyrir vel með það. Það mjög með það. Sem skiptir mjög miklu máli. Ótrúlega háttvísi. Ótrúlega háttvísi þennan daginn. Kann nú að vera að það gæti breyst síðar. En kærlega þakkir fyrir komuna, báðið tveir. Og við förum eftir andartaki yfir í annan kafla, ekki frá langt, kæru hlustendur og áhorfendur. Samlokubrauð, maltbrauð, tékkneskt-brauð, súrdeigsbrauð, brauð ársins, Bernhöfts bakari, íslenskt handverk síðan 1834. Já, við ætlum að ræða núna leyniþjónustu Íslands. Það kom fréttir að utan að það væri ráðagerðir utanríkisráðherra að koma á fót utanríkisþjónustu, en einhverju leyti hefur þetta verið dregið tilbaka og verið einhver misskilningur, en Helen Ólafsdóttir sem öryggis- og þróunarsérfræðingur, hún skrifaði grein leyniþjónustuna og var ekki hrifin af hugmyndinni og Helen hér á Zoom-i frá, þú ert líklega í Englandi núna, eða ekki Helen? Það passar, sæll og blessaður. Herðu, þú ert ekki leyniþjónustu, okkur ekki? Veistu það, mig grunaði nú svolítið sko þegar maður að hlusta á fólk segja, þú veist, leyniþjónustu. Ég fór að velta því fyrir mig, gera ráðherra sér grein fyrir því og þeir sem að nota þetta, gera þau sér grein fyrir því hvað þetta í rauninni óviðeigandi að nota þetta orð leyni og hvort þetta hafi verið bara hreinlega sko, þetta einhver misskilningur í tungumálinu vegna þess að sko þetta bara ekki, þetta konsept leyni á ekkert við í lýðræðissamfélagi og ég meina við þurfum auðvitað snjalla greiningu og við þurfum að vera með það sem talað sko intelligence en þú veist þetta á ekki að vera leynistofnun vegna þess að almenningur á náttúrulega sko hann á rétt á einhverjum skýrleika eða það þarf að vera samráð og traust þarna í lýðræðis samfélagi og þannig að já, mér fannst þetta svo klúðurslegt sko að tala
leyniþjónustu. En það ekki oft þannig að það sem kallað leyniþjónusta eða sem að safna svona upplýsingum, ofta safna upplýsingum viðkvæm mál sem að megi ekki fara of hátt, þannig að allt þetta svolítið leyni? Já, en það engin það eru bara 2 lönd sem að mér vitandi lýðræðis sem tilheyra svona einhverju lýðræðissamfélögum, að það sem þetta í nafninu, þú veist, það sem þetta þá verið að sækja, tala erlendar, sem sagt, upplýsingaöflun erlend atriði og þess vegna, þú veist, hún náttúrulega í utanríkisráðuneytinu. Þetta ekki, það má ekki rugla þessu saman við kannski, þú veist, innlenda greiningu, því vantanlega þetta eitthvað erlend, fyrst þetta í utanríkisráðuneytinu og varnarmálastofnunina, eða þess að varnarmálaskrifstofuna vantanlega tengt því, Málið að þó að upplýsingarnar séu ekkit endilega allar, þú veist, látnar út til almennings, að þá það þannig og þetta var til dæmis lagað í Bretlandi þegar það var loksins sett á stofn ákveðin nefnd í þinginu og þeir sem eru í þessari nefnd, þeir hafa aðgang að þessum mjög viðkvæmu upplýsingum. En þú veist, að tala leyni bara, já, það vegna þess að yfirleitt eru þessar upplýsingar kannski á einhverju tímapunkti hægt að sækja þær og biðja aðganga af þessum upplýsingum eftir að þær eru hættar að vera viðkvæmar. En þú veist, ég bara, þetta leyniþjónusta, bara eins og ég segi, ég velti fyrir mig hvort að þau hafi pælt í því hvað raunverulega, þetta gefur í skyn leyndarhyggju og í rauninni ákveðið vald án aðhalds þegar þú varst að nota orðið leyni. Ég meina, þetta greiningarstarfsemi, vantanlega sem verið að tala en svo líka má spyrja sig hvað eru þau að meina með þessari stofnun sem þau eru hyggjast setja á lappirnar. Það líka ágæt spurning, Hvaða upplýsingar verið að sækja? Mér sagt það af fólki sem vinnur í utanríkisráðuneytinu að það sem hefur vaxið þar innandyra svona varnarmálaskrifstofan og ráðuneytið sé að verða meira svona varnarmálaráðuneyti og þetta myndi líklega bæta enn meiru á það að þetta væri svona hluti af varnarmálaskrifstofunum myndi gera utanríkisráðuneytið enn frekar að svona varnarmálaráðuneyti. Einmitt. Mér hefur fundist þessi varnar, þessi skrifstofa og þessi hluti í utanríkisráðuneytinu, hann yfirgnæfir allt annað. Þegar þú ferð til dæmis inn á Ministry of Foreign Affairs.is, það ferðin á ensku síðuna, það einað sem þú sérð eru bara einhverju svona yfirleitt, ég ekki farið inn í dag, en þá þetta yfirleitt svona rosalega mikil skilaboð mitt einhverjar heræfingar og yfirgnæfir allt annað hjá ráðuneytinu sem ætti að vera eitthvað svona meira diplomasíu, kannski meiri skilaboð þróunarstarfsemi og önnur svona erlend erindsrekar, þú veist, business. En þarna varnarskrifstofan, hún yfirgnæfir, finnst mér algjörlega utanríkisráðuneytið. Sumir hafa sagt að það ætti hreinlega að vera bara sér ráðuneyti fyrir varnarmál. Ég svo sem enga sérstaka, ég veit það ekki, en greiningardeild inn í utanríkisráðuneytinu. Nú ætlum ég bara að segja eitt að nú hefur þetta verið, ráðherravaldið svo rosalegt á Íslandi. Og það sem ég hefði miklar áhyggjur af að hvernig þessi stofnun sett upp og hvar þið aðhaldið. Þess að, þú veist, hvernig þið lagabókstafurinn, hvernig þetta í lögum. Því það þarf lýðræðislegt aðhald og það þarf fyrir svona greiningarstarfsemi sem að safna upplýsingum. Það má líka spyrja sig, þú veist, við endilega með bara bjargirnar eða peningana til þess að við setjum upp einhverja sérstaka greiningardeildin í utanríkisráðuneytinu. Ég myndi frekar tala að þessi greiningardeild ætti einmitt að efla samstarfið þá við aðrar stofnanir og við önnur lönd sem eru þá miklu betur falin til þess að vera að sækja einhverju upplýsingar eða leyni upplýsingar. Við þurfum að tala gagnsæi, ábyrgð. En Helen, það hægt að svona, eins og það kallað bara útvista svona greiningu, sækja það bara frá Noregi eða Skotlandi eða ég veit ekki hvert þú myndir sækja það. Er það boðlegt fyrir fullvalda ríki? Það geti ekki metið sjálft sína einu öryggishagsmuni og verið sjálft með getuna til þess að greina hættuna og annað slíkt? Jú, en ég meina greiningardeild getur verið alls konar en þú veist, ráðherra notar þetta orðið leyniþjónusta og ég tel að það séu, ef við bara förum yfir í, hvað erum við að tala um? Erum við að tala þá að greina vantarlega einhverjar
bara threats, þú veist, hvað þá það sem að við höfum áhyggjur af og ég myndi segja að ef erum við að tala að því að leyniþjónusta í eiginlegum skilningi hérna í til dæmis Grænlandi bara erum við þá að fara að gera út einhverja aðila sem eiga að fara að ná í þessar upplýsingar undir einhverjum huldum leiðum erlendis til þess að ná í þessar mikilvægu upplýsingar. Ég held að við hefum ekkert burðina til þess að vera með einhverja svakalega leyniþjónustu. Við ættum frekar, auðvitað getum við bara sótt þessar upplýsingar á mörgum áttum og metið það þannig. En þetta svona 1950 stíll yfir þessu leyniþjónustami. Við viljum aldrei hafa nægilega mikið bolmagn til þess að reka einhverja stofnun sem að fer í það að ná í einhverja svakalega leynilegar upplýsingar erlendis til þess að meta síðan hvort að það sé vegið að okkur. Ég sé það ekki með þessar 400 manna þjóð og hvernig, þetta er ekki raunveruleg pæling. En hins vegar, það sem að mér finnst það sem skortir og mér finnst okkar ríkisstjórn mætti aðeins betur bæta sig og það svona maður sem var að sjá þetta í orðræðunni það að það skortur á skilningi varðandi til dæmis bara það sem að gerast á Íslandi. Íslandi hefur breyst rosalega hratt á síðustu 20 árum og ógnirnar að breytast líka alveg svakalega hratt og þá erum við að tala netöryggi, við erum að tala bara gervigreindina og hvaða þýðingu þetta hefur fyrir okkur og við erum að tala polariseringu í íslensku samfélagi þar sem að við erum að horfa á til dæmis þessi hægri öfl rísa þarna. Þetta til dæmis eitthvað sem að við mættum vera að leggja miklu meiri áherslu á varðandi greiningu til þess að skilja rót vandans vegna þess að mér finnst í orðræðunni vera rosalega mikið bara einblítt á það hvað að gerast og hvernig við bregðumst við því en ekki að virkilega að skilja rót vandans sem að blasir fyrir framan okkur og stór hættulegt. Sérstaklega þessi hægri öfgahyggja. Ef maður hugsa bara hvað gerðist í Noregi á sínum tíma með Breivik. Þetta ekkert, það eru svona atriði sem við ekki vera að skoða og þannig að það mætti efla allar upplýsingar en eitt vil ég segja að það líka veldur manni ef að þetta vald sem að safna upplýsingum borgarna til þess að gera okkur öruggari, að það sé ekki verið að misbeita þessu til dæmis það sem verið að bara hreinlega að leita eftir upplýsingum varðandi þá sem eru til dæmis í mótmælum. Þetta getur verið stórhættulegt ef þetta að fara inn á það svið að það farið að taka hreinlega af okkur ákveðið frelsi. Það þarf gagnsæi, það þarf ábyrgð, ekki leynd með einhverjum óljósum upplýsingum. Það var nú árum áður að þá var starfsmaður lögreglunar sem að tók myndir af mótmælum, bara göngum hestuðanstæðinga og eitthvað fleira. Það var ekki hægt að fara inn að göngu á þess að hann mætti með myndavélinni sína og væri að mynda. Þannig að þetta var líklega til, þannig að kannski hefur verið einhver svona fyrirbrigði, kannski ekki formleg leyniþjónusta en eitthvað slíkt hefur verið rekið í íslensku batteríi. Stundum tengt lögreglunni í Reykjavík, stundum, ég veit ekki hvar. Já, og þetta nú fyrir aftur inn á ráðherravald þarna á Íslandi að það þarf virkilega að skoða mjög gætilega hvaða rétt við erum að gefa til dæmis lögreglunni til þess að safna upplýsingum og hvernig hún fer með upplýsingarnar. Mér finnst svolítið, ég hef sagt þetta oft áður, mér finnst íslensk stjórnsýsla ennþá svolítið á einhverju svona infant stigi, þar sem að mér finnst ekki, það til dæmis engin viðurlög við brot. Og ég nefndi þetta í greininni til dæmis það sem mér fannst alveg, og ég nefndi þetta á við þig, að þegar að ráðherra hefur skrifað undir í starfsstjórn bindandi samningu Bandaríkin, það sem breytingar í varnarsamningnum og hann skrifar undir þetta í starfsstjórn og þingið kemur ekki einu svona að þessu. Og þetta við erum að tala að því þú nefndir fullvalda ríki. Já. Þannig að íslensk stjórnsýsla það ekkert aðhald finnst mér þegar kemur að brotum í embætti og oft hefur maður ráðherrar sem hafa brotið að sér, þeir að lafa í embættinu alveg fram á ystu nöð. Það ekki þannig að fólk taki það upp hjá sér og segja af sér þegar það hefur brotið kannski einhver lög. Hagsmunaskráning til dæmis á Alþingi, þar sem að menn vanræktu þar, hefðu annars staðar kannski mögulega verið bara brottrekstrarsök af þinginu. Við erum ekkert með svoleiðis og
Þannig að það þarf að endurskoða alla íslenska stjórnsýslu eins og leggur sig, varðandi bara bæði einmitt þetta meira eftirlit með ráðherravaldi. Þannig að þegar við erum farin að tala um leyniþjónustu og mér finnst ábótavant bara hvernig stjórnsýslan er rekin í dag, þá er maður svona, nei, kannski ekki alveg komin þangað, svona aðeins fara, og fínt, ráðherrann vil kannski bara opna umræðu þetta, tölum það þetta, hvað er það sem við erum að fara að hvernig upplýsingar er þetta sem þið vantar? Hvað eru þið að fara að gera með upplýsingarnar? Það er það sem ég vil spyrja þig af því að ráðherrann hefur svona dregið í land að þetta fréttin kom í erlendum miðli og það var ekki alveg svona rétt eftir haft. Hvað heldur að, en hins vegar er ekki vafa á því að stjórnvöld er að velta fyrir sér að búa til eitthvað svona fyrirbrigði í utanríkisráðuneytinu. Hvað heldur það að sé? Það er nefnilega máli, sko. Því það þarf að setja peninga í svona og þú þarft að réttlæta það þegar þú ert að setja peningana, þegar þú ert að setja á laggirnar greiningadeild og við bara, núna til dæmis við höfum talað, þú og ég mitt öryggis stefnu Íslands og að, þú veist, það einmitt þetta því það þyrfti að uppfæra áhættumat og allt svoleiðis, kannski er þessi greiningadeild bara til þess fallin en þú veist, þegar maður heyrir hann að tala leyniþjónustu, þá langar mig að vita hvað er einmitt á bakvið pælinguna sem af hverju nota á orðið leyniþjónustu og auðvitað er þetta klúðurslegt notkun á þessu. Þetta er sko, maður getur ímyndað sér að þetta myndi heita eitthvað svona eins og Icelandic Central Intelligence eða eitthvað svoleiðis en ekki Secret Intelligence. Þannig að ég held að þetta hafi bara verið klúður í orðalaginu en samt sem áður þegar þú fyrir að setja upp greiningadeild nákvæmlega erum við, að sko, það eitt er, ef við erum að til dæmis að horfa á hópa sem eru í glæpa starfsemi og annað, þá er það núna sko undir lögreglu og það er í samt við Interpol, þannig að hvaða upplýsingar er þetta sem við erum að fara að henda inn í, þú veist, sem við verðum að fá inn í þessa greiningadeild sem vantarlega er til þess að bæta bara eiginleika ráðuneytisins til þess að bara í stefnumótun, skilur við. En miðað við það sem maður hefur heyrt hvernig ráðherrarnir hafa talað, þá er það líklega óg sem að sæstrengirnir okkar eru gæti orðið fyrir netöryggismál, annars slíkt sem er ykkur óg sem að kemur á utan sem myndi þá tilheyra þessari. En á það að vera í utanríkisráðuneytinu. Aftur kem ég að því, hvar er þessi greiningadeild sett? Þú veist, það er svolítið skrítið að hugsa sér að það ætti að vera í utanríkisráðuneytinu. Vegna þess að við erum að tala okkar innri stóðir, við erum að tala einmitt, það væri kannski miklu, þú veist, allar að fara að setja inn einhverja svakalega sérfræðinga og engineer, verkfræðinga og annað inn í greiningadeildin í utanríkis, það þarf eins að hugsa bara, er þetta eitthvað sem á að heyra undir utanríkisráðherra ef við erum aftur að tala sko okkar eigin varnir. Þannig að þú veist, það þarf einhvern veginn skýrari, held ég, hugsun þarna bakvið hvað er greiningadeildin að fara að gera. Nú mætti til dæmis segja, Íslendingar hafa vaðið út í alls konar starfsemi. Við fórum á lista staðfestu þjóða, til dæmis, og þegar við höfum vaðið að stað inn í svona commitment, eins og til dæmis NATO í Afganistan, sem var náttúrulega bara alveg skelfilegt, þá eru bara konið menn í einhverjur jeppasveitir, þú veist, örafum Afganistan, stór hættulegt, og questionu, þú veist, já, einmitt, eftir að higgja, við vitum hvernig fór með Afganistan, en þá fyrir maður að velta fyrir sér, það væri kannski, þú veist, það þarf kannski þá meiri greiningu til þess að átta sig á því að þegar við erum að taka þátt í svona verkefnum, þú veist, að gera áhættumat og hvað hefur þetta áhrif á okkar eigin, bara er þetta eitthvað að vera að auka áhættuna, erum við að taka þátt í eitthvað sem er að draga úr áhættunni, mér finnst vanta til dæmis algjöran skilning á því þegar við erum að taka mjög miklar og mikilvægar til dæmis ákvörðunir í utanríkismálum, sérstaklega þegar kemur að því, til dæmis við tókum þátt í vopnakaupum á einum punkti, hvaða áhrif hefur það á okkur og varandi bara áhættur. Þannig að, jú, það má vera vissulega miklu meiri greining og miklu meiri pæling á bakvið stefnumótun í utanríkisráðuneytinu þegar kemur á varnarmálum. Því mér hefur fundið skunda út í þetta án þess að það sé nokkuð samráð við þjóðina og ekki nægilegt samráð við þingið. En það er greiningadeild lögreglunnar og hún heyrir þetta dómsmálaráðið sem er meðal annars ætti að vera að skoða mál eins og þú nefndir sem er uppganga svona hægri öfga sem oft beinist að innflytjendum og það maður ætla að þar væri eitthvað slík rannsókn í gangi en dettur þetta í huga því að Þorbjörg Sigríður Gunnlaugsdóttir var að skrifa grein á Vísi, við þurfum ekki að loka landinu, við þurfum að opna augun, segir hún, þar sem hún talar svona ógnin í greininni hennar er eiginlega frekar af innflytjendum heldur en þeim sem eru að
nota innflytjendur til þess að skapa óeiningu og óvild í samfélaginu? Sko, það er alveg klárt mál og það hefur oft verið talað um það að það hefur ekki verið nógu mikið, til dæmis varandi alþjóðlega glæpastarfsemi, þá hefur ekki verið nægilega mikið bolmagn hjá til dæmis lögreglunni til þess að rannsaka slík mál. En eitt er forvörn og hitt er síðan þegar þetta er komið inn á borð lögreglunnar þar sem menn eru hreinlega að eiga að vera að rannsaka glæpi, ekki satt. Ég er alveg á því að það vantar miklu meiri umfangsmeiri greiningu á okkar vandamálum og okkar hættum. Og það þarf ekkert endilega að vera beintengt einhverjum, að því að eins og ég segi, lögreglan er að rannsaka glæpi. En það sem okkur vantar á Íslandi, finnst mér, er að setja miklu meira fút í forvarnir. Því að það er ekkert af því að bekenna að það er polarisering sem á sér stað út af því að það er, þú veist, af kannski einhverju 400.000 eru kannski einhverju 80.000 útlendingar og það hefur skapað og það er hægt að nýta sér þetta og það hefur verið að skapa ákveðna stemmingu innan ákveðna hópa þar sem að, þú veist, þetta er orðið vandamál og við veitum það. En þess vegna er eitt í þessu, ráðherrar þurfa að tala af mikilli gætni til þess að íta ekki undir einmitt þessa útlendingafóbíu, það sem einmitt þessu útlendingum er kennt það sem að miður fer. Forvarnir snýst að skilja bara social problems, þú veist, vandamálin í samfélaginu sem eru samfélagsleg. Því það er staðreynd að það er, bara horfum bara á efnaðislegt misrétti og við horfum til dæmis á, þú veist, þeir eru að greina bara fátæk börn og það sem er að gerast í samfélaginu, samfélagsleg vandamál, eiturlyf, alls konar svona hlutir sem að þarf að skilja rót vandans vegna þess að það eru þessi atriði sem eru að skapa líka ákveðna pólitísk fátækt getur til dæmis skapað ákveð ef kannski allt inn í 50% þjóðarinnar lifir undir ég bara taka dæmi skilur mér finnst vanta að skoða samfélagið okkar og ef að ég, nú tölum til dæmis bara með lögregluna ég myndi frekar í staði fyrir að vera eða peningunum í vopn, þá myndi ég frekar setja miklu meiri fút í greiningu og að skilja hlut vandans til þess að koma til dæmis með það sem við kallum community policing, það sem með samfélagslögreglu. Hún vinnur miklu nær samfélaginu, hún er meðal borgarana, hún sækir upplýsingarnar, hún er í þú veist, þessum félagsmiðstöðum og þessum krakkarnir eru. Þú veist, það vantar svona að vera bara miklu meira inn í samfélaginu til þess að skilja rót vandans. Það er ekkert að því að bekina það að við séum komin með ákveðna pólitíseringu út af því að það eru svo margir útlendingar á Íslandi. En síðan finnst mér ljótara þegar þetta síðan allt í einu er ekki lengur að tala Schengen fólki sem er að koma migrants að vinna, heldur farið að slengja skuldinni á einhverja örfá flóttamenn sem vilja ekkert annað en að lifa í friði og fá að vinna. En ráðherrar verða að tala varlega til þess að íta ekki undir þetta þennan skilning. Þorbjörg Sigríður tala svolítið á þeim nótum að þetta hefði skapað vandamál og lausnin sé þá að hinga komið færri innflytjendur og þá betri innflytjendur, að komið þá betur menntað fólk í hálennaru störfa við sem ekki að flytja inn fátækt fólk. Ég sé ekki alveg hvernig hún sér þetta gerast en hún minnst hún taka vegilega bara undir með þeim sem eru hægrinu að vandin eru innflytjendurnir og til þess að laga ástandi í samfélaginu þá verður bara að fækka þeim. Já, en þú gerir það náttúrulega ekki ef að fólk er bara að koma og sækja sér vinnu. Við höfum enga rétt til þess að vera að loka á þá sem koma frá Schengensvæðinu, þetta er bara raunveruleikinn. Og þá er frekar að spyrja sig, hvað er við að gera til þess að við erum með ferðaþjónustu, við erum með ákveðna geira sem að drekka í sig og þurfa ódýrt vinnuafl. Skilurðu. Og ég sagt það að það er eitthvað sem á að skoða. Hvernig, industrí erum við að byggja upp en meðan við erum með ferðaþjónustu sem að þarnast þess að vort með fólki í hreingerningarstörfum og herbergisstjörnur og allt þetta, þá ert að fá auðvitað láglaunastörf, þú veist, fólk sækir í láglaunastörf til Íslands því þú fær miklu meira sem herbergisstjörna á Íslandi heldur hún færði í Rúmeníu, skilur. Við erum ekki að fara að losna við þennan strauma fólki. Og svo fyrir þetta það eru grunnkerfin okkar eins og dagvist, sjúkrahús, þrif allra opinberra stofnana, þetta er ekki bara ferðaþjónustan sem að soga til sín vinnuafl. Nei, og svo eitt, það finnst mér mjög athyglisverður punktur þetta með innviðina. Vegna þess að
nú þetta náttúrulega ekki þessi ríkisstjórn, en ríkisstjórn Íslands eða yfirvöld okkar hafa algjörlega sofið á verðinum að sprengja út þessa ferðaþjónustu iðnaðinn og án þess að skilja einmitt að þetta sofa til sín allt þetta vinnuafl og síðan ekki verið að byggja neitt. Og þú veist, en það sem svo skríti, í rauninni hlutfallslega séð ætti náttúrulega mengið bara stækka ekki satt ef fólkið að borga þessar skatta. Maður spyr sig hvert allt þetta fé að fara sem ætti að vera partur í að byggja upp einhverju innviði. Mengið á bara stækka og við erum bara þá að vera með stærri kerfi en einhvern veginn virðist það ekki vera að skila sér í kassan Öllur þessi allt þetta auka skattfé frá öllu þessu fólki sem komið til Íslands til að vinna. Ég skil ekki alveg þessa jöfnu. Þú meinar að þú skilur ekki af hverju innviðirnir og grunnkerfin elta ekki mannfjöldan. Þannig á það gerast bara, þannig hefur það gerst alla tíð eða allavega á síðustu öld að þá var það þannig að þeirra þjóðir stækkuðu, að þá stækkuðu innviðir og grunnkerfi. Ég fyrir meira heldur en fólksfjölguninni af því að grunnkerfinu voru að styrkjast. Hvernig gátum við verið með alla þessa skóla, alla þessa heilbrigðisgæslu út á landi í hverju einasta, ég ætla ekki að nota orðið krummasku, þetta var alltaf sagt í gamla daga, ég bara að tala pínulitlir bæir, þú veist, sem að voru samt með alla þjónustu og nú hefur við ekki efni á þessu. Þannig að það bara staðreynd að innviðirnir okkar hafa ekki verið ekki bara halda í við fólksfjöldan, heldur hafa verið bara tæknilega sér verið að dragast saman. Það var heilbrigðisþjónusta og það voru skólar og það var meira að segja félagsheimili sem nú eru sveitarfélögin flest að vilja selja frá sér félagsheimilin, að þau hafa ekki efni á að reka þau. Þetta gátu lítil sveitarfélög verið að reka hérna miðja síðustu öld og þóttu vera lykilatriði í því að halda gott samfélag að hafa gott félagsheimili. Og þá má spyrja sig hvaða afleiðingar hefur það þegar að fólki í landinu sem að vinnur kannski baki brotnu ekki að fá það sama tilbaka og fengum hérna í gamla daga og þetta partur líka af einhverju vaxandi samfélagsvandamáli einmitt gagnvart því að það útlendingafóbía vegna þess að fólk bara ekki að fá sömu tækifærin eða sömu þjónustuna og svo bara fátæktir orðin frekar meðal ákveðna hópa á Íslandi þá fátækt raunverulegt vandamál sérstaklega þegar við erum að tala ég heyri alltaf nefnt 10.000 börn í fátækt það samfélagslegt vandamál sem að skapar hættur alls konar hættur. Þannig þú myndir vilja fá greiningadeild sem að skoða það meðal annars þá tilfinningu sem að kannski að aukast í samfélaginu að ég alltaf að borga meira og meira skatta en ég fæ bara alltaf minna og minna í það tilbaka frá því og ég alltaf að borga þegar ég fer á sjúkrahús ég að borga fyrir mentu barnanna minna það sem ég þurfti ekki að gera áður að borga fyrir lyfi mín sem ég fekk ókeypis áður en þetta lítur þá að vera innflytjendum að kenna því að þeir eru free riders í íslensku samfélagi sem svona rökstunningu þeirra yst á hægrinu. Já og einmitt ef þetta svolítið svona skilabúin sem komin út að þá erum við raunverulega að skapa ennþá meiri hættu með því að pakka þessu svona inn, skilurðu. Við erum að búa sjálf til hættu einmitt þessi auka hægri öfl. Þú veist, guð minn góður ef við fengjum yfir okkur einhvern svona breiði gæja en það alveg raunverulegt vandamál, skilurðu. Og það þarf að huga að ekki bara einmitt og svo þessi tilfinning sem að sér allstaðar á netinu þar sem fólk að agnúast út í það einmitt að einmingjar flóttamennir sem eru bara örfáir í einu stóra samhengi en að þeir fá allt undir sig, þeir fá allt borgað undir sig og að meðan situr einhver bláfátækur með ekkert yfir sér, ekkert ofan á sér sem að fær ekki neina aðstoð og þetta tilfinningin í samfélagi, þetta það sem fólki finnst og það það sem margir upplifa. En Helen, þú ekki svolítið á skjön við það sem tíðkast í okkar heimsluta að vilja fá greiningadeild sem að fást í slík mál, einhverju greining á félagslegum vandræðum og forvarnir til þess að fyrirbyggja það verði ekki of mikil ójöfnuður í samfélaginu og fólk verði skilið eftir og upplifið það að komist ekki inn í samfélagið eða þeir sem inn í samfélaginu upplifið það að sé einhverju aðrir að ræna forsendur frá þeim, þú talar samfélagslögreglu og eitthvað slíkt. Já. Má ég ekki bara spyrja því, þetta ekki bara einhverju draumórar með við þann hernaðarheim og skautunarheim sem að við lifum innan? Erum við ekki bara komin inn í eitthvað svona populískan tímabil það sem að eru bara raddir eins og þínar bara návallega gegn? Það alveg 100% þannig að þetta á undir högg að sækja. Á Íslandi erum við ekki alveg komin endilega eins langt í fasismannum. Hérna í Englandi þá til dæmis mikið bara hafa verið að draga úr hreinlega réttindum fólks, bara til að mótmæla til dæmis. Og þannig að
Sko, ég vinn náttúrulega á mjög erfiðum stöðum en þetta ekki nýtt fyrir mér vegna þess að margt af því til dæmis ég á Þróunarstofnun Sameinuðu þjóðanna snýst einmitt að reyna að greina sérstaklega þegar við tölum violent extremism. Og það bara hluti af minni vinnu, ég hef alltaf verið að vinna, þú veist, í löndum þar sem eru ákveðnar hryðjuverkaógnir, polarisering, mikil átök, milli hópa og þú veist, þannig að fyrir mér þetta bara svo mikill no-brainer sko að þú ferð að skoða orsök vandans, þú ferð út í root causes á violent extremism, afsakaðu slettunar og ég sko þessna finnst mér, ég nefnilega átti ágætt samtal við einn vin minn sem í lögreglunni í Cardiff og bara nýlega og ég var að tala Ísland og svona hvernig væri að breyta samfélagið og hann bara horfði á mig og hann sagði þið eru 400.000, það í rauninni væri ekkert mál að laga þetta. Þú veist, af því að við erum svo lítil og ég alveg sammála því. Við erum ekki með samfélagsleg vandamál enn sem komið sem við erum komin algjörlega út úr böndunum og við vitum kannski alveg, bara þú veist, þeir sem eitthvað að fylgjast með, við vitum að til þess að draga úr ákveðni áhættu varðandi til dæmis hægri öfgaöfl eða einhvers konar öfgaöfl, alveg sama hvaðan við koma, þá þarf að skoða efnahagslega þáttinn, það þarf að skoða að passa upp á það sérstaklega að fólk upplifi ekki útskúfun eða jaðarsetningu eða einhvers konar óréttlæti því það sterkasta orsök því að fólk tekur drastískar að það beitir einhvers konar ofbeldi. Fyrir mér þetta bara svona, þetta bara no-brainer skilju og ég vildi bara það sem mér finnst að í íslenskri umræðu hvort sem það á RÚV eða bara oft í orðræðu hjá okkar yfirvöldum, það einmitt þessi herlæga hugsun og hernaðarhyggja sem að ég tel okkur bara alls ekki þurfa ef við viljum heilbrigt samfélag á Íslandi þá verðum við að setja miklu meiri peninga í þjónustu og að bara investera í fólkinu sjálfu og passa einmitt upp á það að við séum ekki með þess, það þarf að díla við pólaríseringuna. Það ekki bara að humma þetta framan að sér. Hvernig ætlar að gera það? Þú þarft að skoða, eins og ég segi, ég hef verið að vinna með hópum og ég tilheyri partí af batteríi þar sem við erum að tala að leiða fólk saman, mediation, þar sem við erum að reyna að stilla til friðar oft í einhverjum átökum. Og það þarf að leiða hópa saman til þess að þeir skilji. Þú þarft að búa til eða stofna eða búa til eitthvað plattform, eitthvað rými þar sem hægt að leiða fólk saman til þess að auka skilning fólks á því hvaðan hinn að koma. Það þarf samtal og það þarf miklu meiri opinbera umræðu og það þarf að tækla þetta. En þetta getur síðan farið á einhvern hættulega stað, skilur. Já, en þú getur sagt, þú veist, að við verðum að læra af reynslu annarra og fara ekki sömu braut og þau og fara þessar leiðir sem þú ert að benda á. En hægra megin við fólk sem segir næstu það sama, segir að við verðum að læra af reynslu annarra þjóða og lausnin svo að við verðum bara að fækka innflytjendum. Já, en það ekki raunverulegt, skilur. Nema þú ætlir út úr Schengen. Þannig að ef að það pælingin, við ætlum að fara út úr Schengen, við ætlum bara að loka landamærunum, fæn. Leyfum fólki bara að kjósa það. En þú veist, það ekki í stöðunni eins og við erum í dag, þá bara hreinlega ekki raunverulegt. En ég stundum líka, þessi pólitíkusar sem eru þarna í þessum ákveðnum hópum, sem að nota þetta mest allra í sínum atkvæðaveiðum hreinlega, að ég held að þetta þeir gera þetta viljandi til þess að veiði atkvæðin, til þess að þeir vita alveg að þeir geta ekkert loka landamærum eins og staðan í dag. Þeir eru ekki að boða laust, þeir eru bara að boða viðvarandi ástand sem viðvarandi að við sem að kenna innflytjendum það sem að miður fyrir. Algjörlega. Þannig að það væri gaman að sjá meira eitthvað á móti þessu. Þú veist, nú til dæmis þannig á Alþingi, þá erum við með, ég myndi segja nokkra svona hægriflokka, við erum með nokkra miðflokka, við erum með enga vinstriflokka. Á Alþingi dag. Bara svona sem dæmi, Já, það sérstakt vandamál sem að ég veit ekki hvort að leyniþjónustan hennar Þorgerðar Katrínar ætlar að taka fyrir og fara að vinna í því að koma vinstrimönnum inn á þing því það væri öryggisatriði að hafa vinstri. Ég vona bara að þetta verði ekki notað áfram þetta með leyniþjónustuna. Ég vona að ég hafi einhvern veginn átt þátt í því að koma því til skil að þetta ekki viðeigandi orðfæri í lýðræðissamfélagi. Herðu, Helen, takk fyrir að koma hérna að Rauðaborðinu. Við erum að byrja aftur núna eftir smá sumafrí og gaman að fá hérna svona fastagesti eins og þig í fyrsta þáttin. Takk hérlega. Takk hérlega. Herðu, en við ætlum að halda hérna áfram. Við erum, það má eiginlega segja að við séum að tala um svona öryggisatriði. Ég ætla að fá
við ætlum að ræða svona líðan barna í samfélaginu sem náttúrulega stórt atriði og hann Björn Hjálmarsson, barnageðlæknir, hann ætlar að koma og ræða við mig af hverju börnunum okkar líður svona illa. Með því að ganga í leigjendasamtökin styður þú baráttu leigjenda. Leigjendasamtökin eru fyrir öll þau sem vilja vinna að réttlæti og öryggi á húsnæðismarkaði. Leigjendasamtökin.is. Þú ert að hlusta á Samstöðina. Róttækt sjónarhorn á atburði dagsins. Já, nú ætlum við að spjalla aðeins börnin okkar, hvort að þeim líði illa. Það náttúrulega mælikvarði á samfélag, hvort það sé gott eða slæmt, hvernig börnunum okkar líður. Við ræddum þetta aðeins síðastliðin vetur og ætlum að halda áfram vegna þess að þetta kannski bara það mikilvægasta sem við getum rætt. Og hingað komin til mín barnageðlæknir, Björn Hjálmarsson. Velkomin. Já, takk. Þetta með að þú kannast við þessa svona umræðum að börnunum líði ekki nógu vel og við sjáum svona ýmis dæmi þess, en það margt þannig í samtímanum að maður lítur að spyrja fisk og getur að verið kannski að við séum bara með athygli á börnunum sem við höfðum ekki áður. Þegar ég var að alast upp að þá var ekki alveg hægt að halda því fram að fullorðið fólk hafði mikinn áhuga á börnum. Það var bara bankað í glugga og maður rekin í burtu og annað slíkt. En nú erum við með meiri fókus á því. Heldur þú að í þessum nútíma sem við lifum í dag að börnunum líði verr heldur en til dæmis þegar ég var ungur? Já, þetta er stór spurning og auðvitað þurfum við miklu fleiri rannsóknir til að átta okkur á því hvað að gerast. Þetta er svona gögn úr ýmsum áttum sem að fá okkur til þess að vera áhyggjufull. Já. En það er fjöldinn allur af stórkostlegum aðgerðum í gangi til þess að bæta hag barna, farsældarlögin. Við erum farin að sinna transbörnunum miklu betur en við gerðum áður og svona, en það er svona ákveðin rauð ljós að einmannaleiki barna hefur aukist og og það er svona, ef við skoðum rúma mannsaldur aftur í tíman, þá er trúlega að aukast bilið á lífsgæðum milli þeirra barna sem standa best og þeirra sem standa verst. Og það er mælikvarði á siðferðisstig þjóðar, hvernig við hlúum að okkar minnstu bræðrum og systrum. Jöfnuður svo góður. Já, jöfnuður sé góður og ég tel að við vitum varðandi glæpatíðni ef það er of mikill munur á milli hinna ríku og hinna fátækustu, þá eykst glæpatíðni. Sama gildir held ég börnin okkar, ef það er gríðarlegu munur á þeim sem best standa og þeim sem verst standa, þá verður samanburðurinn svo óhagstæður og það geti jafnvel verið rót ofbeldis og óöryggis. Áttu við að þeir sem að standa verst, að þeir standi ekki bara illa, heldur upplifa að þau sé ekki velkomin inn í samfélagið. Já. Það geti ekki farið eftir leikreglum samfélagsins, þessar leikreglum samfélagsins íta þeim út á jaðarinn. Já, það er nákvæmlega það. Og svona, það sem ég hef mestar áhyggjur af eru einangruðu fjölskyldurnar, til dæmis eins og börn innflytjenda. Börn, foreldrar sem að glíma við stórar geðrænar áskoranir, jafnvel fatlanir og börn þar sem fátæktin er mikil. Það er sárt að koma í skólan í gömlu gatslitnu fötunum þegar að öflugustu börnin eru í nýjum fötum nánast daglega. Og hvernig þú klæddur er mælikvarði hvar þú fittar inn í hópinn. Já, nákvæmlega. En að því að þú talar þetta og það er mikilvægt að þegar við ræðum eitthvað svona vandamál sem nær úr allt samfélagið, við þekkjum þetta til dæmis áfengisneyslu og vímuefnaneyslu. Það er annars vegar svona hið almenna sem er kannski flest börnin og við höfum séð árangur af því að það er minni drykkja samkvæmt öllum mælingum og annað slíkt eða fram á okkar tíma, nú einhverjir svona haldaði fram að það sé eitthvað bakslag í því, en við sáum árangur af því og mikið
hefur verið mikið hampað. En í sömu rannsóknum þá sjáum við að þeir sem voru í illastæðir eða voru í skaðlegri neyslu, að þeim hefur ekkert fækkað og samfélagi hefur ekki verið gott í að búa til úrlausnir fyrir þann hóp. Þó svo að það hafi verið eitthvað svona stemming í samfélaginu og foreldrarnir haft meiri gát á börnunum sínum og sjálfræðisaldurinn hækkaður og sem dró aðeins úr svona sumrinu fyrir mentó sem oft var svona tímabil þar sem börn fóru að drekka mikið og annað slíkt. Almennt dróður því, en þeir sem voru í vanda, þeir standa ekkert betur. Nei, það svona, þetta fær mig til að hugsa, það eru gríðarleg svona átök í gangi í rauninni sem eru fjárhagslegs eðlis, milli ríkis og sveitarfélaga. Og það líka átök milli félagskerfisins eða félagsmálakerfisins og heilbrigðiskerfisins. Hverjir eiga að sinna börnum sem fara í neyslu. Ég trúi því að við höfum árum áður verið duglegri í takt við bara stórkostlegt samfélagslegt átak þar sem við tókum upp eftirlitsgöngur foreldra. Við dróum úr, við bara lokuðum hallarísplaninu sem var í rauninni bara helgaðist af slæmri drykkjumenningu. Og þetta voru stórkostleg átök. Þórsmerkur fylliríði var flutt niður í bæ. Já, nákvæmlega, það var bara þannig. Og þarna tókum við okkur saman sem samfélag. Mér finnst... Útideildin? Já, útideildin, nákvæmlega. Og mér finnst komin tími á nýtt samfélagslegt átak. Til þess að mæta ekki endilega svona almenna hóp, heldur þeim sem að eru í vanda. Af ýmsum ástæðum. Já, og ég hef sett fram kenningu sem er nú ekki vísindalega sönnuð, en svona ég fengið lof fyrir hana frá fólki sem að þekkir barnaverndarkerfið út og inn. Ég tel að við sem þjóð, og jafnvel ekki bara þjóð heldur þetta algengt ferli á Vesturlöndunum, að við höfum stólið miklu af bernskunni frá börnunum okkar. Og það hafa orðið 3 samfélagslega byltingar á undanförnum 50 til 100 árum. Fyrsta byltingin var þegar 3 kynslóða fjölskyldan undir sama þaki leiðundi lok og afi og amma hættu að hlaupa undir bagga með foreldrum á heimilum þar sem erfiðleika ríktu. Og þá gátu af og amma orðið börnunum örugt skjól, sem börnum mjög mikilvægt. Og mitt ákall núna til gráa hersins, það fólk með lífsreynslu, það fólk sem þekkir þessar fíngerðu tilfinningar, þekkir að vinna úr sársöku og þjáningu og getur verið svo frábær leiðsögn og fyrirmynd fyrir börnin okkar. En síðan næsta bylting var þessi stórglæsilega kvenfrelsisbarátta. Þar sem hefur haft að leiðarljósi að jafna réttindi og aðstöðumun milli karla og kvenna sem sjálfsagt réttindamál. En þetta gerðist hratt og mæðurnar fóru út af heimilunum og börnin sátu eftir óbætt hjá garði. Og við feðurnir brugðumst. Við hefðum þurft að koma inn á heimilin í sama mæl og mæðurnar hurfu þaðan og ég hef áhyggjur af því þetta hafi bara gerst og hratt fyrir börnin okkar. Það stuðningur við þessa kenningu að leikskóla stefna Kópavogsbæjar sem ég hef mikla trú á, sem hefur miðað því að stytta leikskóladaginn niður í 6 stundir og það sé ókeypis upp að 6 stunda vistun á dag og þetta hefur haft góðar afleiðingar í för með sér. Heilsufari starfsfólk hefur batnað, veikindaforföll barnanna minnkar. Því að ég tel að langi skóladagunni fyrir viðkvæmustu börnin bara einfaldlega of langur. Og svo 3. byltingin hinn stafræna bylting. Og hún hefur haft það sem afleiðingu að börn eru farin að ala upp börn á veraldarvefnum. Það vísa allir ábyrgðinni á löggæslu og veraldarvefnum frá sér og veraldarvefurinn getur verið uppsprettað í gæskuríkasta, fegursta og besta sem við þekkjum í mannsandanum en líka því allra ljótasta. Og komandi aðstöðumenn barna í dag að þá alveg svakalegir þessir algoritmar eða algrím sem að beina erfiðu og skaðlegu efni til viðkvæmustu barnana. Og
það sko eitthvað sem við verðum sem samfélag og bara sem heimur í vanda, við verðum að grípa þarna inn í og gera veraldarvefina öruggum stað að vera á fyrir börnin okkar. Hann það sannarlega ekki í dag og við sem foreldrar við þurfum að vakta miklu betur en við gerum hvað börnin að fást við í skjátækjunum og ég mjög hlynntur þeirri hugmynd að banna bara farsímana með öllu í grunnskólanum því að ég tel að þeir trufli nám, persónuþroska og einbeitingarfærni barnanna okkar. Mér finnst óhugulegt að koma inn í skólasali í frímínútum þar sem ekkert barn að tala við annað barn heldur eru þau öll í skjátækjunum. Þetta getur ekki verið eðlilegt. Því að Þú getum líka séð þetta bara á veitingastað þar sem að foreldri með börnunum sínum og það bara allir í sínu skjátæki. Já, þetta skjátækin að verða... Börnin segja þetta oft sko að þeirra verða kvarta yfir þeirra notkun, þá benda þeir á foreldrarna sko. Já, við erum fyrirmyndir, þurfum að vera góða fyrirmyndir og skjátæki einhver svikulasta barnapía sem til og það nefnilega þannig að hvað sem á segja gott eða vont veraldarvefin, þá kemur hann aldrei í stað mannlegra samskipta. Og það svo fallegt ljóðið eftir hann Úlf Ragnarsson, þar sem að fjallar mikilvægi mannlegra samskipta. Og hann tekur það þannig skáldið að við séum að gefa hvort öðru gjöf. Ég veit ekki hvort þú hefur hugaðinn við að fest, að fegursta gjöfin þú gefur gjöfin sem varla sést. Ástúð í andartaki, augað sem glaðlega hlær, hlýja í handartaki, hjarta sem örar slær. Allt sem þú hugsar í hljóði, heimurinn breytir til, gef þú úr sálar sjóði, sakleysi fegurð og ill. Þessi orð vil ég svo sannarlega gera mínum. Og þetta úr þessu sem að mannfélagið smíðað? Já. Og ef við hlaupum yfir það, þá búum við náttúrulega til eitthvað skrítið mannfélag. Leið og sko við erum að gefa frá okkur flókin efni, fermón og alls konar. Það einhverjir töfrar í mannlegum samskiptum. Maður til manns sem að félagslegu galdur segir Viðar Halldórsson. Já, félagslegu galdur sem að skjátæki ná ekki endurskapa. Herðu, en ef ég má fara aðeins í þessar þrjár bylgjur, það kjarnafjölskyldan, stórfjölskyldan, hún eiginlega hefði hættir að vera svona heil eining, það afi og amma, kannski í öðru hverfi eða núna meira bara stundum í öðru landi, sko. Því að það oft þannig og svo þekki það kannski af svona fólki sem á okkar aldri og eldra að það ferðast á milli landa til þess að heimsækja börn og barnabörn. Já. En þetta náttúrulega, þessi breyting hefur að einhver leyti orðið áður en að ég fæðist, þannig að hún gerist mjög snemma. Já. Og þá erum við með kjarnafjölskyldu og hún hefur verið svolítið upphafin en það hefur líka verið bent á að það kannski lagt á hana meira heldur en 2 fullorðnir og 2 börn ráða eiginlega við því að það þarf eiginlega meiri umgjörð fyrir barnið þannig að það verður mikil álag á kjarnafjölskyldunni. Já. En þú nefndir Gráaherinn. Hann hefur nú aðalega lagt áherslu á svona eignarétt á lífeyrisgreiðslum, hann hefur ekki verið með þessa áherslu. Nei. Og svo hefur hann lagt áherslu á það að þeir sem eru gráharðir eða komin að vera á kunni ýmislegt og þá hefur það verið frekar svona út á vinnumarkaðin, frekar heldur en inn í samfélagið sem hefur verið áherslunar. Og kannski ykkur leiti það vegna þess að við höfum þann mælikvarða á því hvort að við séum góð og gild á sko vinnumarkaðinum. Já. Það eiginlega mælikvarði sem við höfum, ekki svo mikið að við séum inn í fjölskyldunni. Þannig að til þess að snúa tilbaka í þessu, að þá þyrfti að vera breytingar á húsnæðisstefnunni, uppbyggingu húsnæðis, sem þetta væri möguleiki, og bara algjör viðsnúningur í samfélaginu. Ég held að þetta þurfi ekki að snúast húsnæði. Ég held að þetta snúist meira það að barnabörnin okkar kenna okkur á skjátækin og það bara flott. En það sem við afarnir og ömmurnar þurfum að kenna börnunum eru þessar hárfínu og viðkvæmu tilfinningar eins og þakklæti, æðruleysi,
auðmýkt og lítillæti og við þurfum að bera virðingu fyrir reynslu kynslóðana sem býr í afanum og ömmunni og börnin þurfa á að halda. Ég man enn setningu auðmýktarinnar frá ömmu gömlu í Sveinatungu. Það sem hún var búin að bera hverjan hallþóruna fætur annar á borð og þegar fólk þakkaði kærlega fyrir sig, þá sagði hún, fyrirgefiði mér ómyndina. Og þessar fíngerðu tilfinningar eru rosalega dýrmætur og þessar fíngerðu tilfinningar... Þetta hefur nú verið gett grína þessu, hérna, ef mér skildi kalla, þetta er eiginlega... Jú. Það hefur þú dæmi sko kvennakúin að segja þetta, að henni vantaði svolítið girl power hérna ömmuðinni. Það sem að ég skildi í ömmu, það gleður mig að gleðja ykkur. Og það er þetta sem að mælir gegn eigingirni mannsins og það finn ég oft í mínum daglegu störfum að það sem hjálpar mér mest í glíminu við erfiðleika lífsins er að hjálpa öðrum. Maður má þetta ekki gleyma sjálfum sér, maður þarf að rækta sjálfan sér líka. Annars ertu ekki til neinar hjálpar? Nei, nákvæmlega. Þannig að, en í gráa hernum býr viska sem við þurfum að koma til barnanna okkar. Ég held þetta snúist ekki húsnæði, heldur snúist þetta meira öflugar gæðastundir með af og ömmu og Dísa systir mín, hún er með bara sérstakann ömmu skóla. Hún tekur þessa ábyrgð svo hátíðlega og tekur barnabörnin sín í ömmu skóla þar sem hún kennir þeim á dýrðir náttúrunnar, á fallegar bókmenntir og uppbyggilegar og góð og jákvæð samskipti. Þannig að amma og afi taki svona eitthvað hlutverk í uppeldi barnanna, en ekki sem tilfallandi barnapíur eins og stundum er. Já, nákvæmlega. Ég held að það sé akkurat það sem er og myndi verða til mikils gagns að við afarnir og ömmurnir færum að stíga með virkari hætti inn í uppeldi barnanna og það jafnvel sko bara vikulegar gæðastundir með af og ömmu, skipulagðar með skipulagðri dagskrá gætu verið alveg frábærar. Nú man ég eftir það að skríða í fangið á afa, það var eiginlega örgasti staður í heiminum. Já. En hann var mikil rólindismadur, var sjómaður alla ævi og eins og við stundum á sjómannaheimilum þá sá amma allt, hún var naglinn og það er margt sem ég lært frá henni í gegnum mömmu, hún dó nú þegar ég var ungur, amma. En það eru svona þeir eiga bátt sem eiga bágar en þú og það var verið að herða mann af því að hún þurfti að halda þessu saman. Hann fekk að vera mjúkur maður en það var örugasti faðmur sem hægt var að fara í. En hann var náttúrulega alltaf nærri kynslóð sko. Hann var fæddur snemma á síðustu öld og lifði kreppun og svona. Afar og ömmur í dag, veistu hvað fólk þetta er? Þetta er bílakynslóðin, þetta eru hippandir. Þetta er sjálfskörfasta kynslóð mannkynsugunar. Já. Ertu vissum að hún sé undir þetta búið? Þarf hún ekki að fara í ömmu og afaskóla? Jú, það er svona... Mér finnst gaman að þess að þetta er kynslóð sem er rétt fyrir ofan mig, mér finnst alltaf gaman að nýta staðins í hana. En það voru fallegar hugsjónir í hippakynslóðinni. Sem að við mættum endur. Kærleikur og þess áttar, þannig en það er bara, það sem ég er í rauninni að fara er að sársauki lífsins er óumflýjanlegur. Við erum í rauninni öll syrgjendur. Við missum öll nána ástvinni og þurfum að læra á tungumál sorgarinnar sem er einstakt þroskaferli sem að hver og einn verður að finna sína leið. Það sem að algildar reglur eiga ekki við í rauninni en sársökin óumflýjanlegur. En þjáningin okkar er ákaflega óþroskuð í bernsku og við sjáum það við sem foreldrar, við þurfum að tempra tilfinninga barnanna okkar, þau geta það ekki sjálf. Og þjáningin, hún þroskast eftir því sem líður á ævina og áföllunum fjölgar. Og það segir í einni bók Gunnars Gunnarssonar að það var haft eftir gamalli konu, hver sá sem yrði ekki þakklátur fyrir þjáninguna hefði ekki tekið út mikinn þroska. En þannig er hún að tala þroskaða þjáningu og við sjáum í gamla fólkinu okkar, sjáum við þroskaða þjáningu. Og það þýðir það í rauninni á tungumáli geðfræðinar eða geðlæknisfræðinar
að í þroskaðri þjáningu eru allir hinni þroskuðustu varnarhætti sjálfsins. Það er ekki þessir frumstæðu varnarhættir egósins sem eru svo ríkjandi hjá börnum í vanda að heldur hafa þeir þroskast og eru orðnir uppbyggilegir. En við lifum í samfélagi og á tímabili þar sem að okkur er eiginlega sagt að við getum keypt okkur frá þjáningunni. Við getum komist hjá henni. Þú talar ekki eins og svona tíðarandinn í dag. Þú talar eins og búddisti eða jungisti. Já, það má segja. Ég verið að hryggja með því að það er önnur stemming í samfélaginu í dag. Já, það er svona í rauninni má segja þetta eru 2 lífsviðhorf sem það takast á. Hinn ytri hamingja sem felst í hinum ytri gæðum og svo hinn innri hamingja sem felst í hinum innri gæðum. Og það segir nú í einu frægum dægulega texta, fegurðina innan þykir best. En það sem við sjáum í rauninni í geðheilbrigðisþjónustunni er gríðarlegt magn af egóvandamálum. Og þessi ytri lífsgæðastefna, hún gerir egóið yfir blásið, það sem heitir á enskunni hyperinflated ego. Og við fáum ekki orkuna, lífsorkuna innan, heldur þurfa að sækja hana utan. Við verðum kröfuhörð og eigingjörn og annað fólk. Ego er líka ósegjandi, þannig að það... Já, og það er líka einmitt það að mikið vill meira. Þannig að þessi lífsgæðastefna er töluvert að trufla okkur. Og ég er, eins og þú segir, þegar ég er svona, ég hef viðað að mér svona hrafli úr jógaheimspeki og búddisma og kristinni trú og er komin á þá skoðun að heilbrigð trú á æðri mátt eru vísindi sem helga siðivora. Og þarna hef ég líka til grundvallar það sem Albert Einstein sagði: vísindi án trúar eru máttlaus. Trú án vísinda er blind. Þannig að í þessum nútíma líka sem hefur útrýmt Jesú úr almannarýminu, þar er þessi stefna, þar er svo sér bara afsanna tilvist æðri máttar, sem að ég hef aldrei sést líka sönnun vísindalega framkvæmda. Og mér finnst í öllu AA-starfi trúin á æðri mátt lykillinn að árangri, og það er sama sem gildir okkur öll, tel ég, að það er þannig að ef maður lítur á svona jungianska sálgreiningarhefð, þá er sjálfið okkar tákna sem risastór hringur, í rauninu óendanlegu tákn eilíðarinnar. Egóið er pínulítill kassi í miðjum hringnum. Pínulítill hörð neta eitthvað starfan inni. Já, og þessi neta er á mótum meðvitundar sem á tungumál og undirvitundar sem á bara tákmál eða erkitýpur. Egóið er talað töluvert niður en við verðum að muna eftir því að egóið getur bæði verið heilbrigt og sjúkt. Og það sem egóið gerir, sem er út af fyrir skiljanlegt, að allir neikvæðu eiginleikar mínir, það ég til að segja ósatt, það ég taki hluti ófrjálsri hendi, það sé ég er að leggja einelt í skólanum, ég er ekki að borga skattinn minn eða hvað það er, að þessum sífellt að olbúa mig fram fyrir aðra. Já, olbúa mig fram fyrir aðra. Egóið á erfitt með að kannast við þessa eiginleika sína og varpar þeim í skugga sinn. Og það má segja svona á einfaldan hátt að heilbrigt egó er frjálst frá áhrifum skugga síns. Og niður í gegnum skugga egósins liggur þetta meistaraverk sem er egó sjálföxullin, sem tengir egóið við sjálfvind. Og það er dásamlegur fullkomleiki í ófullkomleika mannsins. Ófullkomleikin liggur í egóinu, en fullkomleikin í sjálfinu. Og eins og ég sé það fyrir mér, þá er egó sjálföxullin meistarasmíð.
Hann liggur frá egóinu niður í undirvitundin og tengir sjálfinu. Egóið eins og fóstur, sjálfið eins og fylgja. Og það má segja að egó sjálfvöxullin, ég sem læknir sé þetta fyrir mér sem naflastreng. Og þessi naflastrengur hefur kjarna, 3 lögmála, þetta eru 3 æðar í strengnum sem eru merkingarlögmál, ástin, náðin og dáðin. Utanum þessa fléttu liggur svo okkar guðlegi kjarni eða okkar guðlegu kjarnar sem ég sé eins og perluband í sálinni. Að ég hef upplifað það í mínu lífi og mínum erfiðleikum alltaf þegar ég hef verið að örmagnast og orðið örvinlaður, þá birtast mér skilningsljós í undirvitundinu og ég held þetta gildum okkur öll. Og þessi skilningsljós kalla ég perluband eða okkar guðlegu kjarna. Þetta er að fólk talar að láta hjarta ráða för. Já, það má segja að augun eru speglar sálarinnar. En hjartað er andir í sálarinnar. Þannig að við höfum það orðtak í íslensku máli að tala út frá hjartanu. Þegar maður talar út frá hjartanu, þá er egóið í tengingu við sjálfið, egó-sjálfvöxulin eða naflastrengin. Vandinn við þennan streng og þessi viðkvæmu merkingarlögmál er að hann getur rofnað við ágjafi lífsins og verði skuggi egósins yfir hlaðin, þá lokar það á æðarnar í egó-sjálfvöxlinum eins og ég sé þetta. Hann getur líka ekki náð að þroskast ef að barnið er í slíku umhverju og fær ekki leiðsögn. Nei, og það er nákvæmlega þannig og það er svona dulvitrasta eða það hástemdasta í þessari svona kenningu er að egóið okkar er sem fóstur við fæðingu og kornabarnið er bara það sjálft. Síðan eftir því sem við þurfum að fara að standa upp fyrir okkur sjálfum, þá þroskast egóið og æðsta stig egósins er í rauninni þegar það rennur saman við sjálfið. Og það gerist nú ekki hjá okkur öllum á lífsleiðinni en svona stórbrotnasta táknmyndin fyrir það þegar egóið verður að sjálfinu er krossfesting Jesú Krists. Og það sem við sjáum hjá móður Teresu, það sem að egóið var orðið svo þroskað að það var orðið jafngilt sjálfinu. Við sjáum þetta í Buddha, Gandhi, Nelson Mandela. Kannski var Jesú að meina þetta þegar hann sagði að sáu þessi fórna lífi sinu mínu vegna, mun aðlast það. Já. Það var að tala til egósins. Þá var hann að tala um egóið, já, nákvæmlega. Og lætur það, ítir því af stjórnborðinu. Já. Að þá myndu aðlast miklu starra sjálf, miklu starra egó. Þannig les ég það, þannig að upprisan er möguleg lifanda lífi, takist egóinu að renna saman í víðáttur sjálfsins. Ég ætla aðeins að draga okkur aftur inn í samfélag því við erum hópdýr þótt að við séum vitsmunaverur og höfum í okkur guðlega neista sem að þú trúir að sé guðlugur en við getum líka sagt þetta er bara greining mannsins á því hvernig sálarlífið fungerar í okkur að við erum annars vegar með egóið sem er breyst og svona mannlegt en við höfum líka í okkur svona guðlega neista en við vitum hvað við ættum að gera. Þótt að við gerum það ekki alltaf, stundum gerum við síst það sem við ættum að gera en oftast það sem við ættum ekki að gera og þú kannast við þetta. Ég kannast við þetta. Það er alveg að horfa á þetta sem svona sálgreiningu á þess að blanda guði og mikið inn í þetta. Nei, það er líka í íslensku máli er þetta hjálpin er næst þegar neyðin er stærst. Já. En mér langar að taka að því að við erum hópdýr og við búum í samfélagi og að því ég sagði áðan að þú værir að tala svona, þú værir ekki að tala hina almenna tíðaranda. Hinn almenni tíðarandi er smíðaður í kringum þrá egósins eftir að forðast þjáningu, að kaupa sér frá hennu og annars líkt og við lifum bara í þannig heimi Við lifum í heimi mikil að svona einstaklishyggju og það er ekki einstaklishyggja eins og þú varst kannski að lýsa að maður geta náð að stækka sjálfið. Það er þetta einstaklishyggja egósins sem bara ég má þetta og þú þekkir þetta alls saman. Og við komumst þroska inn í heimi þar sem er kannski verið góður heimur þar sem við hefðum
svona efnislega eitthvað kontról, en við höfum líka eitthvað svona andlegt svæði þar sem við myndum styðja okkur í sjálfsleitin okkar. Já. En við lifum í heimi þar sem að þetta svæði tiltölulega lítið á meðan að þetta eiginlega yfir gnæfandi. Þannig skjátíma, það ekki bara þessi ykkur algoritmi að hendi í okkur ykkur dóti, heldur að vera að selja okkur linnulaust, við getum ekki hort á sjónvarpið þess að vera að selja okkur eitthvað mikið af dagskrárefni og orðið bara það, þessi svo kalluð áhrifavaldar eru meir og minna að segja okkur að við getum orðið hamingjusamari með að kaupa eitthvað sem að þau hafa verið lenga skoðuna, þetta bara eitthvað sem borgar þeim fyrir að segja þetta, þannig við lifum í við getum ekki bara spiltu samfélagi. Jú, ég svolítið hrifin að nota orðið fyrringu. Já, fyrrt. Þess að þú ert að lýsa þarna egofyrringunni. Já. Og það þá þannig að auðvitað dásamlegt að hafa öll þessi veraldlegu gæði, en þau mega ekki verða tilgangur lífsins. Því þá erum við að svíkja okkar innstu og helgustu gildi. Og þú þekkir það í þú þekkir það í pólitíkinni, þá allt sagt já, það getur vel verið að við að stefna þessu sem þú ert að segja. En fyrst verðum við að ná því að við efna þessu. Já. Þannig eiginlega rekur fólk sig áfram. Já. Þannig að það sem að þú myndir telja að þú ættir að alltaf að hafa með, já. Að það fólk segir, ég þarf að ná þessu, ég að klára námið og svo að kaupa mér íbúð og svo að gera þetta og svo að gera þetta og svo að gera þetta og þá ætla ég að fara að gera eitthvað. Já, nákvæmlega. Þannig þetta stemmingin í samfélaginu. Ég segi ekki hjá öllum. Nei, en talandi svona mitt fag sem læknisfræðin og við sjáum þetta líka hjá heimsklassa íþróttamönnum að merkingaræðarnar okkar í ekosjálfvöxlinum eru ástin, náðin og dáðin. Ef maður keyrir sig bara áfram á einni merkingabrautinni, dáðinni, keyrir sig áfram í að ná meiri og meiri árangri, að það voru átakanleg dæmi það að fólk bugist á þeirri leið vegna þess að það svo mikil haming í því fólkin að finna samhljóm milli einkalífs, tómstunda og svo framabrautarinnar sinnar. Þannig að þetta þarf alltaf að vera jafnvægi og þessar þessi 3 merkingarlögmál sem Viktor Emil Frankl afhjúpaði, við þurfum að tengjast hvort öðru djúpum tilfinningarlegum böndum. Sem ástin. Við þurfum að vinna okkur í gegnum sársaukann og þjáninguna frekar heldur en að kaupa okkur frá því sem náðin. Og við þurfum að afreka því sem hugur stendur til sem dáðin. Við þurfum að sinna öllum þessum merkingarlögmálum til þess að vera farsæl. Og hvers virði að vera ríkasti maður heims ef maður einstæðingur og vansæll. Hann virðist nú vera alveg friðlaus greið. Ég held að Elon Musk sé ríkastur núna. Hann alveg friðlaus. Já. Og það akkurat dæmi ójafnvægi og en svona komandi að því að sem sagt með svona egóið og sjálfið að þeim börnum og unglingum sem ég að hjálpa í síðnútímanum í þessu landi allsnægtana sem Íslandi þó þessi töluverð misskipting að þá ég farin að svona hugrekki farin að skynja hvað handan við vandamál barnsins tær og falleg sál eða sjálf og í rauninni ég fyrst og síðast að hjálpa börnum með egovandamál sem segir bara við búum í samfélagi sem tölvöld að þjarma að egóinu og ég hef ekki nefnt það en kunnum ekki að eiga við það heldur í fjölskyldunni eða heimunum. En sem sagt höldum við vegum að leiðbeina barninu þangað að meðan við ættum kannski að leiðbeina því annað. Og mín leiðbeining til gráahersins, til foreldranna og til barnanna að eins og ég sé það þá eru 3 stoðgrindur í ekosjálföxlinum sem hjálpa okkur að halda ekosjálföxlinum opnum sem lífsspursmál og líka fyrir hamingju okkar að sitja vel í sjálfum okkur. Og þetta ég skrifaði nýverið hugveiki sem ég kalla 3 hugtökum traust og það rosalega mikilvægt fyrir barn í flóknum heimi að hafa gott sjálfstraust. Og hvað það? Það er að hafa trú á sér til góðra verka.
Það er að segja, þarna kemur trúin inn og kærleikurinn. Því að sem sagt, í góðra verka það vísa til hins góða sem þá kærleikurinn. Næsta traust sem lítið fjallað í fræðunum, en mér finnst mikilvægt, kalla ég frumtraust eða primal trust. Og þetta í rauninni traust sem við leggjum til okkar sjálfra. Frumtraustið grundvallað á barnstrúnni, sem að mér sýnist við vera bara að ganga mjög hart að í nútímanum, að ég tel að barnstrúin sé mikilvæg, og ég sé það ótrúlega oft í skjólstæðingum sem glíma við mikla erfiðleika, að frumtraustið, eða þessi sumir kirkjunarfólk kalla trúartraustið, að það veitir von þegar að myrkrið grúfir yfir og þannig lífsbjargandi. Þetta betra að ala barnið upp í barnstrú, vegna þess að það hjálpar því að upplifa sig velkomin og elskaða í heiminum. Já, og það nákvæmlega. En getur ekki gert það án þess að fara í sunnudagsskólann? Jú, það alveg ekki. Getur ekki trúlaust foreldri veitt barni sínu einhvers konar barnstrú, þó það sé ekki guðstrú? Jú, það má segja, kannski höfum við ekki talað neitt annað hér í dag en trú. Trú á það að morgun rísi, trú á því að taki því að fara í rúmið og mæta til vinnu, trú á því að maður gangi vel í vinnun og þess aftar, en trú á framtíðina, trú á sjálft sig eða sjálfan sig rosalega mikilvæg. Og þetta frumtraust þurfum við að efla í börnunum okkar, þeim öllum, sérstaklega þeim sem eiga erfitt. Og hvernig gerum við það? Með því að temja þeim auðmýkt gagnvart missast í kenningunum aðri mátt. Og sjálfið henni yfirskilvillegt hvað sem þannig að ef maður hafnar því að sjálfið sé til, að þá kannski auðvelt að hafna aðri mætti, en ég tel að trúa aðri mátt sé lífsbjargandi þegar að erfiðleika lífsins knýja á. Og ég ekki að tala um eina öfgatrú, ég að tala um hófstilta trú, minnugur þess að heilbrigð trú aðri mátt vísindi sem helga siði voru, eins og ég sagði áðan. Það getur líka verið klókt að trú á aðri mátt, því þá losnar við að vera í miðju heimsins. Já, og svo sem ekki gott fyrir egóið að vera miðjan. Nei, nákvæmlega. Og svo það að tengjast landi okkar á sögu eflir frumtraustið, og þar kemur grái herinn sterkur inn, segja barnabörnunum frá lífinu eins og það var, fá fólk barni til að sjá að í gamla dag voru ekki til stígvél á afa gamla, og hann var alltaf votur í fætunda, og hvurslags lífsgæði voru það nú einmitt þegar stígvélin kom eða gúmmiskotnir. Það líka sagt, að tengja við kenningunum aðri mátt, tengja við landið okkar, og það ótrúlega miklar gæðastundir að taka börnin okkar út í náttúruna og fá það til að upplýma samhljóminn og samræmið í náttúrunni. Og svo sögustundir með af og ömmu. Þetta að skynja sjálfa sig í samhengi, í einhverju sögu. Það bara það. Við Íslendingar ættum nú að skilja það, við stundum höldum við að við séum söguþjóðin, að okkur séu svona auðveldar að smíði kringum okkur einhverja sögu til þess að finna til öryggis og skilningsfrekar heldur en svona annars konar þekkingu. Það nákvæmlega þannig, þú hittir naglan á höfuð, það að skilja sjálfan sig í ljósi sögu sinnar og sinnar ættar. Og öll genin sem við fengum við frá forfeðrum okkar. Ástand genana sem við fengum réðust af lífsskilyrðum og reynslu af og ömmu. Og þetta svo kallað utangena erfðirnar. Þannig að það svo gott að vera í snertingu við sig og sína sögu og sína ætt. Ertu þá að tala svona tráma sem getur erfst í gegnum genin? Já, nákvæmlega. Eða eiginleika sem erfast í gegnum genin. Það að segja, það skiptir ekki bara máli hvaða gen við fáum, heldur í hvaða ástand eru þessi gen. Og síðan þriðja traustið sem Erik Eriksson fjallaði sem hann kallaði basic trust eða grunntraustið. Og það þessi gjöf sem við uppalendur barna gefum þeim, að heimurinn sé áræðanlegur og fyrirsjáanlegur staður að vera á. Og til þess að geta gefið barni þessa gjöf þurfa samskiptin að vera nærandi, örugg og stöðug.
og stundum skapast þær aðstæður í fjölskyldum, hjónaskilnaður og þess áttar þar sem að þetta bregst og þá þarf grái herinn að styðja við, sérstaklega börn sem að ganga gegnum skilnaðarferli foreldra. Þar þurfa afinn og amman að koma sterkinn til að styðja við barnið, til þess að vernda grunntraustið. En þessi 3 traust, sjálfstraustið, grunntraustið og frumtraustið, þau halda sjálföxlinum opnum undir ágjöfum lífsins eins og ég sé það. En þú ert að ákalla gráa herinn og þá erum við svolítið á þessu svona hinu almenna. En síðan eru náttúrulega fjölskyldur þar sem að hefur orðið rof á milli kynslóða og það eru einstæði foreldrar þar sem að makinn eða hitt foreldrið sinnir barninu ekkert og það er rof á milli ætta. Það er bara fólk sem stendur bara mjög veikt og getur ekki sótt þetta í sína eigin fjölskyldu eða slíkt. Og ég veit að þú ert geðlæknir og fæst við einstaklingin. En hafa nú verið svolítið að benda á það og bara að stundum eru við kannski að fást við einstaklingin og hans vanda. Þegar við ættum að vera að fást við félagslegan vanda. Já. Þú veist, það er ef að ég er fátækt barn, einstæða móður sem að þarf að vinna í 3 vinnur og hefur ekki þrek til þess að sinna mér og það er rof á milli kynslóða eða kannski bara getur verið sjúkdómur í afa og ömmu, vímuefnavandi eða bara geðrænn vandi sem að skerðir foreldrahæfni þeirra líka. Já. Og ég kem til þín. Minn vandi er kannski að langstæstu leyti bara félagslegur. Já. Það er lækningin við mínu vanda ætti að vera félagslegur vandi. Af því að við erum bara með samfélag þar sem að það er mjög mikill ójöfnur og það er ekki gætt að þeim sem að standa það veikt að þeir þurfa stuðning, að fjölskyldurnar sjálfar geta ekki, sé ekki sjálfbjarga stuðning og þá höfum við hann ekki. Nei. Þá kemur fólk til þín og einhver getur komið til einhvers annars geðlæknis og farið heim með lyf við félagslegu vanda. Jú, þetta er rosalega viðkvæmur punktur og ég vona í móðgin og engan með þessum orðum að við skerum okkur frá Norðurlanda þjóðunum í því hvað við notum mikið af geðlyfjum og nánast öllum lyfjum. Við erum svona, og það er hluti af egovandamálinu okkar. Ef við búum við vandamál þá bara lyf að leysa það og þannig hugsar egoið. Kaupa sér frá vandanum og það kemur líka fram í lyfjanótkun að ég hét mér því að ég skildi aldrei nota geðlyf til að berja í félagslega bresti. En því miður ger ég það mjög oft af því að það var eina úrræðið sem mér stóð til boða í miklum vanda. En það eru átök milli sveitarfélagana og hins opinbera þjónustu, félagslega þjónustu við okkar minnstu bræður og systur. Það eru núna búið að stíga skref til þess að höggva þennan hnút en það er blóðugt fyrir minnstu sveitarfélögin okkar. Ef það kemur þar einstaklingur inn með mikinn og flókin vanda, svona fjölkerfa vanda sem þarfnast mikilla þjónustu, þá er þessi þjónusta jafnvel dýrari heldur en sveitarfélagi ræður við. Þannig að ég held að það væri farsælast að félagsþjónustan færi aftur undir það opinbera. Ég er ekki að gagnrýna neitt með þessu en þessi átökum peninga spilla fyrir þjónustunni. Ég veit ekki hversu oft ég hef setið fundi með barnaverndarnefndum svona mál eins og þú lýsir þar sem félagslegu vandi er himinhrópandi og barnið þarf jafnvel rándýra vistun og sveitarfélagi segir ég borga ekki og vegum engin önnur úrræði. Þannig að þá þegar að, en það er alveg rétt, þegar að félagsþjónustan bregst skyldum sínum, þá er félagslegur vandi gerður að heilbrigðisvandamáli. Félagslegur vandi gerður af einkavanda, sem það er ekki. Nei. Þetta barnið varð fyrir félagslegu óréttlæti og það ber ekki sök á því og það er ekki hægt að lækna það af félagslegu óréttlæti.
Nei, og allra síst með lyfjum. Já, og það er líka á hinn bóginn. Þetta er svona lögmál fátæktarinnar, andlegu fátæktarinnar myndi ég segja, að þegar að félagslegu vandi er gerður að heilbrigðisvandamáli og svo þegar að skjólstæðingar okkar í heilbrigðiskerfinu eru óalandi og óferjandi og taka ekki nokkur meðferð, þá verður það félagslegu vandamáli. Jafnvel þó að það sé í grunninn jafnvel læknisfræðilegu vandi. Þannig að ég tel að við þurfum sem samfélag virkilega að hugsa út frá svona okkar minnstu bræðrum og systrum, þurfum við að hugsa þetta svolítið upp á nýtt. Hvernig við komum í veg fyrir það að átökum peninga komi niður á þjónustunni. En að því að við nefndum lyfjanotkun og þá er það kannski fyrirvari sem að verður að hafa, að við verðum að fá að ræða að það sé of mikið notað af geðlyfum, án þess að við séum að halda því fram að einhver tiltekinn sem er að taka geðlyf, hann ætti ekki að gera það. Nei. Þú veist að það er bæði verið rétt að ég þurfi nauðsynlega á mínu lyfjum að halda og að við notum allt og mikið lyfjum. Já. En þú kannast við þetta, leiðu að byrja að ræða þetta, að þá rís ykkur upp og svo byrju allar að taka með lyfin. Þannig að það er svo við sem samfélagi ráðum illa við þetta sem er svolítið hrópandi vandamál í samfélaginu, því að í samanburði við aðra þjóðir þá er alveg augljóst að við erum á einhverju sérleið. Já. Það er sko, ég held ég enginn mjög fáir segja að þetta sé réttlið. Nei, það er svona, ef maður lítur á söguna þá áður en að allar þessar frábæru sálfræðimeðferðir komu og öll þessi nýju og góðu geðlyf þá voru skáldin í fullu starfi við að hugga fólk og í rauninni hvað voru skáldin að gera? Þau voru að þroska þjáninguna. Skáldið var að kenna með ljóðinu fólki að syrgja á fallegan uppbyggilegan hátt. Það sem í rauninni ég er að gagnrýna er að það er jafnvel einstaklingur í miklum vanda og það eina sem er gert er að gefa lyf. Mér finnst þetta rangt. Sko, sorgin getur orðið sjúk og það getur komið þunglindi út úr sorgin og þá þarfnast það sérstaklega meðferðar. En ég er rosalega þakklátur fyrir sorgarmiðstöðina. Ég er þakklátur fyrir svona fjölskyldu og sálgæsluþjónustu kirkjunnar sem er að vinna gott starf en ég held sko stóra málið er það, mér finnst við sem þjóð, við þurfum að hlúa betur hvort að öðru, við þurfum að gefa hvort öðru meiri tíma og draga aðeins úr neyslunni því að ég held að það að vera að kaupa sér nýjan farsíma á hverju ári að það sé ekki lykill að hamingju. Nei, og svo er það líka þannig eða ekki að áföllum fylgir streita. Það er ekki sjúkdómur í sjálfu sér. Það er skrítið að verða fyrir áfalli og það hefur ekki áhrif á mann. Og ef maður verður fyrir áfalli þá er maður kannski ekki að taka frá sér áhrifin af áfallinu. Nei. Ég býst við að þú sem svona hálfgerður búddisti myndir vilja telja maður er þetta einmitt að nota þjáninguna, eða þú veist það er leiðin til þroskar að fara í gegnum hana en ekki að bæginni frá. Jú, sko það í rauninni það sem ég er að mín svona persónulega kenning sem ég hef smíðað úr efni við og mörgum áttum er þannig að hugurinn er svo takmarkaðir og hann er takmarkandi þáttur í sorgarúrvinnslu. Carl Gustav Jung sýndi fram á að það eru sálarflækjur í undirvitundinni sem að eru í rauninni varnarkerfi gegn ómeðvituðum sársauka. Við dengjum þarna niður sársauka áfallana og sálarflækjurnar grípa þennan sársauka. Hver sálarflækja hefur erkitýpinskan kjarna og utanum þennan kjarna getur komið mikið af erfiðum tilfinningum og upplýsingum sem eru þá svona eins konar dulvitaðar. Þar sem að er alvarlegast og ég hef séð nokkuð dæmi það í síðnútímanum og það sem ég upplifi út frá þessum kenningum sem ég held hér fram að stærstu áföllin sérstaklega á bernskuna og bernskusálarflækjuna geta verið svo kröftug að bernskusálarflækjan virkjast og brýst inn í egóið í gegnum skugga egósins. Og hvað gerist þá? Erkitýpiskur kjarni sálarflækjunar brýst fram í ljósið og það getur leitt í tortímingar, annarkvort viðkomandi eða einhver annara
eða þá til sköpunar fegustu listaverka. Og þetta í rauninni bara svona kjarnin í hugmyndafræði Carl Gustav Jung sálarflækjurnar, sem að þýðir í rauninni að sko áfallafræði sem snúast bara hugan. Þau duga ekki alltaf til hjálpar. Og eitt af því sem við sjáum, og það er eina vakningunum í nútímanum sem ég hef töluverðar áhyggjur af, að við séum að fara okkur á hratt eins og við gerum oft þar öll þessi notkun á hugbreytandi efnum, til þess að heimsækja undirvitundina, til þess að komast í þennan sársauka. Og ég er engin sérfræðingur á því svið, en ég bara bið fólk að fara varlega og hafa góða fagmenn með sér í för og vera ekki að gera þetta sóló, því að ég heyrði eftir þýskum vísindamanni að þeir sem að glíma við mikinn sársauka og óþroskaða þjáningu og áföll sem þeir ráða ekki við, að það að fara á vit hugbreytandi efnis og fara í vímu, það kemur mann á einhvern áfangastað, en svo fer maður bara á sama staðinn aftur þegar vímunu lýkur, nema maður hafi öfluga og góða leiðsögn, og ég bið fólk umfram allt að fara varlega. En líklega hugmyndin svo að víman, trippið, að þetta þannig, víma, geti valdið svona breytingum. Þú getur endur uppstokkað sjálfan þig með því að sjá eitthvað. Þetta sé svipað og að renna saman við alheimsvitundina og upplifa þig öruggar í heiminum og eftir. Það er líklega það sem að fólk er að sækjast eftir. Það er að sækjast eftir, en það er ekki endilega víst og hittir á það. Nei, en þessi þýski... Þú getur komið út af ykkur allt öðru stað í lyftunni heldur en... Já, markmið þarf að vera skýrt. Og ég er í rauninni dolfallin yfir innsæi Sørens Kierkegaard, sem var danskur trúmaður og tilvistarheimspekingur. Hann sagði, ef þú ætlar að hjálpa einstaklingi úr punkti A yfir í punkt B, þá verður að byrja á því sem hinn skilur og leggja leiðina þaðan. Annars er þetta ekki að hjálpa heldur drottna. Og ég hef ekki trú á því að efni leysi tilvistargátur mannsins. Þau geta verið hjálparmeðal, en þau vinn ekki vinnuna einn. Það tel ég óhugsandi. Herðu, áður við yfirgefum af og ömmu, þá erum við með það er svona almennt, ef ég skilði rétt, að það er svona almenn ábending til fólks að taka hlutverki sínu alvarlega og taka þátt í því að hjálpa barninu, gefa því öryggi og til svona eðlilegs þroska egósins. En við erum með, þá komum við kannski svona hálfgerð í pólitík, hvað gerum við þann hluta fjölskyldna sem hefur ekki hennan innri styrk? Nei. Ætlar að búa til ömmu og afa stofnun ríkisins og ætlar að leigja ömmur og afa, eða hvernig getur stóra samfélagið, af því að sömuleyti rekur þetta svona ekki að þetta sé innan fjölskyldunar, en samfélagið er náttúrulega flóknara en það. Og ég meina, einhver leyti erum við alin upp inn í samfélaginu og þú þekkir það að það getur haft ótrúlega mótandi áhrif á mann, svona fyrsta fullorðna manneskja sem maður kynnist utan fjölskyldunar, getur orðið svona nestor eða eitthvað bara eye-opener, allt í einu sérðu, þú veist, eitthvað sem er verður mikil fyrirmynd og annað slíkt. Er eitthvað sem að hægt er að gera til þess að hjálpa þeim sem kannski þurfa mest á hjálpina að halda? Sem eru á veikum fjölskyldum. Það eru stórkostleg dæmi þarna úti, til dæmis börn sem er erfitt með að læra að lesa. Það er einhver öruggasti faðmur sem slíkt barn getur fengið, er að fá bara einhvern félag eldri borgara til að lesa með sér. Og börn eru ótrúlega tærar sálir. Ég hef reynt það bæði á skjólstæðingum mínum og eigin börnum. Þau eru ótrúlega tærar sálir og þau skynja langt út fyrir endimörk tungumálsins þessa hlýju, örugg og stöðugu nánd í okkur gamla fólkinu. Og þau þurfa á þess að halda. Og ég myndi halda að félag eldri borgara gæti afla sér skotsilfurs fyrir félagsstarfið með því að vera með skipulegar lestrastundir fyrir börnin í leikskólanum og jafnvel að koma inn í grunnskólana og segja frá lífinu eins og það var á Íslandi, því að það er svo lifandi fyrir börnunum að heyra eitthvað lýsa þessu hvernig þetta var.
áður en öll þessi tækni kom. Má ég spyrja út frá, segjum, úttaugaðri, þreyttri, einstærið móður sem á í náttúrulega mjög flóknum samskiptum við barnið sitt. Já. Barnið, móðurinn kannski finnur til mikillar fyrir skömm, fyrir að geta ekki uppfyllt ímyndaðar og raunverulegar væntingar barnsins og eitthvað fleira. Og það getur verið svona, samskipti getur verið svona flókin. Má það vera að til dæmis með aðstóði lestur, þá getur það bara verið í sjálfu sér bara gott að koma ykkur annar og taki. Já. Því að þú getur ekki borið allt sem að barnið þarf. Það bara, ein manneskja bara getur það ekki. Nei. Hefur aldrei gert það í allri sögunni og mun aldrei gera það. Það þarf heilt þorp til að ala upp barn. Það var flókið að verða læknir, en það var ennþá flóknar að verða faðir. Uppeldishlutverkið er stærsta og flóknasta hlutverk sem við tökum að okkur á lífsleiðinni. Það dregur fram alla styrkleikaðina, en alla veikleikaðina leið. Og ég hef með mínum sonum verið þeirra gæfu aðnjótandi að eignast með þeim töfrastundir. Oft í heitum pott út í náttúrunni eða bara á göngu eða í fjallgöngu og þá kemur þessi tæra sál barnsins fram. Ég spurði 9 ára son minn, Atli minn, hvað er nú að dýrmætasta sem þú átt? Og þá svaraði hann ímyndunaraflið. Lykilinn að ólýsanlegri aðlögunarfærni mannsins. Og ég bara, mitt ákall til fólks notum ímyndunaraflið, finnum góðar lausnir til að gera íslenskt samfélag barnvænna en það í dag. Eitt sem að fólk var að segja við mig síðlega vetur þegar ég var að ræða, var að við erum að skemma bernskuna. Það er allt og mikið að skipulögðu félagsstarfi. Það sem að þroskar barni mest óskipulögðu leikur barna sín á milli. Og það við erum að taka þetta bara í burtu. Það er búið að einhvern veginn formgera allt og þú kannast við að fólk að skuttla börnum á milli fram og tilbaka og mín kynslóð fór bara út á sparkvöll og spilaði þar fótbolta en núna er þetta einhverja svona skipulagðar æfingar og tekur undir þetta að leikurinn, mikilvægi leiksins að við séum eitthvað litið blind á hann, að því að við erum alltaf að reyna að undirbúa börnin, hann verði hæfari einstakleikari í þessu svona harða samkeppnissamfélagi sem við erum að reyna að tróða í þau þannig að þau geti einhvern veginn fittað inn í og valið fyrir skóla fyrir þau þannig að þau hafi tengslanetið vegna þess að við erum að senda þau út í svo harðan heim að þú eiginlega það er ekki rúm fyrir það að vera manneskja í þessum heimi, þú þarf bara að vera vel. Jú, það er auðvitað dásamlegt hvað er þrótt mikið íþróttastarf á Íslandi og það hefur sterkt forvarnargildi fyrir börnin okkar og það er gott og þau læra svo mikið í félagsþroskanum með því að læra að vera til dæmis í hópíþróttum og í einstaklingsíþróttunum það er þessi nána samvinna við þjálfaran sem er dýrmætt en það sem ég hef áhyggjur af gagnvart íþróttunum er svoköldu afrekshyggja. Að ef við ætlum að breyta öllum börnum í afreksíþróttamenn að þá þurfum við að pönkast mikið á þeim og þetta getur komið niður á vellíðan og farsælt barnanna þessi stefna og í rauninni finnst mér það vera gildran að við megum ekki einblína svo á afreks stefnuna að við gleymum því forvarnar gildi snýst þátttöku barnsins. En svo náttúrulega þessi dagskrá barna, hún er orðin æði þétt og eitt af því sem að þetta mikilvægt í dagskrá barns að kenna því að dunda einu með sjálfum sér í skapandi leik. Því þar með barnið farið að tækifæri að kynna sjálfu sér og efla frumtraustið. Og ímyndunaraflið. Og gömlu og vitru konurnar í sveitinni sögðu amma mér leiðist og þá sagði amman það er hollt að láta sér leiðast. Og við þurfum að þjálfa börnin í að láta sér leiðast og finna út úr því sjálf. En ég er alveg sammála því að dagskráin má ekki verða of ströng því þá verður þetta streita. Það verður alltaf mikið álag á keyrsluna hjá foreldrónum og mikið álag á barni. Ég er að spyrja annars verður það en hins verður það að munin á því að börnin eru að leika bara á skólalóðinni án eftirlits og við lærum við einhvern veginn svona félags
ég býst við félagsfærni, því að kannski er ekki gott að læra félagsfærni að vera alltaf eitt boss á svæðinu, sko. Nei, nákvæmlega, jú. Það er algjörlega lögmætt sjónarhorn, finnst mér að börn sem að leika sér saman í skapandi leik sem þau búa til sjálf. Fara út að leika, það. Og í þessuna hef ég líka miklar áhyggjur af þessari þéttingarstefnu Reykjavíkurborgar, því það er bara verið að taka af okkur hvert græna svæði það fætur öðru. Og hvar eiga börnin að leika í dag? Það finnur hvergi njóla til að reykja. Akkurat. Nei. Og ekki hundasúru til þess að borða. Herðu, bylting nr. 2, það er kvennabyltingin, sem er náttúrulega stórkostlegasta mannúðarbylgja síðustu aldar. Já. En hún leiði til þess að það eru 2 fyrirvinnur og fólk upplifir það að þurfi bara að vera báðir að vinna. Því að og byrtist oft til dæmis í vanda með leikskóla og eitthvað fleira, þá eru foreldrar þið verða að taka við barninu, því annars bara missu við, náðu við ekki að borga af húsinu og missu það. Já. Þannig það er svo mikil efnahagslegar kröfur á foreldrakynslóðina að fólk hefur bara eiginlega ekki tíma fyrir börnin, sko. Nei, nákvæmlega. Ekki nema svona hugmyndur kannski 3 korter í gæðastund eftir kvöldmatinn. Nei, þess vegna finnst mér svo falleg leikskólastefnan í Kópavogsbæ að miða við að held að 6 tímar sé hámarks leikskóladagur fyrir viðkvæmustu börnin. Með því að hafa þetta líka ókeypis að þá geta fátækrafjölskyldurnar líka nýtt sér þessa þjónustu. En það er alveg rétt sem hún segir að það er óttalugur forsendu brestur í því fyrir fólk að koma sér þaki yfir höfuðið og að það þurfi 2 fyrirvinnur í fullu starfi til að koma sér upp þaki yfir höfuðið er átakanlegt og þarna þurfum við líka að læra af Norðurlandaþjóðunum. Þetta er ekki svona erfitt hjá hinum Norðurlöndunum og við verðum að fara að læra af þeim. En það er það þekkir engin barnið betur en móðirinn og faðirinn og nærandi, örugg og stöðug tengsl milli foreldra og barns eru einhver stærsta gjöf sem við gefum barninu inn í framtíðina því það byggir upp grunntraustið. Og hvað gerist þegar grunntrausti brestur? Þá verður svo grunnt á flótt og árásarviðbröðum gagnvart öðrum. Og þetta er eitt af því sem við sjáum í síðnútímanum að það er að verða þessi hnífaburður barna er bara bullandi óöryggi. Það er ekkit öðruvísi. Þau vantar grunntraust. Mikið ofbeldi og árásargind í hópi barna, sko. Já, dóttir mín sem er núna 18 ára hefur verið að tala við mig þetta í mörg ár, sko. Hún segir alltaf að þú bara þekkir ekki mína kynslóð, segir hún. Og er að lýsa því að það sé eitthvað í gangi, sko. Þetta myndi ég telja að væri til merkis brotið grunntraust. Og hvað þá með frumtraustið? Hvað gerist þegar frumtraustið brestur? Það fyrsta sem við sjáum í barni, þegar frumtraustið er brostið, það getur ekki dvalið í sjálfu sér. Það er svo fjarri sjálfu sér, það er svo eirðarlaust, það eirir ekki við neitt, það er með einbeitingarerfiðleika og þá fara eigin flótt og árásaviðbrögð að beinast að okkur sjálfum. Og það er vandi sem við sjáum svo mikið í geðheilbrigðisþjónustunni. Og áður ég segi kannski meir það ætti að benda á að einhver viðkvæmur að hlusta, þá bendi ég á hjálparsíma Rauða krossins og Píetasamtökin og heilsugæsluna. Og það er alltaf hjálp að fá, en það sem við sjáum þegar eigin flótt og árásaviðbrögð fara að beinast að okkur sjálfum, þá kemur upp sjálfskaðinn. Þá koma sjálfsvíkshugsanir, jafnvel sjálfsvíkstilraunir. Við sjáum jafnvel átröskunareinkenni, það sem að barnið gerir árásir á sig sjálft. Og þetta er svona grafalvarlegur vandi sem við sjáum þegar frumtrausti brestur. Og svo gerist það líka að sem er alvarlegasti vandinn sem að við er að etja hjá barni sem býr við mjög erfiðar aðstæður eða unglingi þegar vonin er farin.
og þegar að trúartrausti brestur þá fer vonin og eitt af því fallegasta sem ég sé gert á mínum vinnustað þar þegar við náum að gefa skjólstæðingnum von. Því það er bara beinlínis lífsbjargandi að gefa barni með brotið frumtraust von. Það er mjög erfitt að vera manneskja án vonar. Það er bara ekki hægt. Þannig að en það er það sem, þetta er okkar minnstu bræður og systur sem hafa mist vonina. Og þetta sjáum við alltaf líka hjá fullorðnum fólki. Það er sama vandamál en eins og þú segir, líf án vonar er vonlaust. Það hefur verið fjallað ofbeldi unglinga og ungmenna gagnvart hvort öðru. En þú þekkir vel svona sjálfskaða. Myndirðu telja að hann væri kannski allt eins mikill eða miklu meiri? Það sem að skaðinn beinist að fólkinu sjálfu en ekki á umhverfinu eða öðrum. Já, það er svona þessi kenning sem ég set fram grunntraustið og hvernig það verkar og flóttu árásarviðbrögðin, sem sagt þegar grunntrausti brestur þá beinast flóttu árásarviðbrögðin að öðrum, þegar frumtrausti brestur þá beinist það okkur sjálfum. Og þetta er jafnstór vandi. Þetta er jafnstór vandi og getur verið farið saman. Og en það sem að skiptir svo. En við höfum ekki sömu tilefni til þess að ræða sjálfskaðan, eins og gerist þegar verður ykkur hörmungar viðburður. Nei, en þetta er svona hugtök sem við þekkjum oft flótt og árásarviðbragðið, að þóknast eða frjósa í aðstæðum og þess aftar sem eru allt saman viðbrögð sem búa í skugga egósins. En það sem mér fyrst skipta svo miklu máli út frá tilvistarheimspekinni, öll þessi vandamál sem ég nefndi, snúast óbærilegan sálrænan sársauka og óþroskaða þjáningu. Þannig að mér finnst, eftir að hafa gengið í gegnum töluverða erfiðleika í mínu lífi, mín stærstu tilvistarlegu verkefni voru að breyta vondum sársauka í góðan og að þroska mína þjáningu. Ég tel að það séu svona bara þroskastef mannkynsins og ef við hugsum það, hvernig bara lifði fólk af yfir höfuð án allra þessara geðlyfja, sálfræðimeðferð og allt þetta sem við höfum í dag. Og það var bara í rauninni það sem Florence Nightingale kallaði TLC meðferðin eða Tender Love and Care. Mér finnst að TLC meðferði alltaf að koma fyrst í allri nálgun við fólk í miklu vanda. Og börn eru svo tærar sálir að þau skynja strax hvort maður er stakkbúinn til að hjálpa þeim, því að maður getur það ekki þá lokaði á mann. Og það kom til mín einu sinni mjög örvæntingafullu drengur sem átti að baki 4 misheppnaðar fósturvistanir og hann ætlaði ekkert að tjá sig í viðtalinu af því að hann bara treystiði ekki á honum yrði hjálpað. Frumtraustið, grunntraustið og sjálfstraustið algjörlega í mólum. Og hann sagði við mig: Björn, ég ætla ekki að segja neitt. Þú ert bara að hjálpa mér að þú var pening fyrir það. Og ég þagði í góða stund og sagði honum svo: Þú er áttað á því. Það sem hjálpar mér er að hjálpa þér. Við verðum að gera þetta saman. Og þetta var setning sem bjargaði því viðtali. En svona geta börnin verið komin út í algjört öngstræti að traustið er farið, sjálfstraustið farið, frumtraustið farið, grunntraustið farið og það eru einstaklingar sem að lenda í þessum erfiða svartnætti að voninni farin. Við getum séð það í samfélaginu og alls konar mælingum að traust í samfélaginu er minna á svona stofnunu samfélagsins heldur en það hefur verið bara á Íslandi bara frá því að mælingar hófust. Þannig að það hefur fall í trausti og við sjáum það í alls konar félagslegri upplausn og pólitískri upplausn. En ég ætla að koma af því að þú nefndir þarna 6 dagana í Kópavogi. Nei, 6 tímana í Kópavogi í dagvist. Já. Og nú kemur aftur einstæða móðurinn og spyrði pólitískt.
Hvernig ætlast þú til þess, Björn, að ég geti lifað af því að fá bara 6 tíma vistun fyrir barnið mitt? Þegar mér tekst ekki einu svona að lifa af 2 vinnum, ég þarf að vera 2 vinnum. Já. Og hvernig heldur það sé að vera einsta móðir með 1 eða 2 börn og ætla að lifa af því að geta verið í 6 tíma í vinnu, ekki einu sem það, því ég þarf að koma barninu á innan þessa tíma, þá þarf ég að komast aftur í vinnuna og svo á dagheimilið til að sækja þannig að ég get gunnið 5 tíma. Hvernig ég geta lifað? Í hinnu fullkomna samfélagi myndi ég segja að það væri bara félagslegur réttur barns að það sé ekki lengur á leikskólanum en það þolir. Og það eru átakanlega dæmi það að einmitt þessar erfið aðstæður einstæðum móðurinnar með kannski 2-3 börn að leikskóladagurinn er langur, streitustíð hátt, barnið tekur hverja einustu pest sem gengur á leikskólanum, verður alltaf veikt. Það hefur reiknað út að það er svo mikið af örverum í umhverfinu að við tökum nýtt smit einu sinni í viku frá 0 til 20 ára aldurs. En sem betur fyrir vinnur ónæmiskerfið oftast verk sitt í hljóði, þannig við verðum ekki veik jafnvel þó tökum smitið. Barn sem er í miklu streitu ástandi, það hefur miklu lægra mótstöðuafl eða ónæmiskerfi heldur en barn sem er í lægra streitustíð. Þannig að oft á tíðum er þetta óttalegi vítarhingir hjá þessum mæðrum að það eru svo mikið fjarverandi úr vinnu vegna veikinda barnanna. Þannig að ég myndi segja að skilgreina bara rétt Rétt barnsins á foreldra sínum. Draga fram rétt barnsins til foreldra sína. Nú, og svo má segja að stofnanavæðing uppeldis á börnum hefur gerst mjög hratt á Íslandi og það er átakanlegt að heyra suma foreldra bara reikna alla ábyrðin á uppeldin til skólakerfisins. Það er mönnunarvandi í leikskólunum sem er vonandi á undanhaldi. Kulnun í starfi er einhver helsti atvinnu og leikskólakennara sem sýnir hvað við höfum sett þangað inn flókið uppeldislegt hlutverk. Kulnun í starfi er svona 5% meðal grunnskólakennara en ekki nema 2% hjá framhaldsskólakennurum. Þannig að við höfum hlaðið gríðarlega mikilli uppeldislegri ábyrgð inn í skólana. Og ég held að við sem samfélag þurfum að fara að taka sjálf ábyrgðin á barnauppbeldinu. Við þurfum taka hana til okkar aftur. Skólarnir eru menntastofnanir og uppbeldi snýst ekki bara það að læra eitthvað staðreyndir. Uppbeldi snýst að læra sjálfstraust, læra frumtraust og læra grunntraust. Og þetta er það sem þú átt að læra heima. Það er ekki, skólinn getur ekki uppfyllt þetta. Þetta lærir hann getur náttúrulega stutt undir það, en hann getur ekki, þú getur ekki komið með barnið og rétt að kennaranum og sagt að bjarga þessu barni grunntraust. Nei, og það eru þetta mörg stórkostli dæmi yndislega grunnskólakennara sem hafa hlaupið undir bagga með börnum af erfiðum heimilum og smurt alltaf nesti handa þeim að því þau komið nestislös í skólan og þess að það og þetta eru þvílíka ljósstikur í sálum þessara barna, þessi yndislegi kennari en grunnábyrgðin á grunntrausti, frumtrausti og sjálfstrausti liggur í heimanámi barnsins með gráa hernum og foreldrum. Herðu, ég er 4. sonur einstæðra móður, hún var einstæð mjög fljótlega eftir að ég fæddist og það var nú ekki öflugt dagvistarkerfi þá. Nei. Þannig ég er meira og minna alinn upp með mömmu í vinnunni sem var bara ágætis uppeldi. Kittist var ágætis fólki. Að því að ég ætla núna að snúa mér að 3. byltingunni sem stafræna byltingin að þegar hún var með okkur bræðuna 4 að þá var kvöldverðarborðið var alltaf eins og stjórnarfundur í fjölskyldunni. Það farið yfir allt saman og það rifjast oft upp fyrir mér en við erum 4 bræðunir ennþá og við hittumst og borðum saman reglulega. Þannig þessi fundur sem að mamma bjó til, hann er ennþá til. Og það sem að því að við vorum að tala um þessa fjarlægð sem að verður til á netinu og það er ekkert sem kemur í staðinn fyrir svona eðlilega samskipt. Við vitum það á samstöðinu, það er allt öðru í sig samtöl sem við fáum hér fyrir þann sem situr með þeim sem situr í stúdíónu heldur en að við erum að tala við einhvern Zoom. Já. Og svo er náttúrulega það allt önnur samskipti heldur en að eiga það sem að maður er
kannski ekki að tala við neitt sérstakann, heldur bara hrópa eitthvað út í, eins og við ofta á samfélagsmiðlum, hrópa eitthvað út og fá svo ykkur svör tilbaka og annað slíkt. Það er þetta gildi svona, já bara svona eins og varðvelds samskipta, þar sem eins og þú varst að lýsa áðan með sonðinn í pottinum. Já, og það er svona, en bara talandi kvöldverðarborðið ykkar, þetta er gríðarlega sjálfsrækt og gríðarlega geðrækt að eiga skjálausa matmálstíma með börnunum okkar, fara yfir daginn með þeim, heyra þau lýsa sigrum dagsins og ósigrum og hjálpa þeim yfir flúðirnar til að taka ekki erfiðleika dagsins í dag til morgundagsins. Og á einu sannleiksmómenti barsins míns sem var þá 11 ára að hugga pappa sinn vegna sonarmissis. Þá sagði hann: pabbi, vísindin mun aldrei finna tilgang lífsins. Viskan er tilfinning. Þessi viska er í kjarna fjölskyldunar og við þurfum að virkja hana. Við megum ekki slökkva á henni vegna neyslu kapplaups eða bara tímaskorts. Við þurfum að hlúa hvort að öðru. Það er í skjóli hvors annar sem við mennirnir lifum. Og það verður við að rækta. Það verður við að rækta. Því annars sprettur ekki upp mennska. Nei, þá verður bara egóið óttalega ómynd og það nær aldrei svona góðum þroska. Og í rauninni, eins og ég sé það, stærstu viðfangsefni geðheilbrigðisþjónustunnar eru egóvandamál. Af því egóið hefur ekki náð nægum þroska. Og við gerum auðvitað stigvaxandi siðferðilegar kröfur á okkur eftir því sem við eldumst. En þeir sem að hafa ekki góða tengingu milli egósins og sjálfsins, þeir þurfa að sækja góðu orkuna annað. Og þetta er það verslingsfólk sem að fer að beita aðra yfirgangi, ónargætni og ofbeldi þegar verst lætur. Ég má halda áfram við eldhúsborðið. Ég var yngstur og voru 4 bræður. Og það er svona það er þægilegt. Ein móðir. Einhver sagði að hún var elst okkar bræðra, mamma. Og svo við 4. En ef ég tek aftur einstæðu móðurina sem ég er með, þá er kannski eldhúsborð eða kvöldverðarborð þar sem situr ein móðir og 1 barn. Og það er svolítið svona öðruvísi dýnamík. Því að þú þekkir það í öllum hópum að kannski sá sem er að stýra hópnum, hann er kannski ekki sá sem að ræður með, kannski sá sem er fremstur með jafningja. Og það er náttúrulega elsti bróðurinn sem að án stuðnings hans hefði mamma aldrei getað haldið okkur saman. Sko. Nei, nákvæmlega. En það er erfiðar að því að við erum að tala hvað er mikið lagt á kjarnafjölskyldan og þegar kjarnafjölskyldan eru kannski orðið 1 fullorðinn og 1 barn. Já. En það er svona töfrastundirnar geta líka átt sér stað þó það sé bara 1 systkini og ég er ekki að segja það, ég er bara að álæginu. En ég bara heyri á þér hvað þetta voru dýrmætar stundir og þessar gæðastundir með fjölskyldunni eru bara lífsnauðsynlegar. Það er bara í orðsins fyllstu merkingu. Og það er teymishugsjónin er okkur mjög hugleikin þar sem að ég starfa og þegar fólk leggur hugi samans í jafningjar, hvort sem það er í fjölskyldu á vinnustað, þá verður 1 + 1 meir en 2 því samráðinu fæðast lausnirnar. Og þá þarf maður líka að vera auðmjúkur gagnvart því að maður veit ekki alltaf fyrirfram hvaðan lausnin kemur. Kannski er það svo minnsti sem kemur með lausnina. Og sko, það er svona, í teymisvinnun er kjarnahugsun, við berum ábyrgð hvort á öðru.
og við berum sameiginlega ábyrgð á lausninni sem við ætlum að finna. Það er til dæmis einhver veikur og einhver verður að vera hjá honum og þess áttar og þannig að svona, ég held að svona eitt af ljótustu afkvæmum einstaklingshyggju nútímans að við teljum okkur geta bara leyst lífsgátuna sjálf og við getum séð allt sjálf. Það ekki þannig. Við veikjumst, við verðum fyrir áföllum, við þurfum að hafa auðmýkt til að leggja okkur í faðm annarra og þessi svona eitraða karlmennska, eigi skal haltur ganga meðan báðir fætur jafn langir og þessi dygð að bera harm sín í hljóði. Ég hef enga trú á þessari hugmyndafræði. Má ég að spyrja sem að stundum sagt núna að við gerum kannski of mikið af því að bera harm okkar á torg. Heldur að við getum farið of langt í því? Já, það svona, það stundum sagt að sumum hætti til að nærast á sorginni. Gangast inn í það hlutverk að vera hinn sorgmætti. Ég hef svona sett sjálfur mér þá reglu að þegar ég hef verið beðin fjölmiðlaviðtöl sorgir mínar og þess áttar þá finnst mér ég ekki geta þegið slík boð það koma í fjölmiðlaviðtöl nema ég hafi eitthvað uppbyggilegt eða eitthvað nýtt fram að færa, eitthvað nýja hugsun, eitthvað nýja og mig dreymir ekki að drottna yfir fólki með einhverjum fræðum, heldur að leiða það að dyrum eigin sálar. Þá komum við að því að þegar þú nefnir þetta og það hefur komið fram hérna nokkur sinnum að í lífi þínu mikill harmur. Já. Og þú ert að tala gildi þjáningarinnar og þú ert að tala gildi æðri máttar og trúar og fleira. Ef að harmurinn hefði ekki knúið dyra hjá þér, væri ég að tala við allt annan mann með allt annan viðhorf? Já. Þroskuð þjáning dýpkar hugsunina og mann fer að þyrsta í að komast í snertingu við reyndina bak við hennar sýndarveruleika sem að egóið alltaf að hlaða upp í kringum okkur. Þetta sem ég sagt núna viðfangsefni á mínu vinnustað mér hefur þráð svo lengi að skilja hvað það, hver grunnvandinn bak við öll þessi egóvandamál. Og í rauninni hef ég tekið stefnu trúarinnar og ég svo þakklátur fyrir tilvistarheimspekina, hún skilur eftir rými fyrir æðri mátt. Ég tel að allar helstu fræðigreinir mannsins, frá mannfræði, líffræði, læknisfræði, trúarbrögðin, þau sækja öll að sama kjarnanum, sömu viskunni. Og það sem mig hefur dreymt í töluverðan tíma að komið svo skiljanlegt orðfæri því að þegar fólk komið djúpt ofan í sína undirvitund þá fer þetta að verða óskiljanlegt og svona eins og dulkóðaður texti. Þannig að Þá má ég spyrja að þegar þú orðið fyrir harmi og segjum að ég hef ekki verið það og þetta hafði mótandi áhrif á lífsviðhorf þitt og stöðuna í heiminum og hvernig bara mannshugurinn og hjartað virkar. Gæti ég ekkert að skilja þig á þess að hafa gengið í gegnum sambarðan harm? Nei, trúlega ekki. Og það sem að jógaheimspekin segir, kannski ekki alltaf sorgmat yfir því sem hendi okkur í þessu lífi, kannski það eitthvað sem að forfeður okkar gengu í gegnum. Og stundum það kallaði millikynslóðaflutningur eða transgenerational traumatization. Það átakanlegt að sjá hvernig fjölskyldu harmleikir ganga í gegnum kynslóðirnar. Og nú við í nútímanum jafnvel að meðhöndla börn sem eru krossberar sinnar fjölskyldu. Því þau eru þau fyrstu sem fá faglega aðstoð með fjölskylduharmleikin. Koma með allan harmvinnuhjóana sem að voru lifiðu í áfrjálsu lífi alla sína ævi og gátu raunverulega ekki leyft sér neitt draum að móta sitt eigið líf. Og það eitt af því þakklátasta sem við fáumst við á mínum vinnustað þegar að barnið fær hjálp og foreldrarnir sjá að barnin fer fram að það fara foreldrarnir að leita sér hjálpar. Og en því að þetta var auðvitað svo algengt í bændasamfélaginu og það var enga faglega hjálp að fá og fólk varð bara að bíta á jaxlinn og halda áfram en
við syrgjum ekki vel í einrúmi, við syrgjum best í tengslunum, í nánum, örugum og stöðugum tengslum. Og sorgin á þessi dásamlegu börn, þjáninguna, sem við þroskum alla ævi, með vaxandi þroska ekósins, og sársaukan sem orðin. Í mínu tilfelli gagnvart sonarharminum sársauki minn ekki lengur vondur, hann orðin góður, að því mér hefur tekist að fara að yrkja út frá sársaukanum og þannig göfga ég hann. Björn, það gott og gefandi að tala við þig. Takk fyrir kominu hérna að Rauðaborðinu. Takk fyrir að bjóða mér. Takk. Herðu, nú ætlum við að snúa okkur að allt öðru máli. Við ætlum að fara út í heim með einum af fastagestum þáttarins, Hilmari Þór, sem að staldraði hérna við á leiðinni til Asíu. Ég ætla að fara yfir heimsmálin með Hilmari Þór Hilmarsinni, prófessor á Akureyri. Þarftan að tala borgarfulltrúa. Borgarfulltrúar Sósíalistaflokksins eru með viðtalstíma alla mánudaga klukkan 13:30 til 14:30. Það þarf ekkert að bóka tíma, endilega kikið við í Bólholt 6, 105 Reykjavík. Hjálpið okkur að byggja upp dreifikerfi samstöðvarinnar með því að læka síður samstöðvarinnar á YouTube og Facebook. Það komið að því að ræða heimsmálin. Nú Hilmar Þór Hilmarsson hérna í stúdínu hjá okkur. Þú ert á leiðinni til Asíu í rannsóknarleyfi. Já, ég flýg bara leggast það frá Keflavíkurvelli í nótt bara. Verður fjarri góðu gamni? Já, þetta er löng ferð, en ég svo sem vanur að ég hef unnið í Asíu, var í Hanoi í Vietnam í 3 ár. Já, en núna ertu að fara í rannsóknarleyfi til Thailands. Já, til Bangkok. Þú heppin að Trump kom á friðarviðræðum? Já, hann sagði bara við þá að ef að þeir ekki myndu, eða heldar hann að berjast, þá myndi hann setja á þá ofurtolla, eitthvað með 40%. Núna sé ég að hann búin að leggja tolla á Bangkok, á Thailand og Kambódíu sem voru að berjast 90%, saman með Malasíu. Ég held að þetta sé mikil Trump að þakka, en samt forsætisráðherra Malasíu sem heitir Anwar Ibrahim, sem ég kannast við frá því ég var í Alþjóðabankanum. Hann var formaður þróunarnefndar Alþjóðabankans. Þá var ég aðstofamður utanríkisráðherra og utanríkisráðherra Íslands sat þá sem fulltrúi Norðurlandana og Eystrasaltsríkjanna í þróunarnefndinni. Og þess vegna var mikil vinna í kringum það að undirbúa alla þessar ráðherrafundi, og þess að þá sat íslenski utanríkisráðherrann fyrir 8 lönd. Þetta eru 24 sæti held ég fyrir 200 lönd. Og Anwar Ibrahim var yfir öllum hópnum, og hann er mjög klár, hann þekkir öll smáatriðin, var hann til að semja svona flóknir samningar milli Kambódíu er fátækasta ríki Austur-Asíu, Thailand er miklu stærra, Thailand er með yfir 70 milljónir manna, Kambódíu 17. Það munar miklu á fólksfjölda, það er hagkerfið í Tælandi getur verið svona 10 sinnum stærra, þeir eiga svona 7 sinnum meira til varnarmála heldur en Kambódía. Þetta var ójafn leikur, en það er náttúrulega slæmt ef að byrja svona átök, hvernig ætlar við sjáum þessu í Úkraínu, ef átök byrja þau dragast á langinu og verið tjón og mannfall, þá voru erfiðar að slökkva á þessu. Þetta er svo hefndin kallar á hefnd. Og það hjálpaði þetta að Donald Trump sagði, ég veit svo til að ég er að semja við það tollamál, og hann sagði bara ef þið haldið að berjast þá bara setjum á okkur ofur tolla. En hvaða máli skiptir viðskipti við Bandaríkin fyrir þessu lönd? Því að þú hefur sagt að Bandaríkin eða Trump sé kannski að ofmeta styrk Bandaríkjana í heimshagkerfinu sem hefði kannski fyrir 70 árum geta bara slökkt á öllu með þessum aðferðum. En núna eru mörg lönd sem horfa fram á það að viðskipti Bandaríkjanum eru kannski ekkert svo veigamikil að kannski, maður þarf ekki alltaf að hlýða Bandaríkjunum. Það er misjafnt á milli landa. Það sem ég verið að segja það þýðir ekkert fyrir Bandaríkjana að fara að beita svona secondary tariffs eins og þau kalla tolla sem eru að fara að refsa Kínverjum, Indlandi og Brasilíu fyrir að stunda viðskipti við Rússland. Hann ætlar að gera það. Það segist alltaf ekki það. Það verður mjög erfitt fyrir hann. Hins vegar ef þú horfir á Kambódíu og Thailand, þá eru þau í töluvert miklum utanríkisviðskiptum við Bandaríkin, og ég var að skoða tölur bara í fyrra dag með tölur mikið viðskiptahalla við Bandaríkin, þannig að þau lögðu, þetta er náttúrulega misjafnt eftir löndum,
Við til dæmis erum ekki eins miklu utanríkisviðskiptum við Bandaríkin eins og þessi lönd. Þessi lönd í meiri utanríkisviðskiptum við Bandaríkin heldur en við erum við Bandaríkin. Okkar markaður aðalega sameiginlegi markaður evrópska efnahagsvæði, sameiginlegi markaður Evrópusambandsins, en fyrir þessi lönd skiptir þetta máli, þessi markaður. Fyrir Kambódíu, ég var að skoða, þá voru Bandaríkin mikilvægasta landið og fyrir Tæland skiptir Bandaríkin miklu máli. Það var töluverið viðskiptahalli sem ég sá að þau voru að flytja meira út í Bandaríkjunum en þau keyptu Bandaríkjunum. Mikið í gegnum bandarísk fyrirtæki. Ef þú kaupir eitthvað á netinu, fyrir amerískt vörumerki, svona, bara eins og skyrtan sem í eitthvað, þá er þetta oft búið til í Bangladesh eða... Já, það er bara... Það er bandarísku fyrirtækjum. Já, þarna er vinnuafl ódýrt í öllum samanburði við Evrópu eða Norður-Ameríku og þá eru merkja fyrir fyrirtæki, þau framleiði þessum löndum, en það er alveg sem fyrir þessu lönd skipti máli að geta náð eitthvað samningi við Bandaríkin og þannig að þetta er misjátt milli landa sko, svo var hann að setja hann var að setja hærri toll, hann setti 90% á Tæland, 90% á Kambódíu, toll, þetta er ekki tollafrýtt og Malasíu 19 var áður að þannig held ég 40%, það er mikill munur á því hvort út með 19% eða 40%, þeir eru ekki svo langt frá Evrópusambandinu sem fekk 15%. Og Ísland líka. Öll EFTA-ríkin fengu 15%, ég var að skoða það, ég var að skoða Guardian byrti töflu um þetta og þá var Noregur, Ísland og Litáin fengu 15% toll, alveg svipað Evrópusambandið, þannig við erum í sömu kategóriu en hins vegar fekk Sviss sem er í EFTA líka miklu, hvort það var 39 miklu hærri toll, þeir eru með tvíhliða samninga við Evrópusambandið, eru ekki á Evrópska efnahagsvæðinu og það spyrir hvert Íslands stjórnvöld að bregðast við í síndist að utanríkisráðherrann okkar væri með þetta stórar yfirlýsingar en ég myndi halda sko að ef við ætlum að sko samningur með Evrópska efnahagsvæði eða samningur okkar við Evrópusambandið, hann stendur á fellum með Noregi. Ísland og Liechtenstein hafa ekki slagkraft í þessum viðræðum. Þannig ef við ætlum að fara að semja við Bandaríkin, líka því við erum ekki með útgjöld til varnarmála, þá eigum við að mínum dómi að fara í gegnum Noreg og að löndin komi 3 saman. En af hverju segir það? Ég myndi skilja það að Ísland myndi ná betri árangri með að semja með Noregi við Evrópusambandið. En ég sé ekki af hverju Ísland geti ekki náð bara ágæti samningi við Bandaríkin einu og sér. Vegna þess að sko, málið er það að ein ástæða fyrir því að Donald Trump er að leggja tollin á Evrópu. Ef ég má rökstuða vegna þess að Ísland hefur allt aðra stöðu í öryggismálum frá sjónarhóli Bandaríkjanna heldur en Noregur. Þannig að við gætum mögulega fengið betri kjör ef að menn vilja selja landið heldur en með Noregi. Því að ef við fengjum einhver sérstök kjör þá væri það út af sko öryggisstöðu okkar. Já, en það sem mér að ræða er það að sko Noregur er eyða miklu í opnakaup frá Bandaríkjunum og þetta er stórt land, þeir eru með tölverðan hér miðað við stærð eftir ekki 5 milljónir manna eitthvað. Ef að ein ástæða fyrir Donald Trump, ein rökin hér Donald Trump fyrir því að leggja hann að tolla á Evrópusambandið, frekar hann að bara hafa 0% toll beggja vegna hafsins, er að Evrópa skuldi Bandaríkjunum eitthvað og þá er það varnarmál, öryggismál. Þeir hafa farið illa með okkur, að plata okkur alla hennan tíma og nú geta það bara borga toll og þá er að borga toll áður var búið að samþykja það á þessu smjaður NATO-fundi þar sem allir leiðtogar NATO og Frankfurtstjórinn voru að smjara fyrir Trump slógu hvert heimsmyndi að fætur öðru í smjaðri að þá var farið í 5% útgjaldi varnarmála og þetta snýst aftur það að Donald Trump er að segja ok, þeir eru búin að svindla okkur áratugum saman og nú er bara snúið þessu við. Þið farið að fjármagna NATO og kaupið þessu vopn sjálfur, kaupið vopn á okkur þið borgið inn á toll og svo kaupið þið gas frá okkur á miklu hærra verði heldur en þið gætu fengið í Rússlandi. Kaupið vopnin sem við sendum til Úkraínu, þið borgið fyrir þau. Já, og svo allan að fá auðlindir Úkraínu líka og svo er búið að skulda sig að fjárfesta í Bandaríkjunum fyrir $600 milljarðar og þetta er þá engagerin í síkvæmt að Evrópusambandið ætlar að skikka engageran innan Evrópu að fara að fjárfesta í Bandaríkjunum 600 milljarða, þeir geta auðvitað keypt olíu eða ef þetta er ríki sem er að kaupa olíu, þjóðríkin sem er að kaupa olíu eða kaupa gasi þegar þetta gas sem við erum að tala um þarna en sko Donald Trump er með þá hugmynd að
að Evrópa skuldi Bandaríkjunum og aukin framlög til NATO, því fjármagnir stríðið í Úkraínu og svo komið því líka og svo leggjum við okkur tolla ef að við förum í tvíhliða viðræður við Bandaríkin þá og þetta sem John Bolton þjóðaröryggisráðgjafi fyrsti þjóðaröryggisráðgjafi Trump hann taldi ekki vekja athygli Donald Trump á sérstöðu Íslands við erum ekki að borga neitt í varnarmála þess vegna myndi ég segja ef ég væri utanríkisráðherra ég myndi að þessi 3 lönd sem eru á Evrópska efnahagssvæðinu sem eru líka EFTA það er Liechtenstein, Ísland og Noregur og með fullir virðingu fyrir Liechtenstein og Íslandi þá hafa það enga slagkraft í þessu og Ísland er ekki með her og en Norðmenn er með her og þá myndi ég láta Norðmenn og þá myndi ég fara í viðræður þessi 3 lönd saman undir forystu Norðmanna vegna þess að þeir eru að kaupa allir þessi vopn og eru að gera hluti og þessi samningur sem er aðgang þessara 3 EFTA-ríkja að sameiginlegum markaði, hann stendur og fellur með Norðmönnum. Það er bara þannig. En þú ert ekki, eða því að Trump, Sjónhólar í Bandaríkjana, lítur á að Evrópa skuldi Bandaríkjunum fyrir að hafa haldið uppi vörnum. En líklega munu þeir sömu sem eru með þá greiningu ekki horfa með öðrum hætti til Íslands. Það því að Bandaríkin hafa litið á Ísland sem svona hluta af sínu öryggisvæði. Að þeir vilja hafa eða vildu hafa viðveru hér út frá eigin öryggismati, ekki okkar. Þeir fóru þegar þeir endurskoðu það mat, þeir fóru ekki frá Þýskalandi. Því að þeir telja að það sé einhver samningur að þeir eigi að halda uppi vörnum Íslandi, þannig að afstaða þeirra til svona stöðu Íslands út frá sínum öryggishagsmunum er önnur en annarra Evrópuríkja. Já, við erum á allt öðru svæði heldur en við erum ekki svona, það sem að vera kallað á ensku backyard, þá eru hinn Norðurlöndin og Íslandsríkin þau eru öll í bakgarði Rússlands, við erum það ekki, við erum miklu frekar í bakgarði Bandaríkjana og það má veltaði fyrir sig hvort að Monroe-kenningin sem að segja það að Bandaríkin við líði það ekki að neitt stórveldi sé í sínu bakgarði og þá má segja sér svo að Kanada og Grænland og Ísland jáfnvel sé í þeim pakka ásamt Mið- og Suður-Ameríku og það má segja það en ég myndi ekki fara að fara í tvíhliða samninga að tal við Donald Trump sem myndi það sem að viðræður kæmi upp hvert er eitthvað framlag til varnarmála. Ég myndi sneiða hjá því ef hægt er. Hins vegar er alveg ljóst að öryggishagsmunir Bandaríkin hugsa fyrst og sína þjóðaröryggishagsmunir þegar þeir eru að tala við okkur og það þjóna þeirra þjóðaröryggishagsmunum að vinna með okkur og vera með aðstöðu hér á landi en ég myndi halda athyglinni frá því að við erum ekki að borga, við erum ekki með her og við erum ekki að borga 5% til varnarmála, borgum ekki þessu 2% og ætlum ekki að borga 5%, við ætlum að styrkja innviðina og það er eitthvað sem við þurfum að gera hvort sem er. Nei, þetta er nú meira en það sko, þetta eru kannski 70 milljarðar á ári, það er kannski þriðjungurinn af því sem er hægt að segja við hvað sem er þurft að gera það. En þarna eru við náttúrulega að láta mannvirkjasjóð NATO eða NATO leggja blessun yfir innviða uppbyggingu á Íslandi langt umfram það sem að ég veit ekki, telst. Það er verið að til dæmis stökum dæmi það að Landhelgisgæslan þarf að efla hana mikið. Hún þarf höfn og það hefur búið að ætla henni höfn í Njarðvík sem þarf að gera mjög mikið fyrir þess að hún sýta held ég að sé nothæf fyrir þá og sérstaklega þeirra stækka. Það er mikilvægt að verða svo höfn kannski stækku til að taka við einhverjum annars konar skipum. Já, það er þegar í gangi, Helguvíkurhöfn, það er verið að stækka, það er verið verulega breytingar það var upprunalega, svo höfn var byggð af Bandaríkjunum og var mjög umdeilt á sinni tíma, menn vildi alls ekkert fá þetta, sem er allavega vinstri menn, vildu ekki fá þessa höfn því þetta veri hernaðarmannvirki, þetta var olíuhöfn sem verið Bandaríkin og nú er verið að breyta henni og þannig að hún geti tekið við stórum herskipum og svo er að koma þarna kjarnorkukafbátarinn öðru hverju
og það gert í samræmi við Landhelgisgæsluna, verið að skipta áhöfnin og annað. Þetta ekki eitthvað sem hægt að orða sem að við hefum hvort sem gert þetta. Sko. Þetta ef að Ísland væri að byggja upp sína innviði til þess að hafa hér kröftut og öflugt samfélag, þá verið þetta ekki ákvæmlega. Já, sko, við getum til dæmis. Þá væri ekki að vegi og við verðum... Já, en það væri svakalegt hagsmunamál fyrir Bandaríkin, til þess að flugvöllurinn á Akureyri og flugvöllurinn á Egilsstöðum eru lengdir og styrktir. Vegna þess að það þannig að þegar ég var aðstofnarmaður utanríkisráðherra, það lögðu Bandaríkjamenn með mikla áherslu á það að geta lent kafbátarleitarvélum og flugvélum sem að geta lent á þessum flugvöllum, geta lent þeim þar sem var á flugvöllum, og þetta var frekar viðkvæmt mál, þetta var samið með sín tíma, og í staðinn fengum við loftvarnir, fasta loftvarnir sem eru dýrar, en við samþyktum það að til dæmis kafbátarleitarvélar gáttu lent á Akureyri, gáttu lent á Egilsstöðum, og það mætti hugsa svo að það væri hagsmunamál fyrir NATO og fyrir Bandaríkin að það hefði gert ennþá meira fyrir þessa flugvelli. Til dæmis geta F-35 eða F-15 norðurslóðir ekki lent á þessum flugvöllum, þeir eru ekki nógu langir. Þess vegna væri þetta að segja að það væri hluti af öryggisinnviðum að útbúa þessa flugvelli þannig að það geti orðsóttu lenta. Ég hef ekki skoðað þetta í smáatriðum hvernig þetta hægt, en það er flugvöllurinn á Akureyri, það er töluvert mikla framkvæmdir þar og það er komið millilendaflug núna sem var ekki áður og það mun aukast með tímanum. Það er verið að flugstöðin hefur verið að byggja hana við og styrkja og efla þetta, og það getur verið hluta pakkanum og þá getur leið stærri þotur. Núna geta Airbus 320 og Boeing 757 eða 737 vélar, það geta lent á Akureyri og það getur held í lent líka á Egilsstöðum, því ég sé ekki spils kunnugur þar, en það væri hægt að stækka flughlöðin og lengja flugstöðarnar, þannig að það getur stærri vélar og vélar sem þurfa lengri lendingu, þurfa stærra svæði til að lenda og lengri flugbrautir, að þær getur lent þarna. Það getur verið hluta sem pakka og það getur þá opna leið fyrir að Akureyri að það getur stærri þotur verið að lenda þetta líka. En það sem ég var að segja að ef við þyrftum ekki að taka tilliti til þess að NATO blessaði þessi 1,5% sem að reyndar á ekki að koma til fulla framkvæmda fyrir 2076 ef maður rétt, að þá er þetta ekki endilega það sem yrði efst á óskalista Íslands samfélag til þess að byggja það upp og treysta. Þannig, og þessi stefnubreiting íslenskra stjórnvalda að eyða meiru í varnartengda innviði í þessu tilfelli, og svo hafa náttúrulega íslensk stjórnvald samþykkt að eyða töluvörðu fyrir í Úkraínustríðið og annað sem er hægt að skilgreina sem hernað. Núna sprengjuskýli? Já, þetta var gert mjög hratt, bara á síðustu 3 árum. Það voru orðið, ég vissum að við hefum hist fyrir 3 árum að þá hefðu við talið að vera frekar ólíklegt að Íslands stjórnvöld myndu bara eiginlega án nokkura umræðu á Íslandi samþykkja það að 1,5% af landsframleiðslu rinni til hernaðar innviða fyrir árið 2036. Já, sko, en ég vil halda svolítið aðgreindu með Úkraínu og hittmálið, en hittmálið sem nefnir varandi að 1,5% af verkefni landsframleiðslu sem þurfum stóra upp að þetta á að gerast 10 árum, 2035. Þau koma þessi 10 ár, sko. Endanum ertu komið til 2026. Já, en hins vegar verða eiginlega allir þessi leiðtogar sem samþyktu þetta farnir frá þegar þetta verður og við vitum það að svona að það að hafa þetta svona langt tímabil, 10 ár, og það að það sé ekki alveg skýrt hvað þetta á að gerast hratt, þetta er ekki kannski alveg línulegt, þá að fylgjast með þetta sé gert eitthvað, að þá er trúverðuleikin ekkert voðalega mikill, en þetta verða aukin útgjöld og það er alveg ljóst, ég held að sé alveg ljóst að við þurfum að koma með eitthvað sem að hjálpar til við að auka öryggi Norður-Ameríku og Meginlands-Evrópu, og þá verða framkvæmdir sem verða hluta til það sem við myndum hvort er að þurfa, til dæmis við Landhelgisgæsluna þarf að bæta hennar stöðu tölvöld mikið og líka innviði, hafnir og aðstöðu sem hún hefur fyrir utan skipaflotan þeirra og svo flugvellir eru líka mjög mikilvægir og ég meina Keflavíkurflugvöllur var byggður á sínum tíma af Bandaríkjunum og Reykjavíkurflugvöllur var byggður á breska hernum og við hefum ekkert haft ráð á því að byggja þetta sínum tíma. Helguvíkurhöfnin, það er verið að stækka hana og það er, ég veit ekki, það er örugglega NATO-borgarið í Bandaríkjaborgið, ég held að Ísland sé að taka þátt í töluverðu af því sem er að gera svo Keflavíkurflugvöllur nú þegar og það getur vaxið, þannig að
Já, við munum þurfa að borga eitthvað, en ef að til dæmis að verður farið að lengja flugvöll á Akureyri, ég veit ekki hversu miklu möguleikar eru tæknilega á því eða á Egilsstöðum, þá geti það líka opnað möguleika fyrir meira auki millilandaflug með stærri þotum og stærri flughlöðum, þannig að þetta er hægt að blanda þessu saman, en ég held að Ísland, það sem aðildarríki þurfa að gera, þau þurfa að koma með bara árlega hvað þau gerðu, það verður fylgst með þessu og ég býst við því þó ég viti ekki að það sé að við höfum eitthvað val, en það þarf að vera eitthvað sem hættir að sína fram á og koma gagni og til dæmis eins og John Bolton, fyrsti þjóðaröryggisráðherra Trump talaði að efla landhelgisgæsluna því það væri orðið svo nauðsynlegt að fylgja meira öryggi á norðurslóðum og meira eftirlit og meiri björgunar geta og það verða siglingar tíðari og fleiri skip sem að fara og þá eigum við að hafa frumkvæði að bjóða það því það nýtist okkur líka því við þurfum að fylgjast með okkar efnahagslögsum sem mjög það verður kannski ekki meiri siglingar ef að það eru bara viðskiptabönn á milli landa það fjölgar ekki mikið siglingunum ef að Rússland með 300% toll í Bandaríkjunum. Já, en ég náttúrulega, fyrstulega þá held ég að Donald Trump myndi ekki sitja lengur en 3,5 ár, þannig ég vil ekki endilega segja það sem hann að gera núna verði eilíft og það er aukið þá vill nú ríkisstjórn Bandaríkjanna vill semja við Rússland, það er ólíkt Evrópu, þeir vilja semja við Rússland og ég held að viðskipti milli Kína komið þarna inn, Kína komið þess inn bakteríamein í gegnum Rússland á bakinu Rússlandi inn á þetta svæði og þess að geta siglt þeir óttast að svo kallum Malakka-streitt milli Malaga og Indíu sem getur verið lokað og þá vilja þeir komast bakteríamein siglingarleiðir í norðurslóðir og ég held að viðskipti með Kína bæði við Evrópu og Norður-Ameríku verði áfram mjög mikilvæg. Ég hef ekki trú á því að Bandaríkin ná að knésetja Kína í slíkum viðræðum. Þeir geta sett einhverja tolla en Kína það sterkt líka og líka Bandaríkin eru mjög háð Kína varandi kaup á sjaldgæfum málmum. Þannig að ég bara trúi því ekki að það auðvitað getur orðið eitthvað svona vandamál en ég held að það verið tímabundin. Þau verið tímabundin og það er alveg fáránlega hugmyndir í Bandaríkin alltaf verið í stríði við Rússland en það vill Donald Trump að hann hefur viljað binda enda á þetta og hann vill fara að taka upp eðlilegri samskipti. Vegna þess að hann vill einbeita sér í einhver óvildar samskipti við Kína. Stundum talar hann þannig, stundum talar hann eins og hann ætli að vera í miklum viðskiptum við Kína. Aðal ógnun við þjóðaröryggi Bandaríkjanna og stórveldisstöðu Bandaríkjanna í dag í Austur-Asíu. Það er alveg ljóst og það er það sem hann lítur þannig á það. Herðu, það er við spjalla mikið saman og sumuleyti erum við alltaf að fjalla þessa breytingu sem að verða í svona valdahlutföllum og svona stöðu ríkja í heiminum og varnarmál Íslands tengist þessu. Við ólust upp í svokölluðu kalda stríði þar sem voru tveggja póla heimur, þar sem Bandaríkin og Sovétríkin höfðu mikil áhrif í bara út allan heim og skiptu heiminum einhver leyti á milli sín. Síðan lifðu við einpóla heim frá svona 1990 fram að hruni eða fram yfir hrun. Það sem að Bandaríkin drottnuðu yfir heiminum og allir trúðu því að öll ríki heims myndu hægt og bítandi þróast í að verða einhvers konar Bandaríki og það væri svona átökin væri búin. En undanfarin ár hefur komið ljós að það er ekki heimurinn sem við erum á leiðin inn í, heldur er það allt annar heimur. Stundum er hann talað um margpóla heimur, þótt að í efnahagslegu tilliti þá síðan náttúrulega Bandaríkin og Kína sem munu verða stórveldin efnahagslega. Ég held að ef við hefðum verið að tala saman kannski á 10. áratugnum, þá hefðum við talað kannski að Evrópa gæti orðið hluti af við svona sjálfstæða stöðu í heimspólitíkinni en það hefur reynst ekki vera, kannski út af veikum hernaðlegri stöðu Evrópu, en einhver leiti þá er Evrópu bara ekki, hvað að segja, hún er ekki stuði. Og síðan erum við komið með Rússland sem að margir voru kannski búin að afskrifa sem veikt hagkerfi á stærði Ítalíu var sagt, en síðan í átökunum í Úkraínu og í hernaðarátökum annars staðar í heiminum, þá kemur í ljós að svona hart vald, hernaðarvald, skiptir bara miklu máli.
Það skiptir miklu máli að Rússland hernaðarlega öflugt kjarnorkuveldi og annað slíkt. Þannig að það að verða til einhver svona heimur sem að við sjáum ekki alveg fyrir hvernig muni verða. Oft þegar þú kemur hérna þá ræðum við þetta út frá Evrópu, en af því að þú ert á leiðinni til Asíu, þá langar mig til að spyrja þig núna hvaða áhrif hefur þessi breyting á svona valdahlutföllum í heiminum og sýnileg verðandi átök á millri svona einhverja stórvelda eða blokka. Hvaða áhrif hefur þetta á, af því að þú nefndir það að við ættum að vera að horfa til Suðaustur Asíu þar sem að átökin væru að byggjast upp eða það var allavega sjónum með Bandaríkjamenn að gera það. Hvaða áhrif hefur þessi breyting á heiminum á lönd til dæmis eins og Tæland og það sem þú ert að fara í rannsóknarleyfi eða Víetnam, það sem varst lengi? Já, ég nefndi samt sem áður að við erum að tala um stórveldi, þá erum við að tala um í dag myndi ég segja Bandaríkin eru öflugasta stórveldi, þegar síðan kemur Kína og svo kemur Rússland með veikara og svo eru önnur að koma í staðinn, en við tölum um Evrópa er ekki þjóðríki, það er grundvallarmunur, þetta allt þjóðríki, Evrópa sundurleitur hópur 27 En í 10. áratugnum þegar var verið að stefna því að taka upp evruna og þegar ennþá voru svona samruna hugmyndir á lofti, svona almenn hugmyndum að öll skref Evrópusambandsins myndi leiða til meiri samruna, að þá var þessi hugmynd að Evrópa væri einhvern veginn sterk, öflug, sjálfstæð rödd í heimspólitíkinni. En það hefur bara alls ekki orðið þannig. Evrópa eiginlega bara með hlægilega veika rödd og eiginlega bara eins og leppríki Bandaríkjanna. Þú aldrei að trúa því að styrka Ég hef enga trú á því að Evrópa geti orðið stórveldi eins og hún sé þjóðríki og það er engin samstæðan í Evrópu það er einhver lönd sem vilja mikinn samruna eins og Frakkland, eins og voru önnur lönd sem á bremsinu og vilja minni samruna, sum lönd vilja ekki taka þátt í evrunni, en það er engin samstæð, svo er engin sameiginlegur her og það er heldur ekki samstæð það er erfitt að sjá fyrir þessi sameiginlegan her þegar á að fara að auka útgjöld í NATO svona mikið. Þannig að en það er allavega við vorum í þeirri stöðu alveg frá seinni heimsstyrjöldinni til svona 1989 eða 91 þegar Sovétríkin féllu, þá tveggja póla heimur, þú ert með Bandaríkin og Sovétríkin, 2 stórveldi, síðan falla Sovétríkin og svona frá svona 91 til svona 2016-17 þá erum við með bara Bandaríkin algjörlega ráðandi og þá er engin stórveldasamkynni því Bandaríkin eina stórveldi og hvað gerist 2017 þá verður Kína allt í einu á jafnvirðisgengi orðið stærra hagkerfi en Bandaríkin og þá fara Bandaríkin að hafa áhyggjur því þarna er að myndast einhvern stórveldi sem að ekki þetta er að ráða við sem þar aukir með 400 fjölmennar en Bandaríkin og þá myndast þessi samkeppni á milli og Bandaríkin vilja ekki að neitt stórveldi í heiminu verði ráðandi í einhver annari heimsálfu. Bandaríkin ráða Norður-Ameríku en þau vilja ekki að neitt annað stórveldi ráði neittni annari álfu. Þau vilja ekki að Rússland ráði Evrópu og vilja ekki að Kína ráði Austur-Asíu. Nú, það að þetta stríð í Úkraínu, það hefur dregið úr möguleika Bandaríkjanna sem það ætti að sér að gera að færa sig meira yfir til Asíu. Svo flækist þetta enn meira út af Miðausturlöndum átökum þar við Íran og átök Ísrael á Gazasvæðinu og svo framvegis, allt saman. En núna eru Bandaríkin ráð ekki við að fara fram með sinn vilja út allt. Þeir verða eiginlega að hafa friðsamleg samskipti við Rússland og hafa frið í Miðausturlöndum ef þau ætla að geta beitt sér gegn Kína. Já, og svo er verið keppni á milli landa í Asíu hilli landa. Bandaríkin vilja hafa áhrif og náttúrulega ef þú tegur landið svo Tæland með yfir 70 milljónir manna, það skiptir tölurum máli og Víetnam sem við hefum talað um áður sem er 100 milljónir að Víetnam hefur verið með hlutleysi stefnu Tæland er ekki einu formlegu varnarbandalagi með Bandaríkin en það eru tölvöld mikið viðskipti, það er líka tölvöld mikið viðskipti við Kína og þeir eru líka viðskipti við Rússland og Indónesía er aðalandi þarna lang fjölmennast og er muslimaríki, það getur orðið 4. eða 5. stærsta hagkerfi í heiminum áður en langt líður og líka í fólksfjölda. Þannig að þarna er að rísa töluverið öflug lönd og svo náttúrulega eru gömlu bandalagsríki Bandaríkjanna, Japan og Suður-Kórea náttúrulega öflug líka og það er svona myndast bandalag þarna á milli en Kína og Bandaríkin, Kínverjar vilja
ná meiri fótfestu í Vietnam, meiri fótfestu í Tælandi og Indonésiu og stórveldin líka að keppast með fjárfestingu í þessu löndum til að ná völdum til þess að mynda bandalög og það hafi verið myndu bandalög eins og Quad sem er hérna Ástralía sem er hérna Japan, Bandaríkin og Indland og ein ástæðan fyrir því ég hef ekki ég tel að sé heimskulegt fyrir Bandaríkin að vera í átökum við Indland það að Indland í þessu Quad og Indland 1,5 milljarður hér bil og hafa verið góð samskipti við Bandaríkin og Bandaríkin hafa ekki efna á að vera í stríði við Indland líka. Þú hefur ekki trúið því að Bandaríkjamenn munu setja refsitolla á Indverja fyrir að kaupa olíu af Rússum? Það væri mjög óskynsalegt að Henry Kissinger ef hann hafi verið lifandi myndi ráða þeim mjög frá því að standa í átökum við Indlandi til lengri tíma litið. Það er ekki allt skynsalegt í utanríkisstefnu Bandaríkjanna eins og þú hefur eiginlega verið að benda á að það er að vera í átökum við Rússland og vera styðja Ísrael til átaka í Miðausturlöndum, þetta er ekki skynsamlegt. Þetta er ósjálfbært og svo er Ágúst líka það sem er Ástralía, Bretland og Bandaríkin, það hefur verið að mynda svona bandalög en það sem vekur athygli við Bandaríkin að þau hafa beitt bandalagsríki sín bæði í Evrópu og í Austur-Asíu hörðu. Þú hafa ég vil enn harðari við sín bandalagsríki heldur en við ríki sem við líta á sem óvinnaríki eins og svo framkoman við Suður-Kóreu og Japan það sem þessi lönd gera samninga sem eru mjög erfiðir allavega Japan og náttúrulega líka Evrópusambandi gerir hálfgerða nauðungasamning við Bandaríki sem er erfitt að sjá hvernig er alltaf framfylgja þetta er ekki góð aðferð að þú ætlar að byggja upp traust og stöðuleika og byggja upp bandalög sambandi milli Bandaríkjanna og Ástralíu er mjög slæmt núna og það er spurning hvort þetta ógusverkefni sem síðastu kjarnorkukafbáta hvort að það verður leggst af og Ástralía, margir í Ástralíu líða svo að þeir verði bara, við þeir séu bara á eigin vegum og geti ekki treyst Bandaríkjanum lengur þannig að Bandaríkjun þurfa að mynda bandalög og þannig að rísa lönd sem eru öflug og það er verið að keppa Hitler þeirra en á sama tíma er Trump svona að grafa undan stöðuleika og hann er að beita þessi löndtölu eftir hörðu þannig að þetta er svolítið mótsagnakent hvernig þetta á að enda. Já, hann beitir til dæmis Evrópu hörðu og það var engin vandi fyrir okkur að finna einhverja sem segja að þó svo að Bandaríkin hafi kostað varnir Evrópu þá hafi Bandaríkjamenn stór grætt á eftirstríðsárunum og allt fram til okkar daga yfir því hversu undirgefin Evrópuríkin voru Bandaríkjunum. Þeir hafa fengið alls konar viðskipti og fleira út úr þeirri heimsmynd sem þeir byggðu upp. En þetta virðist vera þannig að Trump lítur ekki svo á. Hann lítur á þetta sem veikleika að hafa gefið eftir að ekki láta Evrópu borga fyrir þetta og það er eins og hann horfi á það að ef ég hef styrk þá á ég að nota hann til þess að sækja mína hagsmuni til þess ídrasta og í mörguleiti er ég að þú segir það sé eins og ég veit ekki hvað þú vilji vitna það var ekki Kissinger sem sagði það verið vont að vera óvinnu Bandaríkjanna að vera vinu þeirra að hann vil stíga á vini sína líklega vitandi það að þeir hafa ekkert annað að fara. Ég meina, Evrópa er ekki að fara að gera bandala við Kína eða Rússland þannig að ég bara sæki það sem að ég get sótt. Já, þegar Bandaríkin í loksettum heimsstyrjaldanna þá fóru Bandaríkin að byggja upp marghliða kerfi, multilateral system, marghliða kerfi, stofnana. Trump er ekki þeirri línu. Hann vill beita einhliða aðgerðum. Hann hefur ekki áhuga á alþjóðastofnunum, hann hefur ekki áhuga á alþjóðlegum viðskiptasamningum, hann hefur ekki áhuga á neinu af þessu sem að Bandaríkjamenn töldu vera lykilstöður til að ná yfirbyrðastöðu í heiminum. Það er engin alþjóðastofnun held ég sem Trump fyrirlítur ekki. Nei. Þannig að hann lítur á Bandaríki sem mjög ríkt land og sterkt land og þeir geti náð árangri með einhliða aðgerðum og þá náttúrulega þessi tollar eru bara einhliða aðgerð og gagnvart Evrópusambandinu þá hefur hann náð árangri og ég myndi segja það að Úkraínustríðið hefur grafið undan Evrópu svo mikið að Evrópu er svo veik hún er hernaðarlega algjörlega háð Bandaríkjunum Úkraínustríðið óleyst og Rússland þó að sé kannski ekki mjög stórt hagkerfi þá framleiða þeir einn munurinn á Rússland og Vesturlönd framleiða mjög dýr vopn þessi Patriot missiles sem Úkraínir er að fá þau kosta 4 milljónir stykkið
Að meina Rússland framleiðir alveg gríðalegt magn af ódýrari vopnum og sama gerir Norður-Kórea. Og er þessum vopnum eitt við að skjóta niður dróna sem að kosta svo kannski bara 150 skall? Það ákveðin hætt á því, auðvitað á að nota þessa Patriot missiles til að skjóta niður eldflögur en ekki dróna. En það ansi mikið hætt á því að lengi hafi verið farið mjög illa með þessu vopn og 4 milljónir stykkið af þessu og Bandaríkjamenn eiga hitt mikið af þessu og þessi Evrópuríki sem eru með þessi vopn eru hrættum að þau þurfa að nota þau sjálf og þetta bara alveg óbáslega dýr vopn og það hefur komið í ljós sko að Vesturlönd hafa lagt áherslu á tæknilega fullkomin vopn en ég meina Norður-Kórea hefur kannski framleitt eldflaugar sem að skjóti í lofti og þær fara bara eitthvað og en það þarf að skjóta það niður og það getur lett inn í miðju íbúðahverfi eða hvar sem og það bara fara eitthvað það springa ekki einu sinni en þetta ákveðin veikleiki það er við erum áherslan hefur verið í að framleiða dýrvopnin Evrópa núna algjörlega háð Bandaríkjunum með Úkraínustríð, vill samt ekki semja hún vill ekki semja, vill ekki tala skilyrði Pútín sem því það er ekki hægt að semja og það vill ekki heldur Úkraína Bandaríkjamenn hafa vilja finna einhverja málamilun og reyna að ljúka Málamilun Bandaríkjanna eða Trump var eiginlega að reyna að þrönga Úkraínu og hann taldi sig ekki þurfa að leita stuðnings Evrópu við að þrönga þeim til þess að bara beygja sig undir kröfur Rússa vegna þess að þú ert með óleysanlegt mál, kröfur Rússa og kröfur Úkraínumanna, það er ekki hægt að ná þessu saman. Þannig hann virti það að meti það að óbreyttu, hann væri Rússa að fara að sigra á vígvellinum, þess vegna væri bara eðlilegt að ganga að kröfu þeirra að þeir fengju þarna þessi austurhéruð og Úkraína gengi ekki inn í NATO og eitthvað slíkt. En þegar á reyndi að þá var Evrópa allavega það sterk að Trump gat ekki beitt Zelenski, hann hafði eitthvað stuðning í Evrópu, þannig hann náði ekki sínu fram og núna hljómar hann nú bara eins og maður sem bara búin að gefast upp á öllu, nennir ekki að taka síman og sér enga ástæðu til að reyna að vera með friðarsamninga Það er Trump Já sko Witkoff sendi maður Trump var með hugmyndur bara eins og samningamæður Trump, Putin gerir ákveðna kröfur þessi 4 héruð, Oblasts Krímskaginn, allan gjaldið var að horfa tilbaka, engar refsiaðgerðir eða viðskipti Úkraínu takmarkanir ákvæði herafli mætti vera sterkur Þetta eru ítrustu kröfur og þá myndi samningamæður koma að segja ok, við gerum kröfur á móti og svo reynum við að finna eitthvað millileið, eitthvað svona samningsflöt. Evrópa hefur ekki verið viljug til þess. Og enn síður Úkraína og það er líka bara pólitískur ómöguleiki eins og ástandið er innanlands í Úkraínu með þjóðverðin sinna fyrir Zelenski að samþykja eitthvað svona og lifa af pólitík. Flestir eru þjóðverðin sinnar í stríði. Hann er búin að vera. Já, það eru mismældi miklu öfgar en allavega ég meina mér fannst alltaf að Úkraína hefði átt að vera federal state, það sem að ákveðin hér hefði svona viss sjálfstæði, en það var ekki gert. Það sem var gert í Úkraína var þannig að forsetinn skipaði alla governor eins og það sem er kallað governorar í Bandaríkjunum. Í staðan fyrir að sé kosið þá og það geti verið eins og í Bandaríkjunum þá eru republikanar í sumstaðar völd, sumstaðar demokratar. Meira forsetaræði heldur í Bandaríkjunum og miklu meira heldur í Fraklandi. Já, ég meina ég bara, ef þú hlusta bara sem Jack Matlock hefur fjallað þetta sem var fyrir síðasti sendera Bandaríkjunum í Sovétríkjunum og fjallað þetta, hvað það voru mikil mistök að forsetinn Úkraínu væri að skipa alla þessa yfirmenn sem þeir kalla þetta oblast sem ekki fylki, en allavega Evrópa hefur líka einhvern veginn verið á bremsinu án þess að eiga nokkra lausn og svo er það svo furðulegt að það er alltaf verið að tala um vopnahlé og vopnahlé án skilyrða, án þess að ræða nokkuð af kröfum Rússa og það er eins og menn sé að segja ok, þessi tala um það að Úkraína verði ekki aðilega NATO, þetta var alltaf brandar, þetta var ekki raunveruleg meining. Þeir er alltaf sagt það er ekki það sem Rússar eru að gera. Það sem Pútín er að hugsa um það að hann vill endur eins og Sovétríkin. Hann er ekkert að pæla í NATO. En bara málið það að Rússar setja alltaf NATO að við viljum ekki fá eitthvað sem við lítum ekki sem varnarbandalag og fá NATO-hermenn algjörlega upp að landa með Rússlands. Við bara viljum það ekki og það, ég finnst það ekki til að vera neitt skrítin ég get alls myndi fallist á þau rök og verið að Donald Trump hefur sagt það
að þetta sé viðkvæmt mál fyrir Rússland, hann viðurkennt það sem ég heyrði Biden aldrei segja. Nú við vitum það að þegar Rússland var mjög veikt, Eystrasaltsríkin, þau voru þannig að þegar þau fór inn þá náðu þau þokkalum tökum sem efnahagsmálum fljótlega og að styrkja sína stofnanir og pólitískt það var margt að, en þau gáttu náð þeim árangri að meðan Rússland var veikt þá fóruð inn í Evrópusambandið 2004 og Úkraína náði því aldrei. Það var 30 ára tímabil sem leið hjá Úkraínu, fyrstu 30 ára engin hagvöxtur, mikið spilling og óstjórn, stofnanirnar ekki tilbúnar, þannig að Úkraína mista lestinni algjörlega í þessum málum og var aldrei tilbúin að ganga inn í Evrópusambandið og í NATO og á ennþá langt í land með það. En ég sko sé ekki fyrir mér eins og staðin í dag hvernig á að lenda þessu, allavega Evrópa og mörg Evrópuríki sem Eystrasaltsríkin, þau bara treysta á að Bandaríkin geti einhvern veginn byggt Rússland þannig að Rússland bara fallist á og gefist bara upp. Eins og gerðist þegar þau gengu í NATO. Þau gengu í NATO á tímabilum þegar það var einpóla heimur og Bandaríkjamenn réðu öllu. Já, en tilraun Úkraínu til þess að ganga inn í NATO, þá kom bara önnur heimsmynd. Já. Þá ekki Bandaríkin eini póllinn. Nei, en það líka var það að þegar að Eystrasaltsríkin gengu inn, að þá fylgdi því að það voru mjög lítið viðvera NATO í London. Það var mjög lítið að hermönnum frá NATO, bara sára lítið. Og menn þess að þegar Krímskaginn var tekin 2014, þá voru þessi lönd að gera þá kröfu að Bandaríkin myndu bregðast við þeirra vörnum á mjög harkalegan hátt. Og hvað sendu Bandaríkin marga hermenn? Svolítið 50 hermenn til þess að landa í kjölfarið. Það var mjög lítil viðvera NATO. Núna verið að tala í Litáin að verið ykkur nokkur þúsund þjóðverjar og það var þannig að það var, þegar ég man eitt, það var þannig að það voru kanadaskir hermenn, voru í Lettlandi, þýskir í Litáin og breskir í Íslandi og þá var lögð áherslu á það þetta var eftir að Krímskaginn var tekin að ok, við setjum NATO-hermiðan við skulum ekki hafa bandaríska nema mjög lítið vegna þess að það er bara svo viðkvæmt fyrir Rússland að annað stórviti sé komið sína hermiðan inn. En þessi lönd fóru þarna inn og svo náttúrulega hafði Rússland ákveðna hagsmuni af því að þessi lönd færið inn þegar þarna var komin brúin í Evrópusambandið, það sem meðalans var þetta stunda peningaþvætti. Ég meina við sáum það að Danske Bank og Norræni banka voru komnir á kafi peningaþvætti og þarna var bara Rússland komið inn í Evrópusambandið. Þannig að þetta eru lítið lönd, þetta eru innan 6 milljónir og ekki á eins viðkvæmu svæði fyrir Rússland, en þetta gekk upp hjá þeim, en Úkraína einhvern veginn því alveg sleppt, sko, það er talað Úkraínu eins og þetta sé bara hafi verið bara alvöru lýðræðisríki og hlutinni hafi verið í þokkalegu lagi fyrir stríð. En ég meina við verðum ekki gleyma því að þetta land var bara náði engum árangri í 30 ár. Það gefur ekki Rússum rétt til þess að reiðjast yfir landamærin? Nei, það vekur spurningar um landið því að Rússland á þessum tíma hagkerfi meðtekju þar tvöföldust á þessum tíma og það er meir en tvöföldust í Pólland náði enn meiri árangri. En ég held áfram að með tveggjaból heiminn, einból heiminn og svo margból heiminn sem við erum í núna að Eystrasaltslöndin þau ganga inn í NATO og Evrópusambandið á tímum einspóla heims þar sem að Rússland var veikt og það ég veit ekki, kannski líta sumir svo á að það styrki öryggi Evrópu að Eystrasaltslöndin tilheyri NATO, ég veit ekki tilhættinga fólki sem að gera það. En þegar þú ert komin í tveggjaból heim að þá getur staðan verið svo að það að reyna að draga Úkraínu inn það sem allt í þau sjónarmið sem að Trump tekur undir sem er sjónarmið Rússa að þol ekki að hafa hitt stórveldið í bakgarðinum hjá sér. Allt í fara þau sjónarmið að gilda sem áður þegar Eystrasaltslöndin og Pólland voru að ganga inn og þá gildi þetta ekki vegna þess að Rússland var ekki það stórveldið að geta gert kröfu einhvern bakgarð. En þegar að það er orðið, þegar svo breytingur orðið, getur það ekki verið hættulegt öryggi Evrópu að halda því til streitu að Úkraína eigi að við rétt á því, ef þau vilja ganga í NATO eða Evrópusambandið og það að halda því til streitu geti veikt öryggi Evrópu. Ég held því fram fyrir svona rúmu ári síðan að það var hættulegast öryggi Evrópu væri stefna
NATO og Evrópu, meira minna, í Úkraínu. Því að það var að afhjúpa veikleika í vörnum álfunar og var að búa til átök sem að gætu reynst álfunni mjög skeinuhætt. Já, það er sérstaklega hættilegt að vera að taka inn lönd sem eru með landamæri við annað stórveldi og það sem að landamærin eru umdeild og það sem að eru hópar, Úkrænumenn og Rússa saman, eins og í Austur-Úkrænu, gríðarlega mikið fjöldi af Rússum. Það er líka í Eystrasaltinu. Já, en þetta er allt hættulegt, því að þegar þú komið með þá stöðu, þá þú komið með svona últra þjóðverðnishyggju, eða svona þjóðverðnisrembing, Úkrænumanna og Rússa, sem er lítið skiljanlegur, en að taka lönd sem eru með svoleiðis landamæri, það sem er svona mikil, svona eldfim, að taka þau inn í NATO, því að ef þú ert í varnarbandalagi, það er sett að öll lendi ég rétt á því að fara inn í NATO en lönd fari í NATO að því þau hefum boðið það en það er sagt að þeir hafa... Það er náttúrulega ekki þannig, ég er nú spurt hérna menn sem að halda þessu fram hérna ef við ekki bara bjóða Palestínu að ganga í NATO. Það er talað open door policy og að lönd sem vilja fara inn þegar það sé skoðað en ef þú takir lönd sem eru, það sem að landamæri eru umdeild, það sem að landamæri eru þannig að það eru mismunandi þjóðréttindahópar og landamæri sem liggja öðru stórveldi, þá ertu að takast á hendur alveg greiða mikla skuldbindingar, aðildarríki sem fyrir eru og það hefur ekkert verið rætt svo mikið. En það veistu það þegar það var að tala að Úkraína og Georgía færi inn í NATO í Búkarest, leiðtogafundi NATO í Búkarest 2008, þá var það þannig að kanslari Þýskalands og forseti Frakklands sögðu nei, vegna þess að þau vissu að þau sáu fyrir sér þetta geti valdið verulega miklum vanda. En Bandaríkin þrýstu þessu í gegn og hefðu stuðning Pólunars og Eystrasaltsríkjanna og sem vildu hjálpa Úkraínu og Pólverjar styðja Úkraínu vegna til dæmis vegna þess að ef að Rússland tæki Úkraínu þá eru landamæri Úkraínu komin bara við þá eru landamæri Rússlands komin að Pólandi og Pólverjar vilja ekki sjá það, vilja ekki leggja allt í sölutum til þess að koma í veg fyrir að þeir séu með austurlandamæri við Rússland. En þetta er samt sem áður mjög vanhugsað. Úkraína var ekki tilbúin, það var ekki samstæðum og hún kæmi inn. Úkraína trúði því sjálf, hún væri að fá þetta, breytti stjórnarskránni til að gera ráð fyrir að NATO aðild og Evrópusambands aðild. Þetta var aldrei raunhæft og svo lendir landið í stríði og sjáum hvernig staðan er í dag. Ég meina þeir gáttu ekki á 30 árum þegar þeir voru sjálfstæðir og höfðu allt sitt land og auðlindir, náða að auka meðaltekjur á 3 áratugum. Nú er staðan þannig að Rússar munu taka töluvert stóran og mikilvægan hluta af landinu öllum líkindum. Bandaríkin taka auðlindirna þeirra að töluverðu leyti. Þeir voru 52 miljónir manna þegar þeir eru sjálfstæðir með tiltölu þokkalega heilbriða aldurssamsetningu. Þegar þeir eru sjálfstæðir frá fyrstu 30 árum tapaðir 11 miljónir manna og það er yngsta fólkið og sem hefur mesta möguleika á að fá atvinnu í löndum eins og Pólland og Þýskalandi eða einhverjum löndum þetta í Evrópu sem hafa hærri tekjur heldur en Úkraína og svo núna í stríðinu þá ekki hvað eru búin að tapa mikið aðalega ungi menn og sem annarkort látast eða örkumlast og svo náttúrulega fullt af fólki sem flýr. Og svo ungu konundar hafa flúið og líka svo sem ungu mennendir. Já. Aldurspíramidi Úkraínu er algjör hryggðarmynd og það er bara þetta er land sem að mun vera kynslóður að jafna sig. Já, en það sem halda það þetta verður bara eins og Þýskaland þetta er seinni heimsstyrjöldin eða Japan það myndir bara rísa og verða stórveldi og eitthvað svona, ég skil það ekki. Þeir eru búið að taka auðlindirnar, ekki þeir eru búið að brjóta allt mjölinu smerra. Rússar eru að taka svæði, það sem stríðið, þeir eru að taka valið svæði, þetta var hluti af Sovétríkjunum, þeir vita betur en aðrir hvað auðlindirnar eru, þeir taka þau svæði af þeim og svo taka þeir Bandaríkin vilja fá endurgreitt, Donald Trump vill endurgreitt, þá tekur hann auðlindir og svo er aðgangur Úkraínu að sjó að takmarkast, ef að Rússar taka út þess að þá er allur aðgangur Úkraínu að Svartahafinu farin og svo náttúrulega mannafli fólk sem hefur flúið, örkumlast eða látist, gríðalegu fjöldi, kannski eru helmingurinn að því fólki eftir, 25 miljónir eftir kannski, það voru 52 miljónir, kannski er helmingurinn eftir núna af þessu fólki og þetta er mikið af þessu er í efri partið aldurspíramítans.
þannig að halda það að þetta landbynni blómstra eftir svoleiðis meðferð þegar auðlindirnar eru tölvuleiti farnar, mikilvæg svæði farin, aðgangur að sjó annarkvæmt lokaður eða takmarkaður og mannauðurinn að miklu leiti horfin. Og kannski landi í svona frosnu stríði. Já, það getur verið að stöðvi stríði. Sem eiginlega langt líklegasta niðurstöðun. Já, og þá getur alltaf... Átökin fjari út, en verðir umverulega engi fríðarsamningar eða lengi lausn á þessum málum. Já, en þá getur átökin blossað alltaf upp aftur og aftur. Og þannig að en Evrópa, afstæða Evrópi og okkar stjórnmála fóristu var það þegar stríðið bröðst út, ekki semja. Nei, við yrðum að sigra rússa, því annars myndu þeir halda áfram. Má ég spyrja því? Já. Að því að nú eru rússar að sigra á vígvellinum, en það er ótrúlega hægur mulningssigur sem að kostar gríðarlegan fjölda mannslífa og það er eiginlega, þetta eru bara einhverjir nokkri metrar, sko. Það er engar stórsóknir og fleira. Má vel vera að varnir Úkraínumenni bresti og rússarnir geti sótt hraðar, en þeir hafa ekki gert það. Það sem stjórnvöld í Evrópu hafa sagt að við verðum að stöðva rússa í Úkraínu því annars munum þau flæða yfir Evrópu og næst verður það bara, ég veit ekki, Eystrasaltslöndin og svo Pólland og Ungverjaland og þeir verða komnir til Parísar. Já, með hraðana sem eru á núna, kannski 4.000 og eitthvað, árið 4.000 og eitthvað. En samt ef þetta verið rökin, eina rökunum, að það verður að stoppa rússa í Úkraínu, því annars mun Evrópa falla eins og dóminó. Hefur þú trú á þessari kenningu? Nei, málið þetta svona hluti mótstæðakent. Það er sagt við mann, fyrsta lagi búið að segja það í 3,5 ár, hér bil, að rúsneska hagkerfið sé bara við það að hrynja og að rúsneski henni sé mjög lélegur. Og mann er sagt það. Svo kemur næsta saga að þeir séu svo öflugir að þeir geti bara sópað Evrópu undir sig og þetta er voðalega erfitt að fá til þess og þeir eru að berjast við besta heri í Evrópu sem er úkrænski herin til að passa saman og auðvitað hefur Úkraínu það er alveg ljóst að Pútín held ég hann vanmat vilja Úkraínu til að berjast í upphafi og hann vanmat að vilja Vesturlanda til þess að aðstoða Úkraínu svo mikið sem gert var því það hefur gríðarlega mikla aðstoð í vopnum og þjálfun og alls konar hlutum upplýsingum, leyniþjónustu upplýsingum þeir fengu mjög mikla aðstoð þess að halda þeir ennþá hér 80% af landinu en þetta var þannig ég hef ekki trú á því hins vegar spennan orðið svo mikil að það geta brotist út átök og ef við tölum bara Norðurlöndin þá á Eystrasaltinu þá eru Rússar mjög mikið svo Sameinuðu þjóðunum að gagnrýna það að það sé búið að loka alþjóðlegum hafsvæðum fyrir siglingum það er verið að takmarka siglingar flutningaskipa þeir þurfa að vera með herskip til að fylgja eftir sínum flutningaskipum eða skipum sem er á þeirra vegum og það geta brotist út átök með litlum fyrirvara þegar að þeir til þess að vera að loka alþjóðlegu siglingarleiðum og það er vandi sem er til staðar og svo náttúrulega landa með Íslandshelgina þau eru náttúrulega veik og spurning hvort að Rússar reyni á NATO með því að gera einhvern usla í austurhluta Lettlands eða Eistlands, það er ekki þetta að útiloka það. Hvers vegna ættu að gera það? Það er mikill ótti í þessum löndum að þeir reyni að sem rússar í meirihluta að fara þarna inn og taka við stjórn einhver að þessu. Ég hef ekki haft trú á þessu, ef ég verið að kenna því 20 ára, síðast ég fór þarna, þá fann ég og bara líka í háskóla með því ég var að kenna í Lettlandi. Ég fann bara mikið fyrir þessum ótta að þeir myndu láta reyna á þetta og líka af því að Donald Trump hann þykir ekki vera hann hefur dregið bara NATO í efa og sagt reyndar þessi lönd eru öll komin í þessi 2% fyrir löngu síðan og þau munu örugglega fara í 5% ef þetta heldur svona áfram en þau eru ekki komin þangað ennþá Pólland er sérlega komin nálægt í en vilji Donald Trump til að verja þessi ríki sumir efast jafnvel það og það geti verið að hann er til í að hann hafi borgað fyrir það Rússar vilji senda hermenn þarna inn að gera eitthvað í þessum veikulöndum til að bara sína fram á það að artikul 5 eða 5. grein NATO er ekki mikið svirði en mér finnst þetta ekki líklegt
en sumum finnst þetta líklegt. Svo eru löndin svo Moldóva, það sem mikil spenna, það sem rússar í Transnistríu eru með hermenn, það rétt við Moldóvu og Svartahafið, þar gætu orðið eitthvað svona átök, en það bara samskiptin svo slæm, það geta orðið átök hér og þar í heiminn, það geta orðið átök á Svartahafinu, ekki bara á landi í Úkraínu, norðurslóðir, það gæti orðið eitthvað konar árekstrar þar, þannig að ég meina allt þetta slæma ástand sem í dag og slæm samskipti við Rússland og þá dregst Kína líka inn í þetta getur leitt til átaka og ég meina, þú sér eins og Normenn, þeir eru með Svalbarða, það eru Rússar með aðstöð á Svalbarða að nýta gamla kólanámu, þetta eru alls konar svona snertifléttir, það sem Rússland snertir. Þetta er orðið svona minni skærur sem gæti sér undu upp á sig. Já, þú veist aldrei við lifum á púðurtunnu. Já. Og það allir að leika sér með eldspýtur. Já, við erum nokkuð laus við þetta hérna. Ég hef alltaf sagt þegar okkar ráðherrar að fara alltaf samráðsfundi hjá Norðurlöndunum og Íslandsríkjunum að mér finnst ekki skipta svo miklu máli. Við þurfum aðalega að reyna að hafa bandaríkjamenn, við þurfum að hafa þá svona verið í góðu talsambandi við þá og auðvitað getur við verið í talsambandi við Evrópusambandi, ég ger enga athugasemd þá forseti Franklandsstjórnar hafi komið enga vegna þess að við þurfum að tala við þá bara út af samningum með Evrópska efnahagssvæði, það sem að 70% okkar útflutningi er að fara í. En aðal umræða var reyndar öryggismál Evrópu, hún kom hingað vegna. Maður veit ekki hvað þau var að tala á bakvið tjöldin, þetta kísildæmi, þetta kísil vendartollarnir, það sem við tala á bakvið tjöldin, maður veit ekki svo mikið það en þeir varandi samningin með Evrópska efnahagssvæði þá verða hennar erindi hingað var að ræða öryggismál vegna þess að Evrópusambandið er núna í ganga frá einhver svona samningum við Noreg, Bretland og Kanada. Já. Og þeir nefndu á sem blaðamannafundi netöryggi og þau nefndu innviði þá sæstrengi í Marjett og mér finnst það allt í lagi ef það sæstrengi sem liggja meilandi Evrópu og við erum með bara eitthvað 2 varðskip og eitthvað og við erum með eitthvað flugvél og eitthvað sem fylgist með þessu eitthvað Landhelgisgæslan er örugglega með augun á þessu og hún stýrir líka loftrýmiseftirliti í NATO og er að gera hluti fyrir NATO líka og Bandaríkin, hvort þið en mér finnst allt í lagi að við séum í samráði við NATO-ríki út af því og þá til dæmis þessu bara Danmörku sem er með Grænland, þeir eru með varðskip og herskip inn á þessu svæði að við séum að fylgjast með og þeir séu að fylgjast með þessu strengjum að ég myndi ekki vera á móti því en að við færum að stofna einhvern her með Evrópusambandinu eða að tala að fara inn í Evrópusambandið og vera með sameiginlegan her með þeim og eitthvað, það er ekki til umræðu í Evrópusambandinu þannig að það er eiginlega tómt mál að tala Nei, það er allavega að sumir vilja það en það er allavega að vera að tala varnar- og öryggissamning en þessi samningur er ekki til. Það var að tala að hann ég held að Kristrún hafi talað að hann gerður á þessu ári og hann getur orðið öðruvísi heldur Kanada, Noregur og Bretland, þetta eru öll land sem er með töluverða heri. Við erum ekki með það, við erum að sjá hvað er inn í þessu samningi og Úrsula forseti Franklandsstjórnar, hún sagði það að hún skildi það að við væri með 2 stoðir í okkar varnarmála sem væri NATO, aðild okkar og síðan varnarmála Bandaríkin. Þetta væri eitthvað svona 3. stoð en maður veit bara ekkit hvað þetta er og svo bara veit Evrópusambandið ekkit hvert það er að fara í varnar-öryggismálum. Veit það enginn hvert það er að fara? Nei. Það er eitt saman við öryggisógn á Íslandi að þú varst að segja að við værum svona langt frá mögulegum átakasvæðum. Það er eitt sem hefur verið rætt á Íslandi áratugum saman, mjög lítið kannski undanfarin ár. Þetta voru helstu rök herstöðu andstæðinga að með því að hafa herstöðu í Keflavík sem við erum einhver leyti að byggja upp aftur og það sé ekki varanleg búseta hermannana, heldur komaður hérna í einhverjum svona útilegum og stoppaði einhverja mánuði í senn, að þá væri þetta myndi það mögulega draga að sér til dæmis kjarnorkusprengjur. Undanfarið út af átökunum í NATO-ríkjana við Rússland, þá heyrir maður að stundum svona sagt að mögulega ef það væri komið svo mikil spenna, eins og þú ert að segja gæti brotist út, að þá gætu Rússar upplifað sér svo aðþrengd að þeir þyrftu að beita kjarnorkusprengjum. Við gæti gert það með svona, ég man ekki hvað er kallað, litlar tektísk vopna í Úkraínu,
En svo er líka stundum nefnt sem að tengist Íslandi að til þess að sýna að þeir hefðu alvöru þá myndu ráta eina kjarnorkusprengju detta á NATO-ríki. Og þá var Ísland eiginlega lagið svona vel í sveit af því þetta væri langt út í ballarhafi og væri svona skaði af einhverju geislavirku dreifingu. Það myndi fjara út. Hvað finnst þér þetta? Þetta var nú sagt, ég held ég að byrja að heyra þetta bara þegar ég var barn á 7. áratunum. Já, ég hef heyrt þetta áður. Ég hef efasemdir þetta. En ég var að spyrja það því að þetta er mesta ógn sem hefur orðuð gagnvart Íslandi. Ég hef ekki, ég hef fyrstilega ekki trú á því að stórveldin kjarnorkustríð er óvinnalegt að Rússar fari að sirka okkur út til að drepa alla Íslendinga okkar samskipti við Rússland hafa alltaf verið vinsamleg Rússar hafa aldrei við höfum ekki verið vinsamlegir við Rússa Nei, þetta var ég að segja, við áttum ekki að vera að kaupa þessi vopn, við áttum ekki að sleppa því við áttum að veita Úkraínu aðstoð á öðrum grunni, ég held að það verið stórkostleg mistök því að það gefur tilefni þegar þú ert lítill, þá viltu ekki gefa tilefni að einhverjum sem er miklu stærri að þurfa að hefna harma sinna og af því við erum herlaus þá höfum við svo góð rök fyrir því að við getum ekki veitt hernaðaraðstoð við getum samt veitt aðstoð, við höfum gert það áður í Bosníu-Hersegóvínu, mannúðlega aðstoð sem skiptir mjög miklu máli til að gera fólk vinnufært þar sem hefði mist fætur, eitthvað svoleiðis við getum gert það voru mistök að fara í þessa vopnakaup en ég meina okkar samskipti við öll þessi stórveldi, hvort sem það er Bandaríkin sem er okkar bandalagsaðili það er ekkert fullkomið sambandi, það er skástarsamband sem við getum fengið að mínum dómi okkar sambandi við Kína og Rússland Kína er mjög gott samband fyrir Kína þeir hafa aðalega verið að hugsa að auka viðskipti og samskipti í Ísland vilja taka upp sendiherrann hefur verið að tala það var allavega taka upp beint flug frá Kína það verið jákvæð, góð samskipti Rússland, það var alltaf góð samskipti líka við Sovétríkin það voru töluverið utanríkisviðskipti þá hvernig Úkraínustríðið kemur þá slettist upp á það en ég á voða erfitt með að hugsa að Rússar með þau samskipti sem þeir hafi haft við okkur að þeir var hugsa svo já við getum drepið alla Íslendinga og sýnt heiminum eitthvað með því ég trúi því ekki en auðvitað get ég ekki útilokað það Nei, sumt er þannig að í ógn að 100% skaði þó að það sé ekki nema 0,0001% líkur að þá aktar á það samt. Það sem ég hef óttast meira er það að Rússar sprengi taktíska kjarnorkusprengju í vesturhluta Úkraínu. Eitt langt frá landamæri Rússar sem hægt er nálægt Evrópu. Þess að slökkva á átökunum. Já, og ég veit það að Ungverjar hafa óttast þetta mikið. Með sömu rökum og bandaríkjamenn beittu kjarnorkuvopnum í Japan að þetta er til þess að fyrirbyggja mannfall. Já, sko. Það var það sem var allavega eftir á var haft sem rök. Já, en allavega. Og menn hafi nú efast að þetta séu rétt rök því að raunverulega var stríði búið. Þetta er einn ástæða fyrir því að Ungverjaland og Slóvakía og ég fylg Tékkland hafa haft aðra afstöðu til Úkraínustríðsins heldur en mörg önnur lönd er það þeir eiga Slóvakía Ungverjaland eiga austurlandamenni við Úkraínu og þeir skilja það alveg ef að Rússar sprengja taktíska sprengju þá sprengja þeir ekki nálægt sínu landamenni þeir sprengja eins langt eins og þeir geta og þá eru þessi lönd eins og þeir segja í Úkraínu þeir bara eða verður geislavirkni og bara áhrif af kjarnorkusprengju þó þessi bara tactical nuclear weapon er bara eitthvað lítil sprengja þá er þetta komið yfir Búdapest og yfir okkur alveg leið og þess vegna hafa þeir alltaf talað fyrir því að stöðva þetta. Þeir vita alveg hvernig ég meina forsætisráðherra Ungverjalands, Orbán og Pútín þeir þekkjast alveg og hann veit alveg að ef að Pútín vill binda enda á þetta þá er þetta ein leið og ég held að ef það er kjarnorkusprengja í Úkraínu þá myndu Vesturlönd, Bandaríkin myndu aldrei svara því með annar kjarnorkusprengju Bandaríkin myndu aldrei stofna sínu þjóðaröryggi í hættu fyrir þjóðaröryggi Úkraínu. Ef það er sprengt kjarnorkusprengju í Úkraínu, sem ég vona að verði aldrei, og ég efast að það verði því að það er ekkert að Rússar þurfi ekki á því að halda og það er mikil áhætta fyrir þá líka,
þá myndu Bandaríkin eða Vesturlönd aldrei svara á móti með kjarnorkusprengju. Þau myndu sjá það að nú er ekkert annað að gera en að slökkva á þessu og hætta þessu. Þetta gengur ekki lengur. Ég hef enga trú á því að Bandaríkin myndu svara sprengja aðra kjarnorkusprengju til dæmis eitthvað staðar nálægt Rússlandi eða í Rússlandi. Ég hef enga trú á því. Þeir hugsa sitt þjóðaröryggi. Þeir eru tilbúnir að hjálpa Úkraínu að vissu merki, en fyrir því bara eru takmörk og þeir myndu aldrei setja þjóðaröryggi Bandaríkjanna og tilvist Bandaríkjanna í hættu vegna þessar aðstæðna, held ég. Ég held ég að spurt þig að þessu áður að þegar við erum að ræða saman hvernig Bandaríkjamenn meta sína öryggishagsmuni í breyttum heimi, að þá það þeirra hagsmuni til lengri tíma eru eiginlega að koma á friðursamlegu samskipti við Rússland vegna þess að þau þurfa að einbeita sér af átökum við Kína og það ekki þeirra hagsmunum að Rússland halli sér að Kína. Þannig þannig verður að horfa á til svona lengri tíma hver staða ríki eigi að vera. Hvert mat Evrópu á stjórnvaldi í Evrópu á því hver eigi að vera langtíma samskipti Evrópu og Rússlands? Já, það það sem er góð spurning því að mann einhvern veginn finnst ef maður tala við Eystrasaltsríkin, fólk þar, þá vill það sem bara tala að brjóta Rússland upp í ykkur smá einingar eða bara drepa alla Rússa. Það einhvern veginn tala eitthvað svona skilja við það eins og upp á Írak. Ég veit ekki alveg hvað verið að, ég skil þetta ekki, þetta svo algjörlega ósjálfbært og alls ekki hægt að gera þetta. Fyrir stórveldasakið í Bandaríkjanna þá skiptir máli og Donald Trump til dæmis þegar hann var á NATO-fundinum í Kanada yfir hverju var hann að rífast. Hann var að rífast yfir því akkur Pútín verið ekki við hringborðið. Hann sagði við erum alltaf að tala um Rússland. Akkur ekki Rússland hérna, sagði hann. Þannig að þú sér hvernig hann vill hafa þetta. Hann vill bara tala beint við Pútín við hringborð. Já, hann náttúrulega þannig, hann stórveldi og hann vill vera í heimi þar sem að stórveldi raunverulega skipta með sér heiminum. Þannig að hann vill tala við Pútín en nennir ekki að tala við einhverja forsætisráðherra Kína eða Bretland eða forseta Frakklands. Hann vill bara tala við aðalmennina sem bara Rússland og Kína. Hann vill tala við Kína og líka Donald Trump, hann ber virðingu fyrir sterkum, öflugum leiðtogum. Pútín, Xi Jinping, jável Netanyahu og jável leiðtogi í Norður Kóreu, hann ber virðingu fyrir þessum mönnum. En hann ber ekki virðingu fyrir einhverjum væluskjóðum sem að tala, hann segir jável Macron, ég ekki að segja hans í væluskjóð, en hann segir, það skiptir einhverjum máli hvað hann segir. Þessi leiðtogar lýðræðisríkja sem hafa minni völd, hann ber ekki virðingu, hann ber virðingu fyrir krónprinsunum í Sádi-Arabíu, svona sterkum leiðtogum, en veiki leiðtogar eins og þeir sem að sitja í kringur hringborðið þarna á G7 sem að verða stjórna með öðrum leiðum heldur en með tilskipunum, honum finnst það ekki spennandi. Og þeir sem að njóta kannski lítill stuðnings meðal sinnar þjóða eins og á við Bretland, Frakkland, Þýskaland. Já, eru óvinsælir og geta ekki tekið ákvarðanir. Þú sérðu að Donald Trump farin að stjórna voðalega bara mikið með tilskipunum og Bandaríkjaþing virðist vera orðið mjög veikt að geta gripið í taumana. Það er eiginlega engin fyrirstaða því að líka þingmenn replikana sem að ef þið standi ekki með Trump þá geta ekki haft mikla vonum endurkjör, en hann ber virðingu fyrir sterkum leiðtogum og vill hafa þannig og ég held að en svo líka annað sem maður hefur ágjörð með Bandaríkin að Bandaríkin það er svona komin ákveðin óstöðuleiki, þau ættur umverulega að reyna að vera hjálpa til að koma stöðuleiki í heiminum eins og þau gerði eftir seinni heimsstyrjöldina. Svo náttúrulega er staðan svo að 20.000 Kínverja, því við erum svona Kína, læra í Bandaríkjunum, stór hluta því fólki sem stjórnar Kína er elita sem lærði í Bandaríkjunum og það er ákveðin hætta fyrir Bandaríkin að þetta fólk sem er að læra í Kína og læra í Bandaríkjunum og er í Bandaríkjunum að það verði alltaf fyrir fjandsamlegu viðmóti frá Bandaríkjunum og það sé alltaf verið að líta á þá sem ógn við Bandaríkin í staðan fyrir að reyna að finna eitthvað flöt þannig að þetta fólk finni því að það skilur að það geti verið, það sé til eitthvað sem heitir stöðuleiki og eitthvað svona samvinna
Þannig að sko, ég meina það eru margir sem velta sér, getur Kína orðið svona haldið áfram að stækka friðsamlega? Það gerir það örugglega ekki ef að til dæmis allt þetta fólk sem að læra í Bandaríkjunum tugir þúsunda fara til Kína finna það að Bandaríkin líta á þá sem fjandmenn sem að þurfi að skrúa niður þeirra velgengni. Það eru fjöldi svona valdaaðila í Bandaríkjunum sem að telja að eina leiðin fyrir Bandaríkin að komast áfram og verða áfram stórveldi sé að skrúa Bandaríkin Kína aftur niður og bara passa bara að Austur-Asía verið fátæk. Það eru svoleiðis hugmyndir í gangi og svona svakaleg spenna út af því sem er mjög hættuleg og það er eins og þessi hugsun sko að það sé hægt að vinna eins og hagfræðin kennir okkur að þjóðir eiga að vinna saman að sameiginlegum markmiðum og efla hvort annað og stunda viðskipti. En ekki munurinn sá að sá sem er ósáttur við valda hlutföllin í heiminum, hann ekkert að sækjast eftir sko stöðuleika. Hann að sækjast eftir spennu í vonum að geta bætt stöðu sína og ég meina Trump klárlega því, hann að reyna að ná betri stöðu í öllum viðskiptasamningum, hann að reyna að ná betri stöðu í öryggismálum Evrópu, hann að reyna að græða á öllu, hann að reyna að græða persónulega í átökum við allt og alla, að menn að borgunum sko skaðabætur persónulega til þess að fá í gegn viðskiptasamninga eins og á Universal. Já, það hann eitthvað Hollywood-stúdíó og þá þurftur að greiða honum sérstaklega peninga og hann líklega að gera það sama með Murdoch núna með einhverjum málaferðnum gegn Wall Street Journal. Já, það náttúrulega Donald Trump kemur ekki margir fyrstu Bandaríkjanna hafi verið þingmenn, hafi verið governorar eða ríkisstjórar og komið úr bandaríkjastjórnkerfinu. Hann kemur bara úr Trump Tower og stjórnar stórfyrirtæki og það sem hann ræður öllu. Hann er ekkert vanur að þurfa að vinna einhverjum lýðræðislega stofnanir eða þurfa að semja eitthvað að gera eitthvað málamiðlari. Hann er vanur að hann bara ræður öllu. Það er það umhverfið sem hann kemur úr og hann kann ekkert annað. En það til dæmis þegar Angela Merkel var að tala við hann á sínum tíma í fyrra kjörtímabilinu og þá sagði hann hugsa bara eins og fasteignarsali, fasteignaviðskipti, hann skilur ekki neitt, enga diplomasíu eða eitthvað pólitísk ferli eða eitthvað málamiðlanir eða stofnanir eða eitthvað lýðræði. Hann er bara, ég er fastjörinn og ég ræð. Og segir að þetta gömlu kerfi, þau bara virkuðu ekki fyrir okkur. Það kerfi sem ég ætla að búa til, það mun virka betur fyrir okkur. Þannig hann er ekki bara að hann kunnit ekki, hann hafnar þessu og hann villit ekki. Já, sko, ef að þú ert í tollastríð, þá eru ríki sem eru veikust í því eru smáríkin. Þau hafa lítið slagkraft. Þannig að Bandaríkin getur til skamstíma grætt á þessu, en náttúrulega ef það kemur tollamúr þarna og reyndar mismöndi tollar mismöndi ríki, það var til að minnka viðskiptin við. Beinast viðskiptin annað. Það beinast viðskiptin annað. Já, ég meina smátt og smátt fara lönd að líta, hættan lönd fara að líta á Bandaríkin séu ekki stöðuleika valdandi, það séu ekki fórusturland sem hættir að treysta á, þau séu ekki svona reliable partner, þau séu ekki einhver aðeins sem hættir að treysta á samstarfið. Ef þetta heldur svona áfram, ég er ekki til sem að sko, næstu fórseti Bandaríkjanna verði endilega svona, við vitum það ekkert, en allavega sko til lengri tíma litið er ekkert víst að Bandaríkin græði mikið á þessu þannig að sko þessi aðferðans að beita tollum gegn minni ríkjum og allavega það þýðir það að lönd beina viðskipti sín með aðra leiðir og þau fara að mynda bandalega með öðrum ríkjum og ég meina það eru líka lönd eins og Japan og Suður-Kórea og sérstaklega Ástralía sem hugsa svo að það er ekki lengur hægt að treysta Bandaríkin. Það kemur að því sem við langaðum að enda, við erum að tala um breytan heim. Við reynum aðeins að horfa á hann út frá hagsmunum og sjónarmiðum Kínverja. Og að þú nefndi til dæmis Ástralíu, þá ég teki eftir í bara örskömmum tíma, kannski bara fyrir 3-4 árum að þá var maður að lesa svona Ástralíu að skilgreina sín öryggishagsmuni og viðskiptahagsmuni og þá var þessi svona ógn sem að stafar að Kína bæði út af efnahagslegu afli þeirra, þeir geti svona einhvern veginn trotnaði yfir okkur efnahagslega og svo líka hernaðarlegur ógn sem að Ástralir hafa alltaf
upplifað frá Kína, að þeir séu svona einangraðir langt í burt og þess vegna voru þessi hernaði bandalög sem þú varst að vísa til hérna áðan, búið til. En mér finnst svona bara á svona síðustu misserum hafa orðið svona breyttu tónn og meiri sig á tímabili þegar að Trump var byrjar að hóta tollunum að þá heyrði maður bara frá Japan og Kóreu svona vilja til þess að semja einhvern veginn við Kína. Þannig þetta virðist vera mjög þunnt svona þetta bandalag sem að Bandaríkjamenn gátu áður haft sem sín bandalagsríki, Suður Kórea, Japan, Ástralía í þessum heimsluta. Er möguleiki á því að þessi átök í Úkraínu og svo náttúrulega í Miðausturlöndum sem að einhver leyti virka svona afhjúpandi fyrir stöðu vesturveldana er hort á Gaza með allt öðru sjónarhorni frá suðrinu í heiminum heldur en úr okkar heimsluta þar sem að stjórnvöldu virðast ekki geta brúðist við þjóðarmorði í bakgarðinum. Er staða Kína, fer hún kannski bara hratt, er hún að eflast mjög hratt bara á síðustu misrum? Það bara veit ekki hvernig land Kína verður því að þetta er náttúrulega einræðisríki og það er tölvöld mikið spillingarna, það hefur verið mikill hagvöxtur, en það er mikill tekjuójöfnuður þarna. Þetta er kommunista kerfi, það er spilling, en þeir hafa hins vegar lyft 100 milljónar á fátækt. Það veit ekki hvernig... Þetta eru stærsta efnahagsundur menn óttast svolítið Kína því leiti við náttúrulega hér á Íslandi búum við eitthvað svona ófullkomið lýðræði, en þarna er það ekki og fyrir Ástrali þá var það þannig, þeir náttúrulega til landið til svona álíka fjölmynd á Norðurlöndin, 27 milljónir og þeir eru óbúðslega stórt land og þeir í nágrenni við Indónesíu 10.000 fjölmennari og þegar Indónesía var stór og fátæk þá var allt í lagi, en núna Indónesía að vera stór og rík og þá voru þeir logandi hrættir í Indónesíu sem var næsta bakgarði og það verði hernaðarveldi og þeir muni að fara að svækjast eftir ykkur því að Ástralir hafa miklu auðlindir og stórt landsvæði og svo það með Kína, hvernig verða þeir, hvers konar land verða þeir og þeir hafa verið harðhendir á Suður Kínahafi og Austur Kínahafi og svo var þetta Taiwan. Þannig að þessi lönd eru hrædd. Svo náttúrulega kemur líka inn í þetta, þau eru beitt hörðu af Bandaríkjunum. Þau geta ekki leitað í það skjól. En þau eru í mjög óþægilegri tilfinning og sumir Ástralir segja bara svo, við erum bara við erum bara á okkur á eigin vegum, við getum ekki treyst á neitt og við erum að byggja upp okkur eigin her. En þeir eru þó að landið sér stórt að þá eru Ástralir ekkert margir Þetta eru 27 milljónir. Þetta er eiginlega bara eins og Skandinavía þarna. Já, og hvernig þeir eru í tölvöði fjallægð, þannig ef það væri verið að fara sjóherraðum, þeir myndu vita með tölvöðin fyrirvara og landhernaður, ég meina þeir hafa vissa yfirbyrði þeir eru á svæðinu og þetta er mjög ríkt land. Ein leið sem að ég veit ekki hvað Bandaríkjamenn myndu gera ef að segjum að þeir sæju að verið að taka Ástralíu, það sem þeir gætu gert, þeir getur látið að bara hafa kjarnorkuvopn. Þeir gætu gert það. Og þeir voru að fá kjarnorkukapot og kjarnorkuk núna, það væri hægt að þeir gætu bara sagt við Kímir, ok, haldið þið bara áfram, en þeir eru með kjarnorkuvopn. Þeir gætu gert það. En það er ekki sýnilega beint ógnin sem að Ástralíu stafar að Kína. Mér fannst það alltaf svolítið svona, þegar maður er að tala við fólk sem býr í Ástralíu, það sem er alltaf svolítið Já, það er átt að með á þessu, hvernig þið getur séð fyrir þessi yfirvofandi ógn. Já, ég held að þeir séu ekki síður óttasleikni við Indónesíu. Það út af bara landi, út af efnahagslögsögu og allir þetta. Indónesía orðin mjög öflug til múslimaríki, hún að verða mjög öflug og hún gæti farið að þjarma að þeim. Þeir tölu alltaf myndir þessu stóra fátækjalandi. Núna Indónesía gríðarlega mikill hagvöxtur og við sjáum þetta í þessum Austur-Asíulöndum að þau er að verða rík og þá myndast stórlítið það að keppa hilli þeirra en það vekur athygli að sambandið milli Bandaríkjanna og Ástralíu er ekkert gott. Við tókum eftir því, ég var að tala NATO-fundin sem var í Kanada að þá ætlaði fasistráðherra, hann var lagður af stað til Kanada til að hitta Donald Trump og Donald Trump hann fór og hann passaði sig að vera farin áður en Zelenski kom og farin áður en að fasistráðherra Ástralíu kom og niðurlagði þá báða og Ástralíu er svona alveg hefðbundið bandalagsríki Bandaríkjanna hann hegða sér á mjög sérstakann hátt og að beita Evrópu svona hörðu
og að beita Japan og Suður-Kóru og svona hörðu, þetta vekur alls konar spurningar. En Hilmar, varandi styrk Kína, lýðræði er ekki forsenda efnahagslegs uppgangs og það hefur verið meiri efnahagslegur uppgangur í Kína heldur en við þekkjum. Já, eða taktu Vietnam til dæmis. Já, þetta er bara eitthvað, það var ekkert í líkingu við þetta gerst meðan við vorum til, kannski var þetta eitthvað að gerast á fyrstu áratugum 20. aldarinnar á Vesturlöndum, svona uppgangur. Það er gríðarlega innviða uppbygging á meðan að innviðir í Bandaríkjónum hrörna. Það er gríðarlega uppbygging háskólasamfélagsins þar á meðan að háskólasamfélagið í Bandaríkjónum er í varnarstöðu. Það er uppbygging á húsnæði, á heilbrigðiskerfum og öðru slíku sem á sér stað. En alltaf þegar maður ræðir þennan uppgang í Kína þá er svona tilneying allra á Vesturlöndum að fara að tala lýðræðis annmarka og persónufrelsi fólks svona slíkt. En þarna er gríðarlegt afl sem hefur orðið og gríðarlegur efnahagslegur styrkur. Ég hef aðeins verið í Afríku og þú hefur farið víða heiminn og maður bara finnur maður, maður finnur aflið í Kína, hvað er sterkt og auðvitað og hvernig það sogar eiginlega til sín viðskipti. Það var eiginlega út frá þessu sjónarhorni sem maður langar til að spyrja stöðu Kína í þessum breytta heimi. Já, það er mjög mismunandi tekjudreifingu mjög mismunandi eftir hérum. Aðal auðurinn eru borgir sem líka sjó, Shanghai, Hong Kong sem hluti af Kína sem þetta var ríkt árum að fórin í Kína. Svipa á við Bandaríkin, það eru mesti efnahagsuppgangurinn eru við vestur- og vesturströndina. Þegar þú ferð inn í Kína þá hefur fólk miklu fátækara. En ég er að spyrja áhrif Kína í heiminum. Já. Því það eru lönd meira sem bara í Suður-Ameríku sem að horfa til þess að viðskipti við Kína geta ykkur leiti aukið sjálfstæði ríkjanna og kannski dregið aðeins úr þessu ógn sem hefur alltaf verið staðið af stórveldinu í norðri. Ég nefndi Afríku sem að mörguleiti bara snúa sér að Kína. Já, það er Afríka, við varum þetta í fjárfestingu, til þess að tökur alþjóðabankan, þannig að fjárfesta, eða Bandaríkin. Það voru alls konar spurningar mannréttindi, stjórnsýslu, lýðræði. Þú færði ekki peninga nú uppfyllir alls konar umhverfisskilyrði. Ég var vant hjá alþjóðabankanum, þetta var óbóðslega allt hægt. Það voru svo mikið að skilur sem uppfylla allt þessu mikið peninga. Kínverjar slátt alltaf á borðinu. Það er bara farið í einhverja framkvæmt í Afríku og þetta er bara gert á einhverjum vikum eða dögum það sem það tækir mörg ára að gera annars þar og það er enga spurningar jafnréttismál eða mannréttindi eða lýðræði eða eins og umhverfismál, þetta er bara framkvæmtin er bara gerð og þú sér að það sem að ég var að tala um mánuðarkenningun á, það sem hefur vekur athygli Kínverjar eru ekki með heri í Suður-Ameríku en það er orðið gríðarlega víðtæk viðskipti og fjárfesting Kínverja í Suður-Ameríku og Mið-Ameríku alveg gríðarlega mikið, þeir eru víðast farandi stærri heldur en Bandaríkin, þannig að þeir eru að hasta sig völl víða en eins og gera þetta en svo kemur á móti þessi ótti við Kínverjana, þeir eru mjög fjölmennir og þegar ég er að tala við Afríkubúa þá svona svolítið óttast þeir hvað þetta er orðið mikil sig, hvað eru margir Kínverjar, það er allt fullt af Kínverjar, þeir nota sitt eigi fólk til að gera mikið af þessu og svo líka skuldsetning til dæmis ef við tökum löndi svo Sri Lanka fyrir alls konar framkvæmdir sem að þeir get ekki staðið við og þá afsalast þeir sér yfirráðum yfir ykkur í lykil Svipað á frjálsir nýlendur gerðu á sínu tíma gagnvart Vesturlöndum og bankakerfinu þar mikla framkvæmdir svona fyrstu 10-15 árin og svo allt í einu kemur í ljós að nýfrjálsir nýlendur höfðu raunverulega ekkert frelsi og þurftu að afsala sér eiginlega auðlindum og efnaðslegri getu til Vesturveldana. Já, ef það kemur í ljós að löndi sem er að fá fjárfestingar og alls konar hluti frá Kína, að þau get ekki stað undir því, þá er byrjað að semja einhvers konar yfirráð, 99 ára samning eða eitthvað yfirráð. Þannig að þetta er kallað þetta er svona debt trapped diplomacy, þar að segja löndin eru skuldsett svo koma hérna einhver yfir að þú sér bara að Kínverjar Við þekkjum þetta í sögunni, þetta getur verið saga Vestur Afríku frá því að þau öðluðust sjálfstæði og þangað til að þau eiginlega mistu það efnahagslegt sjálfstæði yfir til
gömlu nýlenduveldana. Þetta er áhrif Frakka í gömlu nýlendur sínum í Afríku, þau bara soga meira sig út úr gjaldmiðlunum einhvern veginn, náður að halda þessum löndum í helgripum. En sko, ekki furða þótt að þessi lönd vilja frekar skipta við Kína. Heldur gömlu nýlenduveldin? Já, en allavega sko Kínverjarnir eru Kínverjarnir, Rússar og Brasilíumenn og Suður-Afríka vinna samanlega gegnum BRICS og það er svona samráðsvettfangur og svo fylgja því viðskipti. Kínverjar hafa alltaf verið óánægðir með Alþjóðabankann til dæmis og Alþjóðagjaldeyrissjóðinn. Þeir teljast ekki hafa nóg mikið völdar með að við sína stærð, bæði fjölfjölda og efnahagslega styrk. Þess vegna eru þeir að byggja upp sínar eigin stofnanir. Asian Infrastructure Investment Bank og New Development Bank, þeir eru að byggja upp sínar eigin stofnanir, fjárfesti í þessu löndum og reyna að auka sín viðskipti og ég held að margt að sé til góðs en ég meina en svo getur þetta líka þýtt að lönd missa einhver leiti sjálfstæði sitt að því leiti að þau ráði ekki við sína skuldsetningu og það er það sem Bandaríkjamenn er alltaf að predika en ég meina sumir leiðtogar Afríku segja sko ef að kemur bandarískur stjórnmálamaður til okkar í heimsókn eða einhver bandarískur aðili þá fáum við fyrirlestur lýðræði og mannréttindi en ef að kemur einhver frá Kína þá er bara að vera að tala framkvæmdir og svo koma bara peningarnir flæðandi og framkvæmdirnar þetta er bara gert á bara örskumum tíma sem það er að gera þannig að það er ekki skrítið þó mörg Afríkur ekki sjái leika á borði í þessu og í mörgum Afríkurum í dag er núna mjög mikill hagvöxtur sem var ekki áður þannig að þau hafa notið góðs af því og sérstaklega ekki síst í innviðum þannig að ég held að það geti verið til góðs en náttúrulega löndi sjálf náttúrulega lönd sem eru sem eru í mestri hættur lönd sem hafa mjög veika stjórnsýslu og geta ekki haft neina stjórn á flæðinu þetta þurfa þau sjálfa að reikna á það út að þetta sé sjálfbært og þau geti staðið undir og þurfa ekki að fara að afsala sér einhverjum svæðum í 99 ár til að því þau geti ekki borgað sína skuldir og það er náttúrulega ákveðin hætta en ég meina ég held að sko Kínverjar er að byggja þetta Belt and Road og Belt og braut og með gríðarlegum innviða framkvæmdum og það er að eflaust vilja þau auka sín völd í heiminum með þessu en þetta líka byggist af því að Kína er allt útflutningsdrifið hagkerfi þetta byggir allt á útflutningi ég meina það er alveg ólíkt með Austur-Asíu með aðrar álfur í heiminum þeirra hagvöxtur byggir á miklum útflutningi og ef þú byggir hagkerfið þitt útflutningi þá þarftu að hafa flutningaleiðir og fjárfesta gríðarlega mikið í innviðum og það er kannski stærsta máli hjá þeim og þess vegna eru þeir að því þeir eru svo hrættir að flutningaleiðir gegnum frá Asíu til svo kallar Malakka-streit milli Indonésiu og Malasíu verið lokað þá eru þeir að reyna að komast framhjá í samvinnu með Rússa í norðurskautið og svo til þess að komast í Persaflóan þar sem þeir fá mesta sinni olíu sem þeir eru hrættir að verið lokað þá eru þeir að byggja hæfa eða gríðarlega mikið veg að þverti við Pakistan þetta snýst voðalega mikið að halda flutningaleiðum opnum og tryggja flutninga ef að líka hagkerfið eins og að vera að vaksa það var að vaksa 7% á ári það tvöfaldast sér stærð á hverju 10 ára fresti og þá er þetta svo mikill vöxtur og þá bara er eðlilegt að land sem er í þeirri stöðu og er svona stórt að það er að berjast að styrkja flutningaleiðir en svo geta það verið svona hliðarverkanir að það náðir völdum og finna það og fara það kannski lönd í vandanum. Ég nefndi Sri Lanka sem að tapaði ykkur höfni eitthvað ég hef hitt fólk sem hann hefur komið að þeir bara gáti ekki staðið undir að greiða fyrir þetta og þá bara gerði eitthvað langtíma samningur og auðvitað er Kína, ég meina Kína er bara eins og önnur stórveldi þeir eru bara ekkert, ég meina stórveldi haga sér svona, þeir eru með áhrifasvæði og ein ástæðið eitt sem er mjög ólíkt með Kína að Kína hefur ekki verið að þvæla svona víða eins og Bandaríkin ástæðan fyrir heldur Bandaríkin er að þvæla svona víða er svo að þeir eru með 2 landamæri við Töríkin, Kanada og Mexiko bæði mjög veik lönd í samaburðinum og að því það er engin ógn sem stafar af Bandaríkjunum þá fara að þvælast út allan heim að því þeir eru með öflugan her þetta er mjög ríkt land og hafa fjárfest mikið í hernaði og þeir geta verið út allt að tryggja sig í Miðausturlöndum og hinga á þangað
og Evrópu og svo núna Austur-Asíu að reyna að tryggja sína hagsmuni og aðganga auðlundum og allt sem þeir þurfa á meðan að Kína með landamæri við 14 ríki og er í vandræðum allstaðar, skilu, ef þú ert með landamæri við 14 lönd og þú ert með varnarmálaráðuneyti, þá það varnarmálaráðuneyti að hugsa 14 landamæri og það skipta hópnum og fyrir það sem forseti eða leiðtogi landsins að þú getur ekki verið að hugsa svona mörg mál í einu. Það kemur ekki bara Bandaríkin, fyrir Bandaríkin að þurfa að hugsa Miðausturlönd, Evrópu og Austur-Asíu, það eiginlega mikið. En fyrir Kína þau þurfa að hugsa 14 landamæri og svo líka lönd sem ekki landamæri við það sem þeir líta sem er hættulega við sig, eins og Japan og Suður-Kóreu. Þannig að vegna þess þeir eru með 14 landamæri og þeir eru með þessi lönd sem eru nálægt á sjó, að þeir komast bara ekki í að vera í átökum út allan heim. Þeir eru bara uppteknir við þetta. Þú þarft að skipta utanríkisráðuneytinu á öll þessi svæði. Þeir hafa nú nóga mannskap, svo sem. Þeir hafa mannskap en æðstu yfirstjórnendur, þeir lendi í vandræðum. Þú getur ekki verið með 10 eða 14 máli í höfðinu á sama tíma. Þú getur það ekki. Þess vegna eru miklu meiri takmörk fyrir því hvað þú getur gert. Sama með Rússland. Þeir eru líka með landamæri við 14 ríki. Þannig að þessi lönd geta ekki verið hvað Bandaríkin búin að vera í styrjöldum, mörgum styrjöldum í Miðausturlöndum? Það eru bara mörgum eilífum stríðum eins og þið segja sjálfur. Þetta stafar af því að þeir eru, held ég, að þeir eru í tiltölulega friðsömu umhverfi og Kína myndi kannski hefða sér eins eða væri í svipaðri aðstöðu en þeirra staða er bara mjög ólík. Herðu Hilmar, ég ætla að sleppa þér til Asíu, þú ætlar að vera þarna í nokkra mánuði, kannski fæ ég að ræða við í gegnum Zoom, þú segir okkur fréttir frá... Já, ég tók mikrofónið með mér og headphoneið, sjáum hvernig það gengur. Já, sjáum hvernig það gengur, herðu kæra þakkir. Takk fyrir. En við ætlum að vera áfram við Rauðaborðið, við erum alltaf að reyna að skilja heim sem við lifum í, næsti kafli eftir augnablik. Samlokubrauð, maltbrauð, tékkneskt brauð, súrdeigsbrauð, brauð ársins, Bernhöfts Bakari, íslenskt handverk síðan 1834. Við ætlum að vera með svona næstu daga sirpu af viðtölum sem að ég kalla rauði þráðurinn. Hugmyndin er svo að ræða þessum vinstrið á Íslandi og kannski okkur heimsluta og kannski víðar og sósíalismin. Og fá hingað fólk úr ólíkum áttum að velta fyrir sér hver staðan á vinstrinu og Guðmundur Auðunsson, hagfræðingur sem er nú góð kunningi þáttarins, ræði oft við hann á Zoom, þar sem hann býr í London. Þú ert á landinu. Já. Og það sem meira er að þú ert gengin í nýjan vinstri flokk sem að enginn veit hvað heitir. Nákvæmlega, vinnuheitið er Your Party eða þinn flokkur og það er svona ekki komið alveg á hreint og þá víst að fara út í einhvers konar hugmyndasamkeppni um nafnið en þetta er svona breiðfylking vinstri manna, búin að vera svo töluvert lengi í gerjun, breiðfylking vinstri manna, það sem við getum kannski kallað frá svona það sem við væri klassískt kallað vinstri kratar út í villta vinstrið. Já. Svona alþjóðbandalagið og vinstra við það í sögulegu samhengi á Íslandi. Í sögulegu samhengi á Íslandi. Allt nema hægri kratarnir. Já. Það eru þarna þingmenn, fyrst og fremst Jeremy Corbyn og hún Sultana sem eru leiða þetta. En kannski ekkit svo margir sem að hafa svona fyllt sér að í kringum svona forustuna en hins vegar hefur verið skráning þar sem fólk hefur skráð sig sem stofnfélag og við gerðum fyrir nokkrum árum með sósíalista, það var opið fólk að skráð sig sem stofnfélag og það voru fjölmargir sem gerðu það en þetta er slegið held ég út alla væntingar. Það er búin að gera það að menn hefðu kannski svona bjartsýni búist hugsanlega 200 til 300.000 skráningum og þetta er komið vel yfir 600.000 og það gerir flokkina langstæðsta flokki Bretlands miðað við þessar skráningar. Já, það er ekki alveg ekki getið sagt að hinar tölunar eru þeir sem hafa sannarlega borgað félagsgjöldin. Jú, nákvæmlega. Þannig að þetta er auðvitað aðeins opið, þetta eru þeir sem að lýsa í raun og veru yfir stoppstuðningi við flokkin. Þetta bendir til þess að þarna sé mikil þörf á þessu flokki, mikil vilji. Nákvæmlega. Og það sýndi sig
þá fyrir þá sem þekki ekki alveg söguna að þá hefur alltaf verið sko vinstri armur í verkamannaflokknum og hefur oftast verið svona umborinn og menn svona til þess að fá inn í tveggja-flokkakerfi eins og í Bretlandi að þá hefur löngum verið svo að samkeppnin hefur verið milli verkamannaflokksins og íhaldsflokksins. Og málamiðlunin í stjórnmálunum á sér stað eiginlega fyrir kosningar innan í þessum flokkum. Innan í þessum flokkum. Og það sem að vinstrið kannski reynir að toga flokkin til vinstri, en hefur raunverulega sára sjaldan haft ykkur raunveruleg völd. Nákvæmlega. Og það eru svona kannski mestu völd sem vinstri menn hafa haft í sögulega í verkamannaflokknum var upp úr stríði, upp úr seinni heimsstyrjöld, þegar að velferðarkerfi var raunverulega stofnað og merkilegt að það var sett á sko heilbrigðiskerfi, algjörlega opinbert rekið heilbrigðiskerfi og Bretland, það margir búin að gleyma því að Bretland var auðvitað sigurvegari, einn helsti sigurvegari stríðsi, en þeir voru hausnum, að þeir voru sko skuldugir upp fyrir haus og samt gátu þeir farið út í stórfellda uppbyggingu á velferðarkerfinu, stórfellda húsnæðisuppbyggingu og byggt upp heilbrigðiskerfi, opinbert heilbrigðiskerfi frá grunni. Þetta gátu menn þá og þá var til dæmis líklega valdamesti maður svona vinstri aflana í sögu verkamannaflokksins allavega á seinni tímum var Nye Bevan sem var heilbrigðisráðherra og hann keyrði þetta í gegn. Lendi síðan aðeins upp á kant við forystuna sem taldi sig hann of hægri sinna en hann núna mjög dáður sögulega sem eina súperstjörnum líklega með dáðasti stjórnmálmaður Bretland sem aldrei verið forsætisráðherra. Þetta svona höfundum velferðaríkisins. Nákvæmlega. Og þannig að sem kannski við ættum að skjóta inn fyrir það sem ekki vita, það hugmyndum raunverulega flutninga á tekjum á milli kynslóða, þar sem að fólk borgar hærri skatta þegar það komið lengra í starfsferlinum og þeir peningar ganga síðan til þeirra sem eru eldri, sem eru komin út á vinnumarkaðinu, en líka til þeirra sem eru yngri í formi barnabóta og húsnæðisstuðnings og fleira til þess að foreldrakynslóðin geti haft þokkalega fjárhagslegt öryggi, tilfærsla á milli kynslóða en svo náttúrulega tilfærsla á milli stétta. Já, og þetta bæði einmitt eins og þú segist tilfærsla á milli kynslóða vegna þess að uppistaðan í því að borga fyrir velferðarkerfið það voru þetta hækka töluvert skattar á fyrirtæki upp úr stríði og það var einn af og líka það að millikynslóðnar sem eru hátekjumestar sem eru kannski búin að koma börnum á legg en ekki orðin gömul, þær leggja mest fram til velferðarkerfisins en njóta þess á móti þegar þau eru að koma undir sig húsnæði sem það var búið til gífurleg húsnæðisuppbygging og fólk fekk félagslegt húsnæði á mjög góðum kjörum, fólk var að borga 10-20% af ráðstöfunartekjum sínum í húsnæði sem þótti sjálfsagt. Núna fólk að borga 70-80% og þetta gerir það að verkum að og svo gamla fólkið síðan hinn kynslóðin. Þannig að þetta voru millifærslur á milli stétta og milli kynslóða og það var mjög sko skattakerfi var mjög progressíft. Það að segja að þú byrjaðir að borga frekar lága prósentutölu og fórst mjög hátt og það var 70-80%, sumum tilfellum upp í 90% og þú fórst aðra tekjur og þetta var á gífurlegum uppgangstímum þannig að þetta er merkilegt að nýfrjálshyggjan er búin að prenta það inn í hugsunarháttin hjá fólki. Ef þú skattleggur hátekjufólk of hátt að þá leiði það til efnahagslegs hruns og þannig var það okkur að dæmum hið öfuga. Og gullöld kapitalismans á eftirstríðsárunum, þá voru skattar háir. Skattar mjög háir. Roosevelt lagði til 100% skattinu sinni og allra hæstu tekjurnar sem að segja bara til þess að lýsa svona stemmingunni sem að var þar og fyrirtækjaskattar voru 50% og þar það bil, fjármagnstekjuskattar líka og annað slíkt. Og þetta var gert og þetta þótti sjálfsagt og þetta er einmitt Þetta er samfélagi sem að nýfrjálshyggjan eyðilagði. Nákvæmlega. Og þetta
Þannig að þetta er svona ágætt að hugsa þetta aðeins í sögulega vegna þess að þessi saga á ekki bara við Bretland. Þetta er auðvitað saga Norðurlandana og saga Íslands að hluta nema Ísland var aðeins öðruvísi. Skiptir þetta máli við stofnun þessa nýja flokks? Er þetta svona make UK great again? Að við getum náð aftur réttlátra samfélagi sem að við vorum svona allavega lögða stað í að byggja upp. Já, og ég held að þarna er komin lykilatriði að þetta er eiginlega þessi hreyfing er eiginlega sósíalismi 21. aldarinnar með akkeri í baráttum fyrri tíma. Og þetta er mjög athyglisvert vegna þess að þessi umræða er mjög, til dæmis er allavega verið að gefa út eða nýbúið að gefa út Mímir Kristjánsson, þingmaður íslenskum ættum í Noregi er að gefa út bók sem heitir Make Love Norge Great Again og það er verið að stela slagorðið frá Trump. Og greit þýðir ekki alveg það sama á norsku og nei. Nei. Þetta er einhvern veginn svona, ég veit ekki hvernig það þýðir þetta orð, er þetta ekki svona huggulegt eða notanlegt? Jú, og þetta er ekki sko bombastic, þetta er ekki svona eins og svona berja sér á brjóst, eins og orðið virkar svolítið á ensku, en það virkar ekki þannig á norsku. Og þetta er, sko ástæðan fyrir því að menn er að tala um þetta er það að benda á að við höfum gert hlutinu öðruvísi áður án þess að vera með einhvers konar svona afturhaldshyggju, þar að segja við verum að fara tilbaka í þetta samfélag. Losna við útlendingarna, setja konurnar aftur inn á heimilin, það er ekkert svoleiðis. Það er ekkert svoleiðis, það er verið að tala um það að við verum að hugmyndafræðin samfélagið og samfélagsuppbygginguna, hún er sígild og hún átti við þá og við byggðum upp mjög manneskjulegt samfélag, sérstaklega á Norðurlandum, upp úr seinni heimsstyrjöld og nýfrjálshyggjan er í raun og veru búin að rústa þessu. Og þetta er það sem að sósíalistar nútímans eru að reyna að benda á að með tækniframförum, með breytingum á samfélaginu, með fjölmenningu og allt það, að þá erum við þetta farin í nýja tíma en við getum byggt á þessari samfélagshugsun sem átti sér stað. Og í Bretlandi birtist þetta þannig að táknmynd það sem var gert vel á fyrri tímum er Jeremy Corbyn sem er komin vel á 8 aldur, fættur 1949 og það er svona tákrænt að það eru 2 leiðtogar, svona stofnleiðtogar í þessum flokki, annars vegar hann og hins vegar kona 30 sem er af múslimskum ættum og pakistanskum ættum ef ég mann rétt, fætt og uppalinn Bretlandi og hefur verið þingmaður Verkamannaflokksins síðan 2017. Hún var kosin mjög ung sem þingmaður, rétt 25 ára gömul og þetta er svona sýnir, sko, hún er tákmynd framtíðarinnar og hann er tákmynd því sem vel var gert áður og þessi hugmynd, og í þessum 2 einstaklingum speglast þarna þessi svona hugmyndafræði að við þurfum ekki að finna upp hjólið allstaðar, en við þurfum að endurskapa sósíalismannin í okkar tíma. Nákvæmlega. Einhvern tíma var sagt. Ég hjá eftir einu þegar ég verið að lesa flokkinn og hvað áherslu leggur, að það er áhersla á svona félagslega uppbyggingu mjög fjölþætta. Náttúrulega styrkingu verkalýðsfélagana en líka uppbyggingu hagsmunasamtaka almenningsins og leigjendasamtaka og líklega félag innflytjenda og ef við verum að vísa í okkar sögu einstæðra foreldra og eitthvað fleira sem að hafa kannski barátta sem að var til þegar maður voru meiri félagslegar áherslur í samfélaginu heldur en var á nýfrjálshyggjuárunum sem allir áttu bara að verða besta myndin af sjálfum sér og þetta voru einkanlegar lausnir ef þú vildir rífa þau upp úr fátækt þá varstu bara að gera það sjálfur en ekki verið að lifta hinu fátæku. Þannig þau leggja áherslu á þetta og þarna er verið að nefna svona, það liggur við að menn séu að stinga upp á að kannski sé komið tíminn til þess að fara að skoða bara kauffélög og samvinnufélög og alls konar svona smærri félagslega þætti sem er þá einhver verðmæti í
samfélaginu sem að hafa verið eyðilögð, þar sem allar ákvarðan eiga núna að vera tekna út frá forsendum markaðarins og almenningur hefur ekkert svona félagslegt bolmagn til þess að taka þátt í, baráttu hugmyndana baráttuna á markaðstorgi hugmyndana. Ég tek eftir því að það góðu kafli sem verja í þetta. Að ef við ætlum að ná samfélag okkur tilbaka, þá verðum við að byggja upp raunverulega félagslegar heildir í hverfinu þínu, í stéttarfélaginu þínu, í ýmsum svona félögum sem að tengjast þér. Já, og þetta mjög mikilvægt og ég held að þetta hefur eiginlega raun og veru. Eitt af því sem að nýfrjálshyggju árin gerðu, það var að markaðsvæða einkavæðing var auðvitað stór hluti af því. En meira sér það sem var ekki einkavætt, var markaðsvætt. Heilbrigðiskerfið var í marguleiti markaðsvætt, það var skipt til dæmis í Bretlandi og við sjáum þetta líka á Íslandi, það að það búin til svokallar innri markaður í almannaþjónustu og þetta sé allt á að reka sig út frá forsendum markaðarins. Svona var þetta ekki rekið áður, þetta var rekið á forsendum þjónustunar við almenning sem að og eitt af því... Þetta svona útvistun sem innan úr kerfinu. Nákvæmlega. Sem grafið NHS svolítið innan. Nákvæmlega og þetta hefur gerst og hluta af því sem að vinstri hreyfingin í Bretlandi og annar staðar, vegna þess að það merkilegt, þú ert að nefna þarna hugmyndir og uppbyggingu sem að speglast mjög í það sem var hugmyndafræði sósíalistaflokksins með stefnun á sínum tíma. Við glottum svolítið yfir þessu þegar að lesa þetta. Nákvæmlega, þetta hljómar eins og þeir hafa bara farið í stefnu sósíalistaflokksins og byggt þetta upp. En þetta auðvitað hugmyndir sem hafa að til þess að Þetta er náttúrulega niðurstaða út frá bara svona eðlilegri stöðu stéttabaráttunar. Nákvæmlega. Ef við ætlum að ná árangri í stéttabaráttunni þá verðum við að hafa fjölþætt félagslegar heildir og tæki til þess að... Það að endur félagsvæða samfélagi og þetta á líka við verkalýðshreyfinguna. Við erum allavega það heppin á Íslandi að verkalýðshreyfingin formlega séð ennþá mjög sterk og ólíkt í Bretlandi, þar sem hefur búin að vera hóla innan á henni, þar sem hafi fækkað til dæmis innan við 50% verkafólks í stéttarfélögum í Bretlandi, meðan við erum svo heppin að við erum með 90% hér. Og mikið af nýjum atvinnugreinum sem eru þá ekki, eru þá utan stéttarfélaga. Já, meðan að... Þjónustugreinar. En það sem að þarf auðvitað að gera, það að félagsvæða verkalýðshreyfinguna á ný, vegna þess að hún var í raun og veru eiginlega nýfrjálshyggjan og hugmyndafræði nýfrjálshyggjan, hún gegnsýrði allt samfélagið og þar á meðal verkalýðshreyfinguna og verkalýðshreyfingin var í raun og veru bara var teknokratísk birting að myndi á rekstri sumarhúsa og undirritun samninga. En ekki lifandi hreyfing. Skilgreind mjög þröngt hvert var hennar hlutverk og hún ætti raunverulega ekki að tjá sig efnahagsmál eða tala nú ekki að baráttu Palestínumanna gegn þjóðarmorði og baráttu heimsins gegn þjóðarmorði meðan að sögulega var verkalýðshreyfingin alveg ávarhald í fararbroddi í mannréttindabaráttu heimsins og meðal annars voru þannig að mannréttinda hreyfingar sem voru að berjast fyrir til dæmis réttindi samkynhneigðra, kosningarétti alþýðu og kvenna fyrr á öldinni og verkalýðshreyfingin var mjög mikilvægur þáttur í þessu og þetta var auðvitað nýfrjálshyggju árin að þá var þetta hólfa skipt, þar að segja hér þú að berjast í þínu horni fyrir réttundum samkynhneigðra, hér verið að berjast fyrir kvenfrelsi, hér verið að berjast fyrir þessu og hinur náttúruvernd og þetta var allt hólfa skipt og í raun og veru það hentaði kapitalistunum og hentaði þeim mjög vel vegna þess að það engin heilstæð barátta og meira að segja klassíski sósíaldemokratíski flokkar þeir keyptu þetta algjörlega. Þeir samþyktu það efnahagsskipunin yrði að forsendun nýfrjálshyggjunnar en væri hugsanlega hægt að safna saman svona baráttu hópum inn í einhvers konar ímyndunarstjórnmál það að við getum rekið kapítalska hagkerfi betur, við erum með betra fólk og það að við erum með jákvæðari sýn á mannréttindamál.
þá týnist þetta stjættabarátta. Þetta blerismin sem út að lýsa. Já, þetta blerismin og þetta var ekki bara blerismin vegna sem við sjáum þessa þróun á Norðurlöndum, sérstaklega í Svíþjóð, þar sem að sósíaldemókratar í raun og veru þeir gleypa þetta. Og það var stórum þáttum sænska kerfinu var rústað. Normenn sluppu aðeins betur vegna þess að þeir voru með olíusjóðin sinn og þurftu ekki þó að eins og við erum að benda á núna þó að nýjufrjálshyggjan hafi virkilega vissulega síast inn í þar og Íslandi þekkjum við þetta að hugmyndafræði nýjufrjálshyggjan fer á stera á árunum fram að hruni og þegar allt kemur húrrandi niður og nýja vinstrið í raun og vill snúa ofan af þessu, nýta sér nýja tíma og tækni en að byggja á samfélagslegum forsendum sem eru klassískir. Og þá svolítið breiðri hreyfingu, það endurreisn verkalýðshreyfingarinnar var þetta kallað hér. Já. Og uppbyggingu hagsmuna samtaka almennings. Ekki þannig að flokkurinn einn sé með öll svörin. Nei. Það mitt vera áhersla hjá þeim að þeir líta á að flokkurinn sé einhvers konar torg eða miðja og ekki endilega tjaldbúðir, þannig hann ætla að eiga alla baráttuna sem staðheldur. Hann ætla að sjá raunverulega kannski fyrst og fremst að skrúa ofan af eyðileggingu nýfrjálshyggjunar, eyðilegginguna á skattkerfinu, eyðilegginguna á grunnkerfunum, eyðilegginguna á innviðunum. Það sé fyrst og fremst verkefni flokksins. Og það einmitt, þetta má sjá einmitt birtingamynd þessu í verkalýðsfélögum vegna þess að það hefur orðið ákveðin svona endurlífgun á verkalýðsfélögum, allavega sumum verkalýðsfélögum í Bretlandi og þau sögulega verkalýðsfélögin eru hluta verkamannaflokknum en þau eru að eiginlega kippa sér út vegna þess að verkamannaflokkurinn hefur eiginlega stappað á þeim sérstaklega blerista tímabilinu og nú undir Starmer að þeir taka bara við peningunum og síðan segja þeim að þegja og fara út í horn. Þeir eyðileggi bara. Þeir eyðileggi bara fyrir og verkalýðsfélögin eru búin að segja hingað ekki lengra og þau eru að koma það hefur ákveðin endurnýjun orðið í róttækum og það hefur verið svona róttækni væðing innan verkalýðsfélagina og oft þegar það hefur verið kosningar þá hefur verið svona klassískir verkamannaflokksmenn gegn svona grasrótar róttækni og iðulega það róttækni sem hefur verið að vinna í þessum verkalýðsfélögum og þau eru að koma utan frá segja ekki réttar að við notum fjármagn okkar sem á að fara í pólitískt starf frekar við að styðja við bakið á öflum eins og nýja flokki Corbyn's heldur en að setja allt yfir í verkamannaflokk. Og heldur að það verði eða heldur að sé eitthvað svona tregða í því að sögulega eru náttúrulega verkalýðshreyfingin tengd verkamannaflokknum og þetta er flokkurinn þeirra. Jú. Og þannig að það er erfitt eins og í aldrei svona baráttu að stíga út nema með svona kynslóðaskiptum og svona áherslubreitingum eins og þú það lýsa. Heldur að þetta verði eða er þetta kannski væntinganýsflokks sem að svo kannski að því að hinn flokkurinn, verkamannaflokkurinn, hann bregst náttúrulega við og hann kannski gerir eins og úlfurinn, hann borðar krít til þess að tala blíðara og halda verkalýðshreyfingun inni. Já, ég held að það sé það er ákveðin verkalýðsfélög sem munu líklega styðja við svona róttæka vinstri baráttu og sérstaklega vegna þess að þessi verkalýðsfélög hafa verið áberandi til dæmis í baráttu almennings á götunum eins og gegn þjóðarmorðinu í Palestínu og þar finnst þeim til dæmis ríkisstjórnin hafa gersamlega brugðist og þetta gerir það verkum að þetta er líka eitt af því sem að virka sem slagkraftur fyrir þinn nýja flokk er það að hvernig almenningur upplifir að stjórnvalda gersamlega brugðist. Það sé verið að fremja þjóðarmorð í beinni útsendingu. Með stuðningi breskra stjórnvalda. Með stuðningi breskra stjórnvalda. Þó það sé raunverulegri og þegjandi blessun. Já. Bæði raunverulegri vegna þess að þeir eru ennþá að senda vopn og þeir segjast ekki verið að senda vopn en þeir eru að senda varahluti og allt það og svo eru meira að segja eru þeir að deila
upplýsingum, intelligence, upplýsingum með Ísraels her sem að þannig að þeir mótmæla núna eru þeir farnir að kvarta en það er engin slagkraftur í því. Ef við horfum á þetta frá verkalýðsfélögunum að í Bretlandi er hefð fyrir því að það eru félagarnir greiða félagsgjöld inn í verkalýðshreyfinguna sem það sem að félagarnir eru að borga fyrir hagsmunabaráttu og réttindabaráttu verkalýðsins og samningaréttin eða aflið sameiginlega eins og hér. Hérna er 1% af launum sem að fara inn í verkalýðsfélög. Í Bretlandi taka verkalýðsfélög við þessu peningum og segja já, við ætlum að nota þetta til þess að gera samninga og kannski gera við eitthvað svona til þess að búa til einhverja svona félagslega umgjörð fyrir almenning, til dæmis að sumarhús eða eitthvað slíkt sem fólk hefði ekki aðgangað með öðrum hætti. En hérna erum við með pening og við ætlum að nota hann í almenna stjórnmálabaráttu og við ætlum að láta peningin hendi í verkamannaflokkin eða nýja flokkin hans Kolbeins. Þetta er svolítið fjarri íslenskum verkalýðsfélögum að taka þessa ákvörðun. Hérna eru þau mest að safna bara í sjóðum og eru stoltust að þeir eiga sem mest af sjóðum sem ég hef nú kallað bara emda hagsmunabaráttu félagana. Ég held að þetta er svolítið merkilegt að það sem að eitt af því sem að Thatcher gerði þegar hún var í baráttunni að grafa undan verkalýðsfélögum og þótti voðalega sniðugt og var það að þegar þú ert í verkalýðsfélagi þá getur þú valið hvort þú greiðir í svokallan stjórnmálasjóð. Og það hefur alltaf verið bara góð upptaka á því að fólk stjórnmálabaráttusjóð og í raun og veru það sem að verkalýðsfélögin gerðu var það að láta þetta ekki skipta máli vegna þess að það þurfti auðvitað að eyða peningum í annað og þú leggur ekkert í þennan að þú samþykkir ekki að setja í hennar stjórnmálabaráttusjóð political campaign að þá tekur bara það sem að þarf frá þeim sem að vera tilbúinir að leggja þetta. Og af því að það búið að eyrnamerkja þetta í pólitíska baráttu að þá er í raun og veru búið að segja við verkalýðsfélaginu að þetta er hlutverk þessa sjóðs. Og meðan þannig að verkalýðsfélagin nýta þetta í stjórnmálabaráttu og hefur ekki bara verið ekki bara stuðningu við verkamannaflokki sem er svona sögulega heldur líka í stjórnmálabaráttu götunar, styðja við baráttu til dæmis samtöku stuðningsmanna við Palestínu baráttuna, það geta verið Ítt undir uppbyggingu leigjendasamtaka leigjendaverkfalla og annað. Nákvæmlega og þetta hefur alltaf verið og þannig að þessi sjóðir hafa verið notaðir þannig og sum verkalýðsfélög þeir hafa tekið sér til og stutt líka, þeir geta líka stutt ákveðna þingmenn sem þeir telja að sé að berjast fyrir í einmenniskjördæmum og þá ertu oft að styðja við baki ákveðnum þingmennum og þeir hafa oft valið þá sem hafa teljast vinstri í verkamannaflokknum, allavega sum verkalýðsfélög. Í staðis að láta þetta ganga beint í flokksins. Að þá sé þetta ganga til kosningabaráttu segjum John McDonnald eða einhvers annars og Corbyn fekk örugglega eitthvað af svona peningum þegar að hann fór í sérframboð vegna þess að hann var hent út úr verkamannaflokknum. Hvað finnst þér þetta að verkalýðsfélögin hafi það sem eitt af sínum hlutverkum að ýta undir og styðja stjórnmálabaráttu sem að til lengri tíma er til hagsbóta fyrir sína félagsmenn. Þó svo inn í félaginu eru náttúrulega fólk sem að kýs verkamannaflokkin eða Corbyn eða reformflokk Farage. Jú, og þetta er mörguleiti eðlilegt, er það að sögulega er það náttúrulega að þessi barátta hefur kannski skilað almenningi meiri hagsbótum heldur en samningagerðir, já. Og sérstaklega þegar það hefur verið samtvinnað, annars vegar pólitísk barátta utan hins hefðbundna samningaferil og síðan samningaferil sem er í gangi og þá kannski með meðfylgjandi verkföllum að þá hafa til dæmis Buffilding Breiðholtsins er að taka sinn dæmi og endanum var þetta gert í gegnum samninga en þessi samningar slagkrafturinn inn í þessa samninga hefði ekki orðið til nema að það var búið að undirbyggja jarðveg. Og það var hugmyndið svo að fólk sem er á svona miðlungstekjum og lægri tekjum
að það eiginlega getur ekki lifað sómasamlegu lífi nema að hafa öflugt félagslegt húsnæðiskerfi með því að hafa ókeypis heilbrigðisþjónustu, ókeypis menntaþjónustu og ýmislegan svona félagslegan stuðning sem að verkalýðshreyfingin hefur barist fyrir. Það er ekki hægt að sækja allt saman með launahækkunum. Nei. Það er ekki... Og það sé bara það, og það er eðlilegt að það sé slík barátta. Það er eðli stéttabaráttunar. Það er að berjast... En hún er ekki öflug á Íslandi? Vandamálið er það að ég held að þar eigi nýfrjálshyggjan hefur orðið mjög mikill skaðvaldur og eitt af því sem að ein af því hugmyndafræði sem að var reynda hamrin í fólki var það að það er óeðlilegt að hagsmunasamtök séu að vefrast í einhverju fyrir utan sína þröngu hagsmuni. Þetta gerist meðal annars í háskólanum. Þegar ég var í stúdentapólitíkinni að þá var það fyrst umbóta sinna sem voru miðjumenn og síðan voru það hægri menn í gegnum vöku. Þeir segja, hagsmunabarátta stúdenta er það eina sem kemur okkur við. Okkur kemur ekkit við barátta stúdenta á götunum einhvers staðar annar staðar. Það síðast hafi verið mest rætt bílastæðakostnað. Já. Sem var kannski öðruvísi þegar þú varst í... Já, einmitt. Og þetta var þetta er auðvitað eitruð hugmyndafræði vegna þess ef við lítum á söguna að því ég nefndi stúdenta, þá hafa stúdentar ofta verið í farabróti í samfélagsbreytingum, sögulega, til dæmis við getum gengið aftur til 1830, 1848, frönsku byltingunni 1789, við erum ekki bara að tala nútíman, baráttu gegn einræðistilbörðum í Austur-Evrópu og svo framvegis. Og þetta hafa ofta verið, á sama tíma hafi verkalýðsfélögin, að þau voru í samfélagsbaráttu, þau byggðu upp svona mótvægi við ráðandi hugmyndafræði taka sem dæmi að verkalýðsfélög þeir byggðu upp þetta var sérstaklega sterkt til dæmis á Ítalíu þar sem að til dæmis allt ungmennastarf fór í gegnum kaþólsku kirkjuna sem var ákveðin heilaþóttur sem að verkafólk var ekki endilega tilbúið að kaupa. Þá byggðu þeir bara upp hliðarkerfi, sumarbúðir fyrir börn, fótboltafélög og svo framvegis og það er að byggja upp þessa samfélagslega kima þar sem er hægt að byggja upp samheldni og samfélag. Og mjög mikilvægt fyrir að verkalýðin eða alþýðuna að geta mætt inn í sitt félagsheimilið, inn í sínar sumarbúðir eða hvað sem er, það sem þú ert á heimavelli, það sem ert ekki alltaf gestur í heimi borgarastéttarinnar. Nákvæmlega og þetta var meðal annars og við lítum á þetta til dæmis á Íslandi að þetta var hugmyndin við upphaflega hugmyndi bak við alþýðuhúsin sem voru byggð upp á verkalýðshreyfingunum og alþýðuflokknum upphaflega að þetta væri samkomin staður fólks þar sem að það væri á sínum eigin forsendum. Þarna voru haldið dansiböll, þarna voru skemmtanir fyrir börn, jólatrega skemmtanir og svo voru baráttufundir og allt það. Þetta var hluti af samfélagi alþýðunar og þessi alþýðuhúsa hugmyndafræði angi að þessari baráttu. Og þú ert að vísa í íslenska sögu að þá var það að við vorum að tala svona félagslega uppbyggingu að alþýðusambandið byggði upp alþýðuhúsin og gaf út alþýðublaðið og rak alþýðuflokkin sem að sitt stjórnmála arm. Þeir ráku líka alþýðubrauðgerðina af því að það var verið okra á brauði og þannig það var alþýðubankan. Já, alþýðubankan, menn töldu alls konar hluti vera inni í sínum merkaring, ekki bara það að hitta auðvaldin og semja við um kaup og kjör. Nákvæmlega og þetta nýfrjálshyggjan hamrar þetta og þetta maður sér þessa breytingu. Það er farið aðeins svona á 9. áratugnum aðeins farið að fjara út svona undan soldið skerpunni en það er ennþá samt pólitísk barátta innan verkalýðshreyfingarinnar sem að verkalýðsbarátta í eðli sínu pólitísk og þá er ég að tala víða, ekki þrönga pólitíska baráttu. Á 10. áratugnum og sérstaklega upp úr aldamótum að þá er búið eiginlega að heila þó verkalýðshreyfinguna með hugmyndafræði nýfrjálshyggjan að verkalýðshreyfingin eigi ekki að skipta sér að neinu nema það sem við kemur þröngum hagsmunum þeirra. Herðu, en þessi flokkur sem enn hefur ekki fengið nafn, ég heyrði nú einhvern tíma að tala um að hann gæti heitað flokkur fólksins. Já, það er ein hugmyndin. Það er ein hugmyndin. Hann sem sagt verður til
og hefur alveg ítt undir tilurðans er að Keir Starmer hefur fært verkamannaflokki mjög til hægri og reyndi raunverulega að ganga til bols og höfuðs á þessum vinstri hluta verkamannaflokksins sem hafði alltaf verið hluti af flokknum. Þannig hann gengur mjög hart í því og ítir öfnilega undir uppbyggingun. Annað sem að gerast er að það er uppgangur fasismans í okkar heimsluta, uppgangur útlendingaandúðar og annað slíkt og það er umbótaflokkur Nigel Farage. Í þessu samhengi, hvað með svona staðsetur þennan flokk? Því að við höfum séð að í vinstri flokkum og krataflokkum víða í okkar álfu, það sem að menn taka einhver leiti upp orðræðu hægrisins vána af fjölgun innflytjenda, þekkt dæmi náttúrulega krataflokkurinn í Danmörku, en við höfum líka svona vinstri flokka tilraunir í Þýskalandi sem að mörguleiti tóku upp gagnrýni hægrisins á fjölmenningarsamfélagið, á að við varum einhvern veginn búin að tapa svona einhvern veginn áttum og líka kannski svo hugmynd að ef við ætlum að ná alþýðu fylginu aftur frá ultrahægrinu, þá verðum við að hitta alþýðuna á þeim stað sem að hún er og hún er fordómafull, hún er rasísk og þess vegna verðum við bara að vera rasísk og fordómafull og við ætlum að fá atkvæði. Hvað myndur þú staðsetja því að þetta sem ég var að segja núna síðast er náttúrulega bara ábyggilega eitur í beinum Corbyn sem hefur stutt alla baráttu, allra minnihlutahópa alla tíð. Hann var að berjast gegn apartheid þegar enginn vissi hvað apartheid væri, þegar hann var ungur maður og 8. áratugnum. En hann hefur stutt baráttu samkynniðra, hann hefur stutt baráttu transfólks, hann hefur stutt baráttu fatlaðra, hann hefur stutt baráttu innflytjenda og hann hefur stutt baráttu allra. Þannig hann er, ég meina, hann er fjölmenningar maður. Já, sko, ég held að þetta er eitt af því sem Starmer hefur verið að reyna að færa sig í áttina að reform eða umbótaflokknu Farage sem er svona og íhaldsflokknu sem hefur fært sig líka íhaldsflokkur sem hefur fært sig líka til leinstri og kapphlaup á botninn og reform er svona proto-fasískur flokkur, þar að segja hann er ekki hreinur fasískur flokkur heldur er með svona gróin fyrir fasismannum innan flokksinn og það er hellingur af fasistum innan flokksins. Menn verða náttúrulega fasista þegar þeir ná völdum, sko. Já, einmitt. Og þannig að það er fullt af fasistum innan þessa flokk. Sko, verkamannaflokkur Starmers hefur verið, þeir eru svo uppteknir af ákveðnum, það sem þeir sjá fyrir sér eitthvað svona rautt belti sem er svona, þetta eru venjulega smáir bæir sem eru svona riðbelti í Bretlandi, það sem að yngra fólki er flutta brott, eldra fólki er svolítið fast, það er búin að tapa vinnunni, versmiðan er farin og svo framvegis. Efnaðslegur hnignun. Efnaðsleg hnignun. Áratugum saman. Já, og þannig eru þeir helstu samkeppni við reform á þessum svæðum. Þannig að þeir talda, ok, ef við færum okkur bara í áttina að reform, eins og til dæmis sósíaldemókratar hafa verið að gera í Danmörku og raun og veru virkaði það hjá þeim að þeim tókst að ganga til milli Páls og Höfuðs í raun og veru á þjóðarflokknum sem að var svona velferðasinnaður rasískur flokkur í Danmörku. Það dóa einhver leiti líka af innra meinum og svo hafa til orðið aðri svipaði flokkar. Og sérstaklega það sem er svona borgaralegi þátturinn þar að segja að svona efri millistéttar rasíska fylgið hefur fundið sér fjarvegi í nýjum flokkum, nýja borgaralegi og svo. Sósíaldemókratar í Danmörku þeim eru ekki tekist að auka fylgið sitt. Það er eina af þjóðsögunum sem ganga hérna á Íslandi að Mette Friðriksson hafi einhvern veginn náð að bjarga því. Það er ekki þannig. En það er líka eitt af því sem hefur gerst og þetta er ástæðan fyrir því heldur að Corbyn-flokkurinn og þessi breiðfylking vinstrimanna í Bretlandi, hún lendir ekki svona gildrum, er það fyrst og fremst að hún skoðanakannanir hafa sýnt fram á það að flokkur Corbyn og Sultana myndi verða langsterkasti flokkurinn meðal yngstu kjósendana og 29 ára yngri. Þetta er líka kynslóðin sem er langminnst rasísk og langminnst haldin fordómum.
Og það bara einfaldlega svo, allar skoðanakannanir sýna fram á það ákveðnir kímar af þessum ungu fólki, það hefur verið talað um það mikið eins og incels eða einhverju svoleiðis, oft þetta ungir karlmenn sem að hafa einhvern veginn dottið út úr samfélaginu, en almennt þetta langminnst fordómafulla kynslóðin og það meðal annars flúði þessi kynslóð skelfingulostin, þessi kynslóð kaus Starmer og verkamannaflokkinn í seinustu kosningum. En hún flúið skelfingulostin, meðal annars með það elta þetta útlendingahattur sem eitur í beinum þeirra. Og afstöðuna til Gaza. Vegna þess að þetta fólk sko 90%, 85% plus sko það gersamlega búið að ganga fram að þeim. Þetta svona kynslóðir, en því að þessi greining á því að verkalýðurinn fordómafullur og verkalýðurinn vill ekki ósáttur við það breytingar sem hafa orðið á samfélaginu og þá erum við ekki að tala efnaðslega aukin misrétt og fleira, heldur aukin rétt innflytjenda eða kvenna eða transfólk og öðru slíku. Þetta endurómar víða það sem svona riðbelti og í Bandaríkjunum það sem hnignandi gömul iðnaðarsvæði og námubæir og eitthvað fleiri alveg svipað og í norðrinu. Og stundum finnst manni að fólk tali alþýðuna eins og þetta sé birtingarmynd alþýðunar. Það gleymist að því að til dæmis inn í London, þar sem þú býrð, sem að ekki hnignunarsvæði, heldur hefur verið svona uppgangur og austur- og vesturströndin í Bandaríkjunum og við getum farið til Frakklands, það sem líka svona riðbelti í norðrinu og víðar í Frakklandi en þessi afstaða alþýðufólks riðbeltunum og síðan afstaða alþýðufólks inni í vaxtarsvæðunum bara að gera ólík. Já, og þetta er mjög sterk mýta og bæði í Bandaríkjunum þar sem að reyndar, má segja, stærri hluti af alþýðustéttanum hefur gleifst fallið fyrir hægri populisma. Það hefur alltaf verið sögulega og líka í dag og sérstaklega núna með kynslóðalega að þegar að það hefur alltaf verið ákveðin hópur af verkalýðsstétt og alþýðustétt sem hefur verið innkeyptur fyrir svona hugmyndum og fasískum jafnvel hugmyndum og prótofasískum og þetta sáu þau uppgangi fasisma fyrir 100 árum og ekki bara, svo maður vitni nú í fræðin að þá kallaði Marx kallaði þetta lumpenproletariat. Það að segja það sá hluti proletariat eða alþýðunar sem að væri hægt að kaupa. Það að segja að þetta myndu kapitalistinni nýta sér sem svona street thugs. Það að segja svona götumenn. Þetta hefur alltaf verið til. En það rétt að hnignun hinna klassísku verkalýðsstéttar, þar að segja verksmiðjuvinnu og svo framvegis, hefur leitt til þess að það voru sæmilega vel borguð störf í stáliðnaði, kólum og námugraftir sem alltaf horfið. Þannig að fólk upplifi sig að það hafi verið kippt fótunum undan tilveru þeirra. Og þetta hluta af þessu fólki, sérstaklega þar sem að innflytjendur eru alls ekki áberandi og hafa ekki verið hluti. Það eru ákveðnu svæðum í Bretlandi sem voru gerð alveg skífuleg samfélagsleg slys eins og til dæmis í Leicester og í Bradford að þar voru byggð upp innflytjenda hverfi sem er stórhættulegt og vegna þess að þá varð til þá var verið að búa til hóp eða verið að búa til aðgreiningu á hópum sem varð ekki til. Þetta gerðist ekki í London til dæmis. Þetta til dæmis staðan í París og víða í Frakklandi, þetta staðan í Brussel. Sumuleiti fyrir einhverjum árum, ég held að Norðurbrú hafi nú jafnað sig einhver leiti, en þú manst þetta því það voru. Jú, og það er svona þessi atriði. Þetta eiginlega einu svæðin þar sem að svona útlendingahattur eða innflytjendahattur oft beinist það gegn annar eða þriðju kynslóð innflytjenda, þegar fólk sem lítur öðruvísi út, sérstaklega fólk sem er að söður-asískum bergibrotin eða svart og þetta eiginlega einu svæðin þar sem að þú finnur hljómgrunn
þar sem töluvert af innflytjendum á svæðum eins og í Leicester eða Bradford eða einhverju slíkum, þar sem hafa orðið svona samfélagslega slys. Útlendingafordómar og innflytjendafordómar eru mjög lágir í stórborgunum þar sem þetta gerðist ekki, eins og í Manchester, Liverpool, London. Þetta eru svæði þar sem eru mikið af innflytjendum, en þetta eru nágrannar þínir og þeir eru bara í svipuðu róli. Ef þú ert verkamaður eða ert iðnaðarmaður, þá ert að vinna með fólki á þessum hópi og þegar að fólk integrera sinni inn í samfélagi, að þar finnur það ekki. Ég á til dæmis mjög mikið af vinum sem eru iðnaðarmenn í Bretlandi, það veit svo til að pubin sem ég sæki, sem svona oft smækkuð mynd af samfélaginu í Bretlandi, að þar hittir maður fólk frá mismunandi. Þú verður ekki var, oft svona stereotypanu með iðnaðarmannin sem sér fordómafullur og vill ekki fá útlendingandi taki á hann vinnu. Þetta finnur ekki í London, þeir eru bara að vinna með þessu fólki. En hvernig stígur nýji flokkurinn inn í þetta? Því að þetta náttúrulega hefur litað stjórnmál í Evrópu árum saman. Já. Og ég meina verkamannaflokkurinn var ekki með hugmyndur að bara flytja fólk út til Uganda eða eitthvað, það voru alls konar hugmyndir og hann alltaf bara eins og sé stæðsta vandamál sem steðjar að Bretlandi sé flóttafólk sem kemur yfir Ermarsundið. Hvernig stígur þessi nýji flokkur inn í þessa umræðu? Sko, það á hinn klassíska hátt. Við sjáum fyrir sig, til dæmis að við töl sem hafa verið tekið við Corbyn og Sultana hafa einmitt það sem þeir eru að benda á að þetta sé að það sé verið að skipta, að kúuðu fólki sé verið að etja því gegn hvort öðru og þetta sé hluti af taktík yfirstéttarinnar til þess að divide and conquer, deila og drotna og þannig að það verið að berjast gegn þessu. En talandi það eitt af því sem ég kannski átt að koma inn á áðan, það líka varðandi mýtuna það útlendingafordómar og rasismi sé mestu meðal verkalýðsstéttarinnar. Í raun og veru eru svona rasísku samfélögin eru svona millistéttarsamfélög í svona klassískum íhaldsbælum í söðaustri. Fyrir utan London, milli strandarinnar og London, svona Kent, Essex. Þetta eru svona alhvít svæði, að slæðast inn kannski nokkur brún andlit inn á svæði. Þarna eru með alveg sko rótgróin rasismi og þetta ekki verkalýðsstétt, þetta millistéttarrasismin. Og þannig að þú finnur þetta, að þetta kemur allt niður á það að hræðslan við þig ókunnuga. þar sem þú hefur kynst innflytjendum og lært það að innflytjendur eru gott, slæmt fólk og allstaðar og þar á milli eins og allir aðrir. Að þar finnur þú fyrir minnstum fordómum og hatri. Það var hérna þáttur sem heit Auðlindin, þar sem að Björn Þorláks og María Lilja voru að tala við fólk út á landi og í einum þættinum þá kom meðal annars umræða svona aukin rasisma á Íslandi og þar var fólk frá bæjum út á landi þar sem mjög hátt hlutfall innflytjenda og þau töluðu með allt öðrum hætti fannst mér heldur en stundu gert hérna í bænum. Því að bærin náttúrulega þannig að þótt að séu hátt hlutfall innflytjenda upp í Efra-Breiðholti að þá eru svæði hérna, hvað við að segja, 107 eða Fossvogurinn og fleira það sem bara til að fáir Garðabærin eitthvað svona, það sem gætu verið bara eins og þú ert að lýsa svona svæði þar sem þú eiginlega ert ekki að hitta neina innflytjendur nema eins og kannski í Garðabænum það kemur kona frá Rúmeníu og þrýfur hérna heimilið þitt. Já, einmitt. Og ég held að þetta þess vegna er það alveg gífurlega mikilvægt fyrir samfélag nútímans er það að sko við snúum ekkit við sko það þessi nostalgía allir séu ljósarður og bláeygðir Íslendingar sem það kemur aldrei aftur. En það svolítið sterkt í stjórnmálum okkar tíma. Stjórnmálamenn koma og draga, tekna skrattan á vegginn og bjóða svo til þess að verja okkur fyrir því. Það getur verið ógn frá Rússlandi, það getur verið ógn frá innflytjendum. Það alltaf að verja okkur fyrir einhverju ógn. Já. Og þetta svolítið sterkt afl og þetta á það til að sko bara láta alla umræðina snúast þessa ímynduðu eða raunverulegu ógn.
Hefurðu trú á því að nýr flokkur takist, að því að maður myndi kannski halda sér svo að út af uppgangi umbótaflokks Farage, að þá myndum menn segja að við verðum að búa til vinstriflokk sem svona eins og þessi. Þannig að við förum í samkeppni við lágstéttarfylgið í riðbeltunum við hann og verðum bara meiri rasistar heldur en Farage. En þessi flokkur ætlar ekki að gera það. Nei, hann gerir það ekki og að líka... Heldur að honum takist að stíga inn umræðu? Ég fylgdi svolítið með svona umræðu í sjónvarpi í fyrstu kosningum Corbyn, þegar hann leitt hann 2017 eða ekki. Og mér kom það svo ótrúlega óvart í hvaða stöðu hann var í viðtölum langt fram. Það var ekki bara, ég held að það verið bara 10 daga til kosninga þar sem var farið að tala við hann eins og mann. Fram að því var að tala við hann eins og verið vitleysingur. Það var ekki fyrir að koma í ljós að stefnuskrá verkefnaflokks hans, mikil stuðningsmenn almennings, að menn á BBC fóru að tala við hann og leyfa honum að klára setningar. Heldurðu að þessi flokkur ná að stíga inn á sviðið þar sem að, ég meina, fjölmiðlaumhverfið í Bretlandi er ekki fallegt? Nei. Og þetta verður erfitt, en það er hægt. Það eru auðvitað komið upp ákveðin ný fjölmiðlun eins og hefur, en samt er það er dæmigert orðað þannig að Reform og Farage hefur verið, Farage hefur komið miklu oftar, fulltrúar frá þeim flokki eru reglulega í svona panelum hjá BBC, en það kemur valla fyrir þessi nokkur frá vinstrinu. Það er bara eins og það er kannski svolítið eins og Bylgjan á Íslandi, það er alltaf ykkur frá miðflokknum í hverju mótni, en það er voða sjaldan talað við vinstri með þar. Já, og þetta er hluti af að núna er þessi speglun. BBC er reyndar mörguleiti gott fyrirtæki en hugmyndafræðin er það að það er búið til ákveðin hverju sé í húsum hæfir. Núna er Farage álitin í húsum hæfir, en það verðist ekki hafa gert með vinstrið. Það er aldrei talað við fólk eins og Sverrir Sultana. Meira að segja þegar Corbyn var leiðtogi verkamannaflokksins, það kom alla fyrir að það var talað við að nema þegar það var eitthvað formlegan hátt verið að tala við foringja stjórnmálmanna og þannig að það er erfitt, og svo ertu þetta með götupressuna og svo ertu með Daily Mail og fleira sem eru getur farið í snarbrjálaða herferð, og taka sem dæmi Daily Mail sem er svona, það er líka dæmigert er það að Daily Mail er raun og veru blað millistéttarinnar, þetta er götublað millistéttarinnar og þeir eru einna vestir. Það er ekki götublað verkalýðsstéttarinnar, en Daily Mail eru einna vestur og þeir eru alltaf að búa til ógnina. Þeir eru alltaf að búa til óvinnin og síðan fara þeir í það að lofa og finna þá sem ætla að verjast gegn þessari ógn og óvinninu og það er hægt að, því miður sem við sagan sýnt okkur, það er hægt að búa til það er hægt að búa til hræðslu við eitthvað sem með því bara að mála skrattan á vegginn. Það er að segja þetta sé svona, taka sem dæmi glæpatíðni, þetta sér maður til dæmis bæði Bretland og Bandaríkjunum, í raun og veru hefur glæpum fækkað, en það er samt, ef þú spyrð almenning, að þá trúir því að það hefur aldrei verið meiri glæpatíðni. Þú sér það sama hér. Já, og síðan er það einhvern veginn í að því svona fínnipressunni að þetta hafi gerst á sama tíma og innflytjendum fjölgaði. Jú, og svo sagt að nei, það kemur nú ekki fram að þá verið að halda því fram að það sé verið að hilma yfir, það sé ekki þetta markar yfir opinbera tölur eða það sem að lögreglan segir eða eitthvað slíkt, það sé einhvern veginn miklu verra ástandan á bakvið. Við erum alveg komið þangað á fullu í íslensku samfélagi. Já, og þetta er alveg dæmigert hvernig það er verið að skapa ótta við eitthvað sem
já, það verið að búa til ótta. Herðu, það verður ekki kosið í bráð í Breitlandi, ekki nema að ríkisstjórnin lendi ykkur stórkostlegum vanda og en áður en að því kemur þá hefur verkamannaflokkurinn náttúrulega mögulega á því bara að skipta fórustu. Já. Og verkamannaflokkurinn hann náttúrulega bregst við meðal annars stofnun þessa flokks að hann mun ekki play dead eins og sagt hann mun ekki bara láta svo ekkert sé. Og þú nefndir sögulega stöðu vinstrisins í verkamannaflokknum var að toga flokkið til vinstri, ekki endilega að ná stjórnumálum. Heldurðu að með tímanum þá geti það er náttúrulega eftir að koma í ljós hvað verður með flokk, það er líka það að þarna flykkist fólk og skrái sig og það vill eitthvað annað og svo þegar það sest á flokksþingið að þá kemur í ljós að það kannski vill ekki það sama þannig það eru alls konar tækifæri til þess að splundra hópnum og Jú. Hvað, sérðu eitthvað fyrir þér hvernig þetta geti þróast? Sko. Eru sveitarstjórnarkosningar eða eitthvað sem er svona nálagt í tíma þar sem að mun reyna á flokkin? Það munu sveitarstjórnarkosningar eftir ár. Það eru raun og veru sveitarstjórnarkosningar hverju ári í Breitlandi. Bara þriðjungur, eitthvað bótt. Og það verða sveitarstjórnarkosningar sem sé næsta vor. Og ætlar þessi flokkur sér að geta, ég myndi að við örgla vill að taka þátt í Liverpool og það svona vinstri sinnum svæðum. Hann mun gera það allavega á stærri borgunum. Og það kemur einmitt inn í það að á fyrstu stigum sé ég hennar nýja flokk fyrir mér vera sterkastan í stóru borgunum. Þess vegna væri það algjörlega galið að fara út, eldast við einhverjar útlendingafordóma hugmyndi vegna þess að þetta eru eitt svæði sem að slíkt virkar svona counterproductive. Það er að segja að þetta virkar gegn fælir frá flokknum. Það umræða innan verkamannaflokksins núna hjá Starmer það að honum veri gefin tækifæri til þess að ef að þeir ef að verða fá hræðilega kosningu í næstu sveitarstjórnarkosningum að þá verði honum ítt til hliðar. Það virtist hafa verið tekin ákvörðun hjá Starmer og klíkunni í kringum hann. Það var að henda og íta bara vinstra fólki út úr flokknum, losna við það, farið við fyrir betra og reikna síðan með því að á endanum kýs þetta fólk okkur. Þetta eru einhverjur 100.000 ræða sem að fara í fílu en koma kjós okkur til að stoppa það að fara að ná í kjöri. En það takmark fyrir því hversu lengi þetta gengur. Þetta getur virkað ansi lengi í einmennskjördæmum eins og í Breitlandi. En það takmark fyrir því hversu lengi þú getur þegar menn eins og að Starmer er búin að ganga það sem að ríkisstjórnin byrjar á því að skera niður stuðning við fátækasta fólki í Breitlandi. Mér að skera niður frá því það sem íhaldsflokkurinn var að gera. Og það að til dæmis að tiltölulega billegt hefði verið að þetta er svona kalthæðinni það það alltaf verið að kvart yfir því að innfættir eigi ekki nóg mikið af börnum og þegar barneignum hefur fækkað. En í Breitlandi að þá var sett hámark á barnabætastöðning upp að 2 börnum. Þannig að barnmargar fjölskyldur þar alveg gífurleg fátækt meðal barna. Við viljum ekki að fátækafólki eignist fleiri. Einmitt, og það er svona kaltæðnin í þessu að í raun og veru ætti ef menn ætla að vera samkvæmið sjálfum sér þá ætti þeir að auka við fleiri börn en ekki skera niður. Þetta bara það að hætta að gefa barnabátastuðning fyrir öll börn gæti stórlækkað barnafátækt í Breitlandi sem er landlæg. Og þetta gera verkamannaflokkurinn ekki og það er búið að ganga fram á fólki svo lengi að fólk tók það orðin og bara fór. Það eru margir vinstri þingmenn sem eru sitandi bara þeir ætla bara að bíða og sjá hvað verður. Menn eins og John McDonnell fleiri, það eru svona 40-50 þingmenn sem að teljast til vinstri í flokknum og
síðan ákveður stjármaklíkan að eldast við þetta riðbeltisfylgi sem að eru hræddir að þetta faras væri að taka af þeim og gleymdi alveg. En hvernig bregðast þeir við þessu nýja flokki? Það er auðvitað til í því að það umverðist og allt í einu farið að framkvæma eitthvað sem vinsælt meðal fólk. Til dæmis gæti flokkurinn tekið upp á því að almannavæða eða þjónnýta, eins og var gamla orðið, allt vasskerfið aftur sem er í tómu tjóni. Það er þið gífurlega vinsælt. Þeir gætu hent Starmer fengið vinsælan borgarstjóra eins og Andy Burnham sem að tel svona soft left í flokknum. Telst líklega aðeins til vinstri, þannig heldum menn að Starmer væri. Hann er búin að vera gagnrýninn á margt sem ríkisstjórnin hefur verið að gera. En þetta er komið ljós og kannski hluti verkefnaflokkur sem að býður bara vonar að verði lítið úr þessu og þannig að menn kunna kannski ekki svara. Mér finnst það líklegra. Mér finnst það líklegra vegna þess að það er ákveðin harlinu kjarni í flokknum sem sætti sig ekki við neitt, sætti sig ekki einu sinni við það sem við getum kallað svona mild vinstra eða soft left. Það sætti sig ekki einu sinni við það. Vill frekar fara í hart heldur en að gefa það mikið eftir. Herðu, þetta er mikil degla sem er þarna. Nú horfum við á þetta frá Íslandi. Finnst þér að stofnun þessa flokks sé með einhver svona vísun til íslenska stjórnmála? Já, mér fannst það sérstaklega eins og við íum áðan að þetta vera ákveðin þetta er hugmyndirnar við að byggja hreyfingu eins og nýji flokkur ætla sér að gera vegna þess að þeir eru búin að átta sig á því að vinna kosningar er bara hluti af baráttunni og ná kjöri að það þurfi að byggja hreyfingu sem getur umbylt umbreytt allavega, við þurfum ekki umbylta, allavega umbreytt samfélaginu á einhvern markvissan hátt. Stjórnmálaflokkur meiki ekki sens eins og maður getur sagt nefn mann liggi ofan og breyðri og öflur í alþjóðreyfingu. Nákvæmlega, og það var svona athyglisvert að þetta verið nákvæmlega það sem að sósíalistaflokkurinn hérna á Íslandi lagði upp með á sínum tíma og líka það að áherslan á stéttabaráttuna. Stéttabaráttan er það sem að sko... Er verkefni flokksins. Er verkefni flokksins vegna þess að stéttabaráttan er lykill af allir mannréttindabaráttu og við að vinstrið afneiti því að setja í hólf mannréttindabaráttu eins og mannréttindabaráttu samkynhneigðra umhverfismál og svo framvegis. Þetta sé hluti af því að reyna að berja skegg þeirri samfélagsgerð í raun og veru má segja þetta sé andkapitaliskar hugmyndafræði þar að segja að við þurfum eitthvað annað hvað sem við köllum það heldur en það samfélagi sem við búum við og til þess að ná árangri þá er ekki bara nóg að skipta mannin í brúnni, heldur þarf líka að skipta áhöfnina og jafnvel bara hvernig skipið er byggt. Og endurvekja upp alþýðu baráttuna. Varðandi að þú nefnir stéttabaráttu, stundum finnst manni þegar fólk er að tala að það sé svona ólíkt sjónarmið að hvert er vogaraflið í stéttabaráttu. Stundum er það mjög þröngt og það er eiginlega bara fátækasti verkaliðurinn sem er litið á. Man geti talað að þetta væri eiginlega svona stéttagreining Donald Trumps sem að talar svona sína kjósendur. Það er eiginlega sko versetti verkaliðurinn sem hann ætlar að redda. En í okkar samfélagi er verkaliðurinn náttúrulega, það eru kennarar og það er alls konar fólk og líklega er ólíklegt að vinna einhverjum árangur á Íslandi nema með einhverju breiðri samstöðu ólíkra hópa verkalýðsins. Já. Til þess að ná fram breytingum í húsnæðiskerfum eða svona grunnkerfum samfélagsins. Hvernig, þessi nýji flokkur, hvernig horfir hann á svona, þegar hann er að tala inn í stéttabaráttuna? Er hann að tala megin þorra vinnandi fólks, 90% á móti 1%? Hvernig... Já, ákveðnu leiti, það reyndar aðeins, hvar mörkin liggja, er líklega það sem hann er að tala það er breytt. Við erum að tala um það að til dæmis mörguleiti kúasta starfsfólki í dag er ekki þeir sem eru í námum eða vinna í verksmiðum
Þess að finna hjá Amazon líklega? Já, það er fólkið í gig economy og það er einmitt fólk sem er sko ekki eins og í verkalýðsfélögum í flestum löndum heims eins og Amazon eða þeir sem eru á hjólum að skutlast með mat og vörur og svoleið. Við sjáum bara á göttunum og þetta þannig sko, þannig að auðvitað hefur eðli verkalýðshreyfingarinn hefur verkalýðsins þetta blue collar, white collar, hvítflippar versus verkafólk, það er úrelt hugtak, en aftur á móti ertu með sko, þú mátt segja í nútíma samfélag, þú ert með auðvaldi sem á allt á toppnum, síðan ertu með svona sæmilega sterkt svona lag getur farið upp í segjum 20% þjóðarinnar sem er svona það sem getum kallað sérfræðingaveldi sem er bara nokkuð ánægt með hvernig samfélagið vegna þess að þeim auðveldi borgarins töluvert vel til að halda hinu niðri og reka batteríin þeirra og restin í raun og veru það sem við getum kallað verkalýðsfélag og þessi nýju flokkur hann talar inn í svona breiða nú. Og eðlilega sko vinstri sinnaður róttækur flokkur sem að tala fyrir stéttabaráttu að þá hlýtur auðvitað forgangurinn að vera að það er óalandi og óferjandi að fátækt sé til í samfélagum, ríkum samfélagum eins og okkar í dag, hvort sem að í Bretlandi og Íslandi. Guðmundur, þú hefur ekki haft sem vinstri maður í Bretlandi hefur ekki haft mikið tilefni fyrir bjartsýni undanfarin ára. Ertu bjartsýnn núna með þennan nýja flokk? Ég hef alltaf, ég hef tileinkað mér það að vera bjartsýnn. Ég get verið, ég held að það sé mannskemmandi að vera alltaf svartsýnn. Ég held að eitt af því sem var eitt af því skelfilegasta sem nýfrjálshyggjunni tókst að gera, það var að eyðileggja vonina betra samfélag. Að við getum byggt saman upp gott og réttlegt samfélag. Nákvæmlega. Sko baráttumenn fyrri alda, þeir voru alltaf með vonina. Nýfrjálshyggjan eyðilagði þetta mörgu leyti og meira að segja fólk sem taldist vinstri í stjórnmálum að það var það besta, það var að laga eitthvað svona á jöðrunum. Það var hægt að laga eða bæta kjör jaðarsett fólks allir. Sósíalismin átti framtíðina alveg svona framundi bara 1980. Já. Og þá var sósíalismin eitthvað sem að til í fortíðinni. En framtíðin átti að koma með því að láta markaðin koma með svörin og ríka fólki kæmi bara með góða framtíð fyrir okkur. Já, nákvæmlega. Og sósíalismin er bara hugtaki sem slíkt. Samfélag sé byggt á félagslegum gildum. Og ég verða að viðurkenna það að frá þegar 10. áratugnum að ég vonbetri núna en ég var fyrir 30 árum þegar ég var ungu maður og vegna þess að ég held að framtíðs samfélags byggt á félagslegum gildum er að vakna aftur og þegar við sáum framtíðina fyrir okkur að það sé hægt að gera betur þá erum við allavega komin á einhverja leið og bara fara þessa leið getur gert stórvirki. Guðmundur, takk fyrir að koma hingað að Rauðaborðinu og ræða nýjan flokk í Bretlandi og vinstrið í okkar heimsluta. Takk fyrir kærlega. Og þetta eru lokin á Rauðaborðinu í kvöld. Ég þakka Guðmundi og öllu gestur sem hingað komið. Ég þakka líka Birni Þorláks fyrir að hafa tekið viðtal og Maríu Lilju fyrir að segja fréttir með okkur. Pétri Fjellsteð fyrir að taka upp og senda út. En ykkur þakka ég mest sem hafi verið að hlusta og horfa þegar við breytt þessu samtali okkar í fjölmiðlum. Og segja það svo ég minni nú á sem ég ger ofta þegar við byggt upp dreifikerfið bara með því að segja vinum og vandamennum frá efni sem ykkur líkar hér. Bent á að það með finna efni okkar á Facebook, á YouTube, í öllum hlaðarsveitum, í útvarpinu 89,1 á stór höfuðborgarsvæðinu og það má líka sækja þær útvarpsendingar á spilarann, spilari.is á netinu og svo er spilari líka app
sem má hlaða niður í síman og hlusta á Samstöðun og allar íslenskar útvarpsstöðvar hvað sem í heiminum. Við erum komin í sjónvarpið til þeirra sem svo heppin að skipta við Síman fjarskiptafyrirtæki. Það eru nú með 5 af fjarstýringunni, kannski ég veit ekki, menn önnur fjarskiptafyrirtæki bjóða sínum viðskiptunum líka upp á efni frá Samstöðunni sem er 24 tíma sólring, 7 daga í vikunnar, allan ársins samfélagsumræðu við þetta rauðaborð í öðrum þáttum Samstöðurinnar. Það sem drífur Samstöðuna áfram er sá hluti áhorfenda og áhorfenda sem hafa gerst áskrifendur, fólk sem telur að vera mikilvægt að halda uppi Samstöðunni í lýðræðislegu samfélagi og leggur okkur lið, gerist áskrifendur, það kostar grunnáskrifendurinn 2.750 krónur sem að mér satt að sé hlægilega lágt verðu með við það efni sem við búum hérna til, en þið megi borga meirið þið viljið og þið sem að kjósið getið látið áskriftina renna þessi félagsgjöldin í alþýðufélagið og það er alþýðufélagið sem á og rekur Samstöðuna. Ef þú vilt slást í hópinn og það vantar alltaf fleiri hendur og dekk eins og sagt að þá getur þú farið inn á samstöðun.is, þar hnappur sem ástendur áskrift og framhaldið á að liggja í augum uppi. En þetta er orðið gott í bili í kvöld, ég ætla að segja góða nótt og svo sjáumstu aftur hérna annað kvöld, þá verða sagðar fréttir á Samstöðunni klukkan 8 eins og var í kvöld. Takk fyrir í bili. Segðu það á Samstöðinni. Samstöðin er í eigu hlustenda, áhorfenda og lesenda. Sláist í hópinn og gerist áskrifendur.